Girl like you, man. Run down here so a look fi friend. Yuh nuh have friend? Yeah, man, mi have friend. Oh. What your name? Who? Your name? Oh, my name is Kayla. Oh, yuh can call mi Trey, yuh know. Oh, nice to meet you, Trey. Yeah, soft. Mi understand. How dem a call yuh? Oh, a this one. So yuh a likkle pickney? No, yuh know mi use it clean mi ears. Your ears dirty? No. So yuh couldn't clean your ears before yuh come pon di road? Wah mek yuh a behave so? How mi a behave? No, so yuh come pon di road, deh clean out yuh ears and yuh a look hot gyal like mi. So something wrong with mi? What's wrong with yuh? Behave like a likkle child. And mi a hot gyal, top gyal. So mi a clean mi ears, mi a behave like a... If mi did deh walk with di dirty ears now, yuh see mi, and then mi a chat to yuh and go look inna mi ear, seh, "So your ears dirty?" Mi look inna your ears. Yuh woulda look inna mi ears? Wah yuh a do clean inside your face, mi a look. So yuh single though? Yeah, mi nuh live with nobody. Yeah, yuh live in di area? Yeah, mi live with so. Yeah, so I have to go come visit some of dem time, yuh know. Visit who? Mi? Can yuh give mi number? No, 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 no. Mi nuh have no phone pon mi right now, but my parents dem a mad somebody dem. Mi have phone. Oh, let mi give yuh number. But your parents don't know about me. What if they know about me? But if yuh want get di coochie coochie, yuh have to have money. Money at least, baby girl. She say money? I mean, you can give her 50 grand. Girl like you, I mean. Yeah, you know. That's it. No, mi have it pon mi yard. Let mi give yuh number. Get mi number now. Thank you. So yuh normally come out of your yard though? Yes, mi hide and come out, but mi come out. Oh. So, mi have to, mi nuh know, tell yuh. Call mi, and later after mi done chat to mi friend, mi come link yuh. Skin clean though. Yeah. Yuh want touch it? Yuh can touch it? Yeah, yuh can touch it. Nice. How much yuh seh yuh have money? Mi have enough money, man. Alright, bye. Mi go call yuh, yuh know. Make sure yuh have di phone, yuh know. Yes, mi have di phone, come on, di money. Boy, girl, that's sexy. Yuh stay funny. A yuh mi a come look fah? A yuh mi a come look fah. But mi haffi stretch from early 'cause yuh already know mi and di dog deh done deh so nuh like mi, so mi did haffi warm up mi body fi run. Dem never bark off a mi. Dat a yuh and your friend dem deh. So, mi seh, tell a girl. Speak. Mi just meet one likkle pamper pamper man down deh so. Aye. But him have money, but mi nuh want him. But mi nuh know wah mi a go do, but long as mi a get di money, mi want di money. Mi understand yuh, but hear yuh now. What if yuh continue tek one man money and when him come find yuh or something, and him do something bad to yuh, how yuh go? Nothing bad nah happen. Because remember seh yuh a my friend and yuh can't fight. And mi can't fight. Okay. Yuh beat him up fi mi. Aye. Either ways, come we go back up a mi yard. Mi yard? Yeah. Mi seh yes already, girl. Mi nah walk past di dog dem down deh so. Well, mi tell yuh weh mi a come from. Weh? Speak. Over Joe, yuh know, over di old man yard. Weh yuh a do over deh so? Mi go deh go wine pon him so. And get money. Mi seh, girl, mi just wine so. Yuh just wine so? Yeah, a so mi get fi buy a likkle canned grape. And mi stash di rest a money. How much money yuh get fi dat? 20,000. Mi seh only now, so mi just wine. Mi just touch him, mi just rub him down. Mi just go mwah. And blow him kiss. A 'cause mi feel seh him sense dem nah function right, him get so much money, yuh know. But yuh think a $2,000 him fi give yuh and yuh get so much money? Yuh nah going with nothing. Yuh stay out. Yuh don't want nobody. No, no, hear yuh now. Yuh see? Mi did go over yard, yuh know. But a nuh fi Mass Joe one. Yuh see him bredda own? Yeah, mi go over deh. And when mi see old man, di old man seh, "Anyhow yuh walk past and yuh twerk fi mi, mi give yuh 100,000." Mi seh, "No, dat too nuff." And so, and mi seh, "Mi nuh believe dat." So him seh, "Alright." Then him seh, "Yuh waan prove it?" Mi seh, "Yeah." Him seh, "Twerk." And mi just turn round and mi go so. Yuh see mi? And when mi do dat then now, mi see man just start fling him money pon mi so, yuh want mi grab dem up. Him seh, "Do it again." Him seh, "Do it again." And mi give 100 more. Do it again. Turn round and mi go so. Yes, mi seh, when mi do dat, when mi look girl and wife, mi see a come. Mi seh, mi just scrape weh mi can scrape and mi zoom gone. Mi seh, girl, when mi reach up, mi seh, "Boy, mi haffi hide from mi mother and something go put down di money." Yuh think so? Yuh think so? Yeah, mi seh, it come like seh mi go over deh too. Yuh see, oh, I know yuh hit di jackpot. I know yuh. And mi seh, anytime mi look now, a him wife dat mi see a come, so mi grab up weh mi a grab up and mi run go over. Yuh see? Yeah. So a him, any old man. Mi coulda clock him done, man. And mi waan go back over deh go twerk again. Next time yuh go, mi waan come and mi twerk too. Yeah, and that's why mi did a come meet yuh fi tell yuh my good news. Yeah, no, sir, that easy, man. Hello, sir. Oh, a laugh yuh laugh? No, mi a laugh. Yuh from here? Weh mi look like? Mi look like mi nuh get from here? I seh, guy, first time mi a see yuh. Alright, first time mi a see yuh. A weh yuh a try pull? Stun pon mi? Eh? Anyways. No, no, talk and nuh touch. Yuh a stranger, yuh a stranger. Talk and nuh touch. Yeah, yuh sick, yeah. The last woman touch mi, she breed. Don't touch mi. Then that nothing wrong with that. No, nothing nuh wrong with it. Nuh seh that. Yuh can't seh that. Yuh nuh know if mi can maintain baby. No matter. Yuh see, unu woman, a just unu always have pickney problem, yuh know. 'Cause yuh see, when time yuh a man, yuh just go lay down with the man. Yuh look nice though. No, no, nuh compliment mi. Mi nuh look nice. Don't do it. Mi look raggedy. A wah do yuh? Don't do it. Mi pickney tell mi that every morning. A first one woman a tell yuh, talk to yuh or something, mek yuh deh gwaan so? No. Come out a road. Then what issue? The issue is something bout yuh, man. Mi a tell yuh. No, no, no. Nuh tell mi bout no something bout mi. If yuh a try fi impress a man, be elegant. Ellie who? Elegant. Ellie who? Ellie who? Anyways. No, no, no. Why yuh can't talk without no touch? My name. What your name? My name Alien. Oh, Alien. Yeah. Which one a the Alien? The person. Oh, the person. Obviously, I mean the person. Yuh nuh sound like a you, because every time I tell yuh seh don't touch, yuh still touch. So what's up? Yuh afraid of woman or something? No, I don't afraid of woman. That's something yuh a beg. Because anytime woman a beg, dem start calm down nicely and start rub it down. It's just like when yuh text a man pon WhatsApp and yuh seh, "Hey," and the man seh, "Hey." Check dem out. Mi a teach unu how to beg with unu likkle fake self. When unu text a man bout "Hey," and the man seh, "Hey," yuh nuh know what's up. The man seh nothing. When the man ask unu, unu start go bad. Eh? Because guess what? And when the man ask why, unu start lay out unu problem. Mi and other people a the same thing. No, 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 no. Mi a try show unu, unu woman feel like unu smart. Unu only text man when unu want something. Alright, mi get straight to the point. Mi see yuh, mi like yuh, mi did a wonder if yuh coulda buy mi a juice. Same damn thing. Same damn thing. A wah? Buy yuh a juice. And yuh just know mi, and mi nuh know yuh. So now some people get to know each other. Alright, yuh nuh mind mi can ask yuh seh, like how mi just know yuh. Yuh nuh mind give mi a... If yuh ever. See it? So mi a try show yuh. So. Woman and man a two different something. Come on, mek we get to know each other first, no? No money for yuh, we coulda go one place, go. Yuh know? Go work out it. Just go drink, chill and relax. No, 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 no. Mi have mi pickney, mi nuh drink. Mi have one gyal pickney. And mi nuh want junk. Mi want mek sure seh mi see every wrongs that she do. So yuh nuh have no form of money, like, Hello. Fire or nothing? Hello. Are you Digicel? Don't touch me. Back away, please. Go and talk to pastor. I think you need blessing. Back away. Back away. Just relax. Mi seh back away. Back away. Afraid of woman? No, mi nuh afraid of woman. Just back away. So mek yuh act so weird. Cause yuh move like Digicel. Just back away. Back away. Don't come near me. Yuh hear mi a seh? I been for that. I shot yuh box out of it, yuh see. See it? Yuh have money. I will shot. See, open up yuh mouth. Mek mi mek wallet talk. Just yuh nuh like mi. Open up yuh mouth. Mek it talk now, but yuh know, the right way. Girl, gwaan weh yuh a go. A unu go mek man tek unu weh and bury unu. Cause unu too licky licky. Gwaan! Yuh not even know mi have dollar inna mi wallet. Gwaan! Gwaan! Half unu mama. Yuh afraid of woman, go. Half unu mama and father, mi waan know how dem maintain unu. Unu, fi mi, mi give unu one dumpling a day. some money. So your father all the day. How mi fi get man and mi just tell yuh weh mi do and get nearly most 100,000. Get one man come put in yah. Mi tell yuh mi a go do. So mi a go start borrow yuh house. Yuh know father deh fi carry my likkle spooky do in yah. Yuh know no use for. Oh, yuh can't do that 'cause my father rarely deh yah. Sometimes him go drink rum and so, and from when him seh him waan cut out that the habit deh, all now we can cut out. Well, come tell yuh what mi fi do one day. So if I drink and joke, throw one him pon the road and beat him. No, mi nah beat mi pa. A him give mi likkle chum change sometime. It better yuh seh when him did deh, we can roll him down one hill and something, but we nah beat him. That But we nah beat him hot. How we a do yah? Mi can go pon the road in peace and come back and see nobody yah. Eh? Weh mi always teach yuh, sir? A who him a talk to? Weh yuh ever teach mi seh that? Sweet. Eh? Huh? Weh yuh ever teach mi seh? I teach you that. I tell you not to follow bad company. I tell you not to follow bad company. But I don't see the bad company. No. Let me help you look. No, mi know seh it's a mad somebody yuh a follow. And yuh a follow him a mad. Yuh a idiot. No, yuh a seh bad company, so mi a look for it, 'cause mi know seh a nuh she a bad company. Yuh can't see somebody weh we can't see. Blow inna mi eye. Blow inna mi eye. Blow inna mi eye. And mi still nuh see it, so mi nuh know weh yuh a talk bout. Weh bad company deh? Eh? Daddy, come on. Weh bad company deh? A rum, mind rum a mek yuh see doubles, yuh know, Daddy. Eh, come, come, I want to argue with people. Mi send yuh go a school, right? And yuh out school. And mi plan fi send yuh go a sixth form. And she seh she a pastor daughter, a matter of fact. And a she yuh waan follow. Then a good son that a pastor daughter she be. Right. Mi a follow her so that mi can get closer to God. And my father the pastor, not me. My father. Right. I'm not a Christian. And dem a the Christian. I'm not a deacon. And dem a that. Never me. I never go to church to do all of that. But anyways, girl. What? You know, you have up me, you know, come on, sit down, but you know, you really have up me, you know. Yeah. So yuh a go do be pon yuh way, yuh know? No, before that, mi a try one look, mi a try something first. What that? So I want to put this on. So mi a try show yuh. Stop notice people wallet. Stop notice people wallet. Oh, yuh know seh wallet him have deh. Stop it. Stop it, man. And yuh sit down. Sit down. I look, mi waan look. Sit your backside down. Mi talking. You know seh you really handsome. Really? Come out of here. Girl, stop look mi father. Your father got money. Mi want money, man. So tell me, if my father got money, you really think so we woulda live here so? Come on, the condition of your house. Come out of mi yard. Anyways, mi gonna check my man right now, 'cause your man, your father not going with nothing. Go on. Yuh see, if mi ever see yuh bring her back yah, yuh see dem two foot deh? Mi pop dem so. Daddy, yuh barely deh yah. So if mi bring her yah, yuh nah go see fi pop mi foot dem so. Okay. So true mi barely deh yah, yuh carry her come yah. Alright, if yuh think yuh bad, carry her come yah tomorrow. Carry her come yah tomorrow, if yuh think yuh bad. Mi a go pon the road. Carry her come yah tomorrow. Go on. Mi can just use mi two hand and clap inna yuh ears dem together. Go on in. Mi nuh ready fi go in. Mi seh go on in. Go on in. Every time yuh abusive, so that's why mommy left yuh. Your mother left mi because mi know the truth about her. Go on in. Which truth that deh? So you don't even know. Go on. Alright. That's how I feel. Yeah? A weh yuh get the money yah go so? Mi tell yuh seh at the time of the month, belly button a hurt mi, I seh it hurt mi bad. So, mi can know where yuh live? In due time we know that, man. Don't worry about that. Yuh soon know spot mi live. Yuh need to stay a little bit time now and relax inna mi place. Relax in your place and touch up here and everything. Well, if I'm gonna do this, and that, yuh count it good. Mi count it good on mi hand. So mi nuh worth 50 grand. Yuh mean yuh nuh see yuh body look good? Oh, yuh go on like. But mi promise yuh, man, yuh go get. It a go tomorrow. No, it take 5 days fi get. 5 days? So I have to wait whole of 5 days? Yeah, let mi call link yuh and fix it up properly. Like yuh, mi a go wait 5 days. Alright, back home. Bye. Yuh hear? My breast dem warm inna mi chest. Yes, dem fi warm. Bye. Jesus. Gwaan over now. Can't go over. So gwaan. Make sure yuh text mi, yuh know. Yeah. Alright. Later. Later. Tek out Hush Papi meal fi come a my yard. What we plan to do with Kayla? Well, she a big girl and she have one heap a subject. That's all we have to do. A five subject Kayla have, yuh know. Kayla have five subject, yuh know. And when yuh fi talk to Kayla, yuh know, last night mi get a vision bout Kayla, yuh know, and the vision that mi get was not a good vision, yuh know. Ikarabasaya. Mi get a vision last night, man. It was not a good vision bout Kayla. We need to talk to Kayla before we go to work. So what kind of vision yuh get bout her? After when we go up on the road, we talk. No, we have to talk bout it right here, so now mi want to know what kind of vision yuh get bout her. We can't talk bout it now. Why? We need to talk to Kayla first. Well, if yuh seh yuh can't talk bout him now, and a fi we daughter, and yuh can't talk bout him now, mi need fi talk bout him now. Kayla! And mi nuh feel comfortable. Yes, Daddy. Come here. Come here, my daughter. My daughter a good daughter, so mi nuh know what kind of vision yuh see yuh get. Eh? Mi need fi talk to yuh now, Kayla. What happen now, Daddy? Mi nuh do nothing. Kayla, yuh have five subject. Kayla, mi nuh want yuh a follow no company, yuh know, Kayla. Mi nuh grow yuh, see, no, Kayla. Mi grow inna one Christian home, yuh know, Kayla. Kayla, yuh have five subject and some company mi see yuh a keep, yuh know, Kayla. It's not a good company dem, yuh know, Kayla. But nothing wrong with mi friend dem. Dem alright, dem nuh bad. How yuh know that, Kayla? 'Cause a my friend dem. Kayla, mi a talk to yuh. Mi a yuh father, mi love unu. Yuh a mi one daughter. Mi love yuh, Kayla. Mi nuh want nothing fi yuh. Hey, hey, hey. Nuh listen to him, yuh hear? 'Cause him seh him get a vision bout yuh. And mi ask yuh what kind of vision yuh get bout her. And she can't tell mi. What kind of vision yuh get bout mi? Kayla, mi get a vision last night seh one gyal beat yuh. Mi? Kayla, mi get the vision last night. Yuh know anything when yuh father go in bed, go sleep and dream and get up and see, a same so it go, Kayla. No, that dream deh nuh walk straight. And it a go walk straight, yuh know, Kayla. Thank yuh. Tell seh dream don't walk straight. This a dream a go walk straight, yuh know, Kayla. It nuh walk straight. And yuh see with yuh now as a mother, a mother must set a mother responsibility. Stand up as a mother fi yuh daughter. Yuh get what mi a seh? I told yuh have to do this. Listen to mi, a that mi a do. Yuh see yuh get a vision and mi tell yuh seh, talk bout the vision and stop tell pickney nonsense. Then mi nuh talk bout the vision, mi tell mi seh mi gone, mi and mi a pickney a tell yuh seh nothing nuh go so. Alright, nothing nuh go go so. Nothing nuh go so. Yuh wait till until push come to shove. Yuh will see if nothing nuh go so. And as a mother, yuh see all yuh? Alright. Yuh see all yuh? Nuh follow, nuh follow. Nuh follow. See all yuh? Yuh ever deh go a yuh bed and dream bout something? Right. Yuh can't go a bed and dream seh mi. Because God give mi a gift. Thank you. There's a gift that God have given me. God give mi the gift deh. So yuh a mi only daughter, mi get a vision, mi must can talk to yuh. Kayla. Yeah. Wah gwaan? So mi deh, girl, yuh good? Yes, I am very much good. Tell me why you're morning. Good morning. Okay. Good morning. So yuh nuh see mi, a so mi Good morning, Mister. Good morning. Okay. And good morning, Missus Smith. Okay. Yes. I saw you every time mi come up here to you, your family loud. I tell dem seh dem have a vision bout mi. No, not really. Oh, mi father seh him get a vision seh somebody beat mi. Either ways, mi come fi invite yuh out on the road. Yuh coming? Yeah, mi a come. Huh? Which road? No, we nah do nothing bad. We a go, we a go library, we a go study. Kayla, yuh can't seh mi nuh warn yuh, Kayla. Kayla, yuh can't seh mi nuh warn yuh. Oi, yuh stop yuh noise, yuh know. A whose friend? Come here. No, mi a best. Mi tell yuh library we a go, go study, yuh know. We a go library go study. Yes, man, we plan fi do fifth form. Library? No, mi tell yuh bout library. It slip mi mind. It slip mi mind. So how does it slip yuh mind? Because a library and she a motivate mi fi go. 'Cause mi nuh waan go, yuh know, the one time. Mister Lincoln, yuh need fi fix yuh veranda, yuh hear? A while ago mi think seh this did sturdy, but Jah know nearly most mi lick off mi head back. So why yuh come here to sit down for? Hold on, a dem yuh out order, a dem yuh out order company and friend yuh seh yuh a keep. No, a nuh out order, a safety precaution. Mi a tell yuh, what if now yuh did come here and sit down yah so and then yuh drop off? How we go? Eh? Yuh can't seh mi never warn yuh or nothing. Yuh see mi? Yuh nah go far and ground. But the greatest thing, yuh nah go far and ground. Alright, alright, hear now, everybody. Yuh. Make sure yuh do yuh on the road, yuh know. Nuh lef the yard. Don't lef the yard, 'cause mi a go work and mi nuh waan late. Okay, we nah lef the yard. We nah bother lef the yard. Yeah, we nah bother lef. Mi a go just go down and go fi book dem and we come back up here so come. No, no, nuh bother go down fi no book. Mi have book inna mi house. Oh. We borrow dem Bible. Yeah. Okay. We a go and keep devotion. Yuh know, Papa go work, Daddy. Yeah, mi a go work. Okay. I'm going to work. Have a nice day. But make sure mi come back, mi see yuh inna di yard. Yeah, come back. And when mi mean inna di yard, mi mean inna di yard. Yes, right, yuh seh inna di yard. Read mi lips. Inna di yard. Mi waan see yuh when mi come back. Inna di yard, yuh waan see mi when yuh come back. That what I just said. Yeah, inna di yard. Okay, so I'm going to work now. Inna di yard, yes, yeah. Yeah, unu be late. I go work now. So wah yuh want mi carry back fi yuh? Anything. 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 Carry back, yeah. Hey, hey, anything seh shop? Yeah. Carry back one juice. Carry back one juice. Alright. So anyway, mi a come go work and make sure seh mi see unu inna di yard. Mi see yuh inna di yard. Mi inna di yard. And don't go pon di road because di vision weh mi get, mi dream seh one gyal beat yuh. Yuh see yuh? Yuh see yuh likkle face? Hey, stop it deh, when mi a get yuh face. Yuh see how yuh face look? How mi face look? Yuh know seh a snake under grass. No. Mi nuh know snake under grass. I am a very honest kid. I grew up with my grandmother in church. Anyway, mi a go work and mi nuh waan late. Anyway, yeah, bye, mommy, bye. Mi a come go work miself too. And mi nuh waan late miself. And make sure seh mi come back and see inna di yard. And when mi inna di yard, inna di yard and don't follow no company. See, mommy, I go. And yuh seh if yuh nah teach mi pickney nothing good, don't keep him company. Understand. 'Cause this is a Christian home. A so mi grow my pickney. Yes. Yuh get what mi seh? Yes, sir. Alright. Yes, Daddy. Yeah. Yeah, yeah, girl, yuh really mek dem siddung and chat to yuh. Come on, let mi talk to dem. Go, but we are, we are, we are likkle bit, we are likkle bit too late, 'cause we can't go out far. Man, a which girl so think dem bad fi waan come beat mi? Wondering. Either way, come here. Look here. Yuh see when we go a road, we gonna create our own destiny. Yeah. Yuh can't mek dem tell yuh what to do. Yeah, yeah. No, nobody can run my head. Mi waan do road, mi young, mi waan do road, mi waan mash up road. Mi wonder how yuh put up with dem fi so long. Dem a come talk bout, oh, yuh nuh fi this way, yuh nuh fi that. When mi a go move go? Yuh can't come live with mi, yuh know. Yeah, yeah. Yeah. Where your yard deh? Where your yard deh? What type of friend yuh be? But mi yard deh done deh so. Yuh nuh come a mi yard. Every time I come deh, one a mi tin mackerel missing. That likkle broke down board house deh. Yuh can't move out and come down deh. But Kuya, feel better? It kinda better than yours. 'Cause right now, something inna mind. Yuh see what Come deh, must go on. Forward. Yuh have to see mi do it now. Mi know. You again. You again. We meet again. Oh, no, no, we don't meet again. We don't meet again. I'm free to walk on the road. You're free to walk on the road. You don't meet Stop gwaan like yuh nuh like mi. Eh, you know, you know. Mi will charge you for harassment. No, I'm telling you, I want to hear from a woman. Oi, mi will charge you for harassment. Only when unu woman a look something, unu know man. Listen, mi nah look nothing. Mi just, mi can't. I like mi see and like yuh. Yuh can't just relax, calm down. Oh, you like me? Yeah. What you like about me? Everything. Yuh just look good. Mi look good? Mm-hmm. You sure? Yuh look nice. And mi like yuh. Listen, man, I talk to you. Yeah, talk, talk without the touch. Mi like yuh shirt. Mm-hmm. Mi like yuh pants. Uh-huh. Mi like yuh pants and mi I search yuh pocket and see. God a show yuh a sign because yuh see yuh God a flash lightning because God know seh. Right. Father speak. Unu woman is only looking for man with money. Mi nah look fi no man with money. I try fi tell yuh seh yuh look dapper today. Yuh look very good. Yuh put together. Mi like how yuh look. Put together. Yuh look nice. Yuh look like yuh can buy mi a drink today. Buy yuh a drink today? Yeah. Yuh go to church? I'm a, mi a, Mm-hmm. Mi go one a dem so. Mi go, yes. Mm-hmm. Mi go church, and the Bible says Mm-hmm. Yeah. that we must not Uh-huh. Uh-huh. go against the Bible. That's all yuh know? Yeah, and it that a woman who finds a man finds a good thing. No! It's not so it go, mi love. Mi believe in Jesus! Yeah, and yeah. He send mi right here to you. That you are the man for me. You believe in Jesus and He send you right here and He send mi the right man for you. Yes. A liar. How? That's a liar. Look how yuh look. That's not Jesus talk to you. Talk to you. Yes. Yuh don't look nice. If Jesus What happen? Yuh don't want mi? Huh? Yuh don't want mi? When you dress appropriate. So mi not dress appropriate. No. Mi nuh long tights and long, no, and long blouse. Anybody weh wear tight fi show dem look apple in front a dem, is not a good woman. Anybody weh a try fi push up dem boobs to man and a rub down man pocket and a check if money inna dat pocket deh, or money inna dis a one, or money inna di back pocket, is not a good woman. Why yuh so stingy? Stop gwaan so now. It's not stingy. Mi like yuh. Mi like yuh. Listen now. Mi like yuh. Mi No, no, no. Yuh see, if yuh did like mi, yuh nuh approach mi like dat. Mi like yuh fi true. Alright, no. Mi sorry. Mek mi approach yuh better. We'll meet again. No, di wrong, wrong approach. Do it again. Do it again. Mek mi show yuh. Hello. No. Mi nuh inna dis video. Yuh like mi or yuh nuh like mi? Let me teach yuh how yuh gonna be a real lady. Okay. Yuh see, if yuh want a good man, yeah, dis is how yuh get a good man. Yeah, how yuh get it? If a walk, yuh see him a walk past pon di road. Alright, excuse me, sir. Can I have a little minute with you? Yuh call him over, right? Yeah. Yuh ask him him name. Yuh ask him weh him from. Yeah. Yuh get to like, yuh tell him seh, Talk now, I'm listening. Mi a listen to yuh. Weh yuh from, right? Yuh ask him all a dat. Yeah. Yuh tek him number. Yeah. Yuh seh, "Let's be friends." Yuh tek him number, yuh get to know him. Yuh get to know him background, yuh get to know fi yuh background, 'cause some a unu background dirty. Fi mi background clean. Clean like picture frame. Some a unu woman seh unu got di grip, but unu nuh got no grip. Mi got di glue, di grip and di glamity. Mi have everything. Yuh know wah yuh have? Mi have a vice grip. Yuh know wah yuh have? Yuh know, it's a vice grip. That's the grip that I have. Yuh know what kind of grip yuh have? Yes, the Miss Grip Grip. Grippy. Yuh ever cut a guava? Right. And wah yuh see now? Seed on it. Good. Yuh know wah dat mean? A just pure fart yuh a chat right now. Pure seed inna yuh head. So gwaan a yuh yard. A want dat dirty man yah. But wait, I must get something from yuh. Yuh can't find somebody else to scam. I'm tired, man. Tired, man. I'm tired more. And yuh do di work, and mi do all a di work, and mi do all a di chatting. Yuh think it easy fi scam people? Mi did seh nuh fi go do dat deh job, did know yuh pick up dat profession. Want money. Same. And pimp him again. Oh God, di poor likkle bwoy. But yuh know, yuh seh no sense. Him name Che. Him nuh sense. Him fool fool. Him fool fi mi. And mi likkle idiot dat. That's why a diss him after yuh deh a tek him money so. But yuh know seh no gyal coulda do mi dat. Yuh idiot. But yuh mek mi sense. Yeah. So yuh mad father deh? Him gone from di road, him gone pon road. Most likely one rum bar him go meet. Oh. I understand. But girl, mi nuh feel no way, so mi never mek yuh see di man, but a true mi nuh want yuh did gi mi likkle twerk twerk dance. No, man. See which man? Eh? See which man? Pastor man. See which? Di pastor man. We got Bible study and one man did waan look she. And mi walk off and Mi nuh want yuh. Mi nuh want yuh. When mi, listen mi. I want yuh. Right? I want yuh. I want or seh I want. Show yuh seh, 'cause yuh know yuh seh good while ago. Mi nuh tell yuh come back inna mi yard. Why nuh back inna yuh yard? 'Cause yuh father is a blasted idiot. Yuh know, seh yuh a bad likkle pickney. And a thief and a criminal. No, and he's a blasted idiot. Fi realize seh yuh daughter is a idiot. Why? I seh a diss. Yuh see? Show mi yuh friend and mi tell yuh who yuh are. Yuh is a bad kettle pickney like a she. Mi nuh bad kettle. A fi yuh part a genes dis yah. A fi yuh part a genes. Which part? A yuh mother part a genes again. No. Yuh whole a, yuh nuh see yuh favor yuh mama. Yuh nuh favor mi. Yuh mi favor. Di only thing mi do come out pretty, yeah. So a call yuh, a call mi ugly? Indirectly, yeah. A call yuh, a call I ugly? Indirectly. Stop it, 'cause yuh nuh ugly, 'cause mi see man like mi own. And yuh only man ever refuse mi. Hello. Hello. Look, crackers, behave yourself. Mi nuh know. Yuh still a piss bed. Breast milk still deh inna yuh mouth. So mi nuh know wah yuh a talk bout. That's fi mi now, mi want him, and him mi want. Wow. Daddy, Daddy. What? Daddy. What? Yuh seh talk to yuh. No, no, listen. Let mi talk to yuh now. She nuh seh talk to yuh. How are you? I'm fine. Which part yuh did deh? I was on the road. Doing? A one big, big nuss girl. Every time him see mi pon road, him a try fi pimp mi like mi a idiot. A while ago, him a try, "Oh, we meet up again. Can we deal with the stuff that was?" I don't do that. Mi nah go pimp yuh. Stop touch mi, pa. But mi want yuh father. And yuh di right man, 'cause yuh know better, yuh know what is best. Yuh know what yuh do? Yuh two a nuh gwaan. Gwaan pon di road. Weh wi a go pon road go do? A nuh business, anything yuh want, yuh gwaan. No, mi a gwaan inna him bed, yuh gwaan pon di road. We take one. Gwaan, gwaan. Weh mi a go? Gwaan out a di yard and chat to him. What mi seh? Mi seh mi nah go nowhere. Mi don't want yuh back in here. Yeah. Which part mi a go go? Go, go. Girl, mi a wait pon yuh, yuh know. Come on, wait pon yuh. Gwaan. Mi a wait pon yuh. Oh, come fi yuh talk to yuh father, nuh man. Talk to yuh father. Mi want yuh father. Talk to mi from where. Mi nuh mean that way deh. What mi just seh a while ago? Mi wait, no, mi nah go nowhere yet. Mi soon gwaan. Mi tired. Come out a yard. Out a yard. Mi seh mi not going nowhere. Sure. Come pickney, come on. Seh father mek yuh come out a yah. Come on now. Mek sure yuh come back here. A test mi, yuh test mi, yuh know? Test mi fi what? All right, gwaan. Yeah, gwaan in and mi a come back with yuh. Mi soon come. Come in, mi, come back with mi. Come back with mi now. All right. Hello. Good evening. Evening. So yuh can gwaan so. Yeah, talk to mi, touch mi, just touch mi so. Because mi like how yuh look. Like how mi look? Yeah, yuh look like my type. I mean, just regular fishing, mi a go fishing. That means yuh have money then. So mi fishing, that means I have money. Then fisherman nuh mek money. And I sell myself fishing, I miss. Then what yuh do? What yuh do fi a living then? Cook mi dinner. Then what yuh do fi a living? Oh, the businessman. Oh, oh. Business. Mi like that. Yeah, yuh can sort out something, yuh know. Sort out what? What kind of something? Stop gwaan like yuh dumb. Mi nuh know. Yuh seh something we can sort out. How long yuh deh pon earth for? Long, long. So yuh must know when mi seh sort out something, agree to something, mek a plan or do something. Oh, yuh want work-wise business yuh a talk bout? Work-wise. Or yuh want come, yuh want be fishing buddy? Want be fishing buddy? A something with buddy, but mi nuh know. A something with buddy. Think bout it, yuh know. Yuh have money? Yes. Yuh have boat for money? No, no, no. So we can do something then. No. Yeah, right now. Just mek sure seh yuh have money, yuh know. Yeah, man. Yeah, money. So, a weh yuh live? Alright. A right yah so yuh live? Yeah, just out a mi yard mi a come from. So what yuh want wi do? A yuh deh mek plans, yuh know, mi stand and mi a mek di plans, a yuh a mek di plans. Just mek sure seh yuh have money. Once yuh have money, everything go good. So if mi nuh have money, yuh nah do nothing? No. But mi fi do it without money. Yeah, come. Yeah, come on. Sure. Yeah. Mi nuh ramp. Yuh can't do it. Yuh can manage fi two though. Mi did tell yuh, yuh think seh mi normal. No, mi nuh even bother fi go out. No, mi can't go a beach and mi go tired and mi can't go catch no fish. Anyways, the money. Oh, the money. Hold on, hold on. Well, listen now. A weh yuh tek mi for? Weh money? Weh money weh yuh did seh yuh have inna yuh pocket? I have no money for mi. So a trick yuh trick mi? A trick yuh trick mi? Mi nuh trick yuh, yuh know, miss. Yuh see mi, yuh nuh know mi from Adams. Yuh just seh, I mean, just rude. And yuh just roar. After yuh tell mi seh yuh have money, weh money deh? Weh money? Weh money? A money mi a look. So let mi done, mek mi get di money now. Yuh cyaan just walk mi right now, mi nuh want whole heap a pain inna mi belly bottom and this like tell mi seh yuh nuh have no money. Money. Hey boy, wah yuh do? Wah yuh do? A haffi buck yuh. All dem this, come on. Yeah. Oh, wah gwaan? Mi nuh know at first mi a see her. Yuh tell she a run. Mi did think mi ever see her round. Shut yuh mouth. Think mi woulda ask yuh seh, a who dat girl deh? Think mi know everybody? So how much yuh come up with that? Yuh know what yuh need, yeah. Hello. Yuh so brawling, yuh just walk up and touch di people dem so. Wah yuh name? Wah yuh touch mi fa? Wah mi touch yuh fa? Cause mi see inna mi area. Touch mi. So, mi new. Yuh know weh yuh come from? Which part yuh live? Mi nuh haffi tell yuh dat. No, so she Di girl come inna wi area and now gwaan like him waan try this way fi mi. So? Girl, mi bun down yuh house. Bad so? Yeah. Chop. Anyways, my name is Kayla. What's yours? Kira. Kira? Mm-hmm. She's like Kira. So a three K, Kayla, Kayla, Kira. Right. Cho, can't be friends. No. Not true. Mm-hmm. Right. No, she nuh have no manners. Mi nuh like it idea. Yuh have manners? Ask her again, 'cause she nuh have none. Don't speak up inna mi face. Cho. Stop behave so. Stick. Hello. Thank God yuh favor. Hello. Yuh nah come diss my friend. Now what she say about stick? Don't mi start talk to yuh friend. Behave yourself. As mi a seh now, so a weh yuh live away? Mi mother. Yuh mother? Mm-hmm. So yuh mother move come from? Same thing. Same thing? Mm-hmm. Oh, so mi couldn't move? Nothing. So just move and come in and so. Mm-hmm. Next I get a life, yeah? Mm-hmm. Oh, mommy have different skills. Weh yuh a go? Mi nah go nowhere, mi a take a walk. I beg she vex and gone, yuh know. Mek she gwaan. Mi talk about mek she go, 'cause my number one friend dat. Then gwaan too. My girl, take me touch on this, you know, fi send yuh, yuh know. Yuh bad so? Mi more than bad so. Alright. So everything alright? Mm-hmm. Girl, walk come on here so. We have a conversation about life and prosperity. Yeah, girl. So yuh nuh have a man? Mi nuh have no man, yuh see, I come, mi want one man, mi haffi go look one man. Eh? One rich man, though. Mind which man yuh deh look, 'cause mi and mi eye pan one man in here. Mind which man yuh deh look. Cute black boy, not true? Yuh see cute black boy? Look at yuh fine, 'cause mi juk out yuh eye. It, why yuh haffi go fight fi him? No, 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 mi nah fight fi nothing. 'Cause mi just... As mi a seh, girl, mi want some money. Weh yuh get money from? Mi nuh want money. What we can do? Mi nuh want man. How we got road? No, or yuh can go sell yuh body pon di bridge. Mi and yuh. Why? But yuh a tell mi fi do it, seh two a we haffi do it. No, mi nuh do none a dat, baby love. Then mi nah do it either. Look how, look, girl, listen to me. Yuh have di face, yuh have di body, yuh have everything. Yuh will get any man yuh want. Yuh understand? Mi understand. As a friend, as a friend, it two a we haffi do it. Yes. Girl, we a go church. We a go church. Hello. And di library, yes, daddy. And yuh seh library, yuh seh yuh a come? No, library mi a come from, daddy. Which library yuh a talk about? Di library downtown. Library downtown? Yeah. Kayla, yuh tell mi seh yuh lef go a library. Yeah. And di library a roadside yuh deh pon, Kayla. Daddy, a walk, mi a walk, mi follow. What mi a go do? Hello. Hi. Who are you? My name is Kira. Kira. Mm-hmm. And who are you to my daughter? She's my friend. She's your friend? Mm-hmm. Okay, yuh know, we's a Christian, yuh know, a certain type of attitude we nuh really tolerate, yuh know. Yuh understand mi? Yes, mi understand. And mi teach him, mi always teach him, seh, don't keep no bad company. But sir, we nuh bad company. Mi can't admire that. Are you a Christian? Yes, sir. Mi go a church. Which church? Hold on. So, oh, yuh a Christian and yuh dress so. Look all dem navel, look all dem navel ring and dem something. Di Christian nuh attire so. Yuh done give Christian bad reputation. That doesn't say. Yuh come here, come here, dem a talk nothing bad. Right. Yuh come here, come here, dem a talk about nothing about no man, nothing bad. Weh yuh come up and hear dem a talk about? Look here. Mi nuh haffi come yah come here but talk bout nothing bad. Look pon di girl head dress, or girl dress. Yuh nuh see a bad company she a pick up. Look weh yuh daughter. Look weh wi daughter inna, wi a Christian. Leave her alone. Yuh nuh come here come. But number one, listen to mi. Yuh nuh come here come, yuh never talk bout no man. Mi never tell Kayla fi lef di yard. Mi nuh seh mi a go library. So she alright, and wi up already. She seh she a go to library, and wi seh, oh. But when she a go library, mi never see her inna something, a nuh something like dat she wear. A could never dat thing wi a go library. No, a wah fi happen, no clothes. See mi daddy. I mean, lick inna yuh. I mean, I left the yard. I mean, I left the yard neither. Come up right here, son. Thank you, lick yuh. Right. Stand up here so. Christian fi lick wi. Anyway, since yuh seh yuh a Christian, wi have some Bible study and something up fi wi yah. Mi nuh know if yuh interested. I'm interested. Yuh interested? Yeah. But I want good friend. Listen to mi, is a good friend. Yuh see next one yuh did have? Yeah. Eh? Mi never seh she a bad company, yuh know, but yuh can stick to she more. Yuh other friend, let mi see yuh talk to. A cross is dat. But guess what? No, daddy, no, don't do dat. Yuh look like yuh will change. Mi prefer next friend. Right. Mi prefer di next friend too. My number one friend, dat. Right. Look like more Upholland's mother. No disrespect. No, it's my daughter. Yuh look like yuh. No, but listen, hello, no, listen, remember, I don't know you. Shut up, no, slap her face can go on yah so. I know dat. Remember seh yuh a Christian, yuh know, daddy. Mi a nuh know. Anyway, listen, anyway, come on. Anyway, come. Wi a go up a yah, 'cause wi a Bible study later. Come. Alright. Look up. Oh God, look up. Mi nuh know wah unu up to. Unu up to something. Girl, then who yuh mother and yuh father turn to? Dem a Christian, weh dem stay? No man, dem can't be. Girl, a mi yuh live wid it. Yuh just meet dem fi one likkle day and have problem. Hmm? If dem deal wid mi, if dem a talk so, how dem deal wid yuh? Worse, dem chat every day, dem get up, dem chat, dem read Bible all day, coach. Well, yeah, mi could go road tonight. Road tonight, weh? One party a kick down di road. Mi can't go on di road tonight. I'm sorry. Yuh too fool. No, it's not a matter of foolishness. Mi come out house night night, yes, no, yes or no? Climb through yuh window. No. Mi nah go nowhere lef my friend, and my friend nuh like yuh. So mi can't go on di road. Mi haffi back up my number one friend. Kena, she's my heartbeat, my wonderland. She's my friend. Understand? Yeah, mi understand. So, but if yuh get a man, some man can. Hi, mommy. Hi. Hi. No. Sit down. So, yuh know. Yeah. Yuh get ready? Yeah. Yuh get ready? Yeah. Alright. Where yuh come from? Mi live right down di road, but wi move from Saint Elizabeth. Okay. So yuh work? Yeah, mi work. Which part yuh work? One supermarket. Weh supermarket name? Mister Chin supermarket. Yuh can get work down deh fi her? Yeah, mi can get one work fi her, yes. No, no, no. Yeah, fi work. No, mi can't lef school and jump go look work so quick. No, so I want supermarket work. Mi nuh want no work. Nothing wrong wid dat. Nothing wrong wid supermarket. No, no, mi go school fi 5 years and mi nah come and lef go work a supermarket. Yuh mad? So who never go school? Probably yuh have five subject, mi have, how much yuh got? Mi nuh haffi tell yuh dat, girl. Yuh nuh have none. Yuh nuh have no supermarket money. Mek daddy get mi a job, which part him work. Well, call him. Mi get a high class job. Well, call him and tell him dat. Yes. Daddy! Boy, yuh want people work a supermarket. But out of order. Work a supermarket. Yes! Come here! Yes, mi nice clean daughter. Yeah. Mi need a work because mommy deh talk bout him want mi work a supermarket. What kind of supermarket work? No, ask mommy dat. Hello. My daughter can lef school wid five subject and think seh him a go work a supermarket. Mi never send him go a school fi work a, fi change fi work a supermarket. So wrong wid supermarket work? Listen to mi. A people weh nuh have no subject. Him prefer go do teaching and go do police work or do something else. Or mi get work down a di place weh mi a work. If him go turn police, him a go be informer. And not every police a informer. Mek mi tell yuh dat. Every police a informer. Yuh can't use everybody fat fi everybody fat. Yuh see, mi tell yuh something. What kind of work? Yuh see, any work yuh want be, I will mek yuh do di work. Yuh get weh mi a seh? Yeah. Nuh bother go talk bout yuh go work a no supermarket and dis. Lef dem little people nuh have no subject. Yuh understand mi? A five subject yuh have, siddung pon. Yuh have maths, English, yuh have maths, English, social, bio and physics. Shut up your mouth. Yuh can't get good job. Shut up your mouth, because mi have subject and when mi have subject and mi still work at supermarket. Yuh see, yuh as a mother, mi a go tell yuh, with yuh as a mother now. With yuh as a mother, yuh need to put yuh pickney, yuh need to mek yuh pickney pull up in socks. And teach yuh pickney sense. And nuh talk bout fi work a supermarket. So why not now have supermarket work? Mi nuh want mi pickney do that. No, no problem. Yuh a go talk bout people weh nuh have subject work a supermarket. What wrong with supermarket? Nothing wrong with supermarket work. No, I was not talking to yuh, yuh know. Mi throw mi stone inna Aquin, yuh know. I mean, mi never tell yuh fi bawl out, yuh know. Mi seh mi nuh want mi daughter work a no supermarket. But I miss that what I just seh. Read mi lips if yuh don't understand what mi seh. Mi nuh want mi daughter work a no supermarket. Nuh do yuh mouth so. A fi yuh mouth or a fi mi? Enough it, yo. A fi yuh mouth or a fi mi? Stop it. Sorry, sir. Which one yuh seh yuh want work? Yes, I want to work at a stripper. Hey! No, I want hotel. I want hotel. I want hotel, daddy. I want hotel. Yeah. The hotel. I'm gonna tell you something. Yo, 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 no, you see anything with stripping? Or strip in, or strip out, or strip under. Mi nuh want yuh work deh so. I don't understand, daddy. No. No, daddy. Mi already understand. I want club name so. I don't want club. No, no, I out of that. Mi nuh want yuh work inna no strip or nothing. Daddy, you nuh talk, you nuh understand. Supermarket nuh better than club. No. Right. I know club. Alright. Supermarket better than club. I know club. Anyway, we a go keep look a Bible study. And we have to talk about the Lord, because in everything we have to put God first. Nuh so it go? Yeah, but that Listen to me. Yeah, but guess what happen? Listen to what I said. You see, the Lord come first. If you nuh have the Lord inna you, you can't work no way. The Lord, the Bible come first. Seh, the Bible, you see, some a we, that's why some a we nuh get through inna life, you know, 'cause guess what? We spiritual maga inna the spirit. Only thing we want a man, man, man. That nah carry you go nowhere. Everything you want a woman, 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 woman. Hello, mi a one burner, don't do that. I'm eight, me a wife out. Wait there. No, listen, wait, so we a go. Wait, no, you nuh have woman when you go to school. When mi a go to school, that was back then. I was a gyalis. Well, well, mi did have man when mi a go to school. She know, she must can get one little man. Because she nah go live under we roof fi so long. Imagine this big old booba back mama a come talk influence a man inna fi mi pickney life. You can't do that. Get a rich man, you hear? You can't do that. Get a rich man. Let me tell you something. Don't listen to what your mother say. Focus on your education, because education is the key door to success. Without education, you can't reach nowhere in life. Listen to me now. She have her five subject. And she can get job. Yeah, she can get job, but she need a man fi calm down and do something too. I nuh seh go. Oh, you mean I nuh seh go? I nuh seh go. How you go then? How you want him fi turn lesbian? Must. I nuh seh go. Take a look, man. Anyway, mi a go inna mi house, yeah. 'Cause you jam mi tongue, you know. And see, 'cause mi tongue short, you know, go jam your tongue. You can get a little rich man. Yes, mama, I love you. Alright, just get a little rich man. Yeah. Mi seh mi can't talk Christian. You're not Christian. Nothing wrong with Christian if you get a man. Listen to me. Go your yard. You nuh have nothing good fi do. Find your yard. You see, nothing good fi do. Anyway, mi a go in. See my good up mother deh pon my side. They want to take her pon my side. Oh. So, hear mi a seh to you now. You see certain palm a company, mi nuh want you keep. You get what mi a seh? You know, you, mi a talk to you. Mi a talk to you, come out a your phone. You hear what mi a seh? What you a seh? You think a your mama this? You think a your ugly mama this weh a broke you bad? Look pon mi good. A mi a your father, and listen to what mi a seh. Hear what mi a seh to you now. Mi a seh. You see, certain type a company, mi nuh want you keep. A more you get a good job. You understand mi? Mi nuh want you siddung and a walk up and down pon road like a dem somebody weh down a Sablama market, dem madman dem weh down deh. Mi want you get a good job. You're a nice girl. Well, you know, as a father to a daughter, mi a talk to you. This a nuh your mama, 'cause your mama nuh no sense. How you know that? Your mama is a mad woman. Listen to me. Mi tell you what they seh. Yesterday they seh, mi want fi work a strip. Strip is a hotel where dem talk about God. You can't tell mi nothing about God, you know. Because strip is nothing now you talk about no God. You get what mi a seh? God, dem strip God. Who strip God? Mi never see that inna Bible. Nothing that never inna Bible. Dem crucify God. Oh, dem never strip God. Oh. You understand mi? You's a good girl. This is a Christian home. And certain type of company nuh go call down demons inna fi mi house. Mi nuh run dem joke deh. Nothing wrong with mi friend. Because mi already have one demons in deh, so mi a sleep with already. Yuh get wah mi a seh? Which part? Which part di demons? Oh, mi nuh see it. Now yuh mama mi a talk when a teach yuh nothing good as a mother to a daughter. But yuh can't call my mother demons. No, mi a go tell yuh because she a broke yuh out. No, no, no. A yuh move fi be di demon. She a broke yuh out like a dem sore. Yuh know dem people got hospital with big on dem big old dirty ugly sore pon dem foot. Yeah. So each time she a talk to yuh, come like yuh sore a get bigger instead of fi heal up. Kayla. Morning. Good morning. Morning. What mi talk to yuh, please? Yeah, come in. Yuh free fi come in. Mi ask yuh a question. Stop right deh so. Yuh nuh see mi a talk to her? Sir, but mi call to yuh. Yuh call to mi, yes, but yuh see mi a talk to yuh, nuh do short excuse. Come on, come, come, come. My mother love yuh, so come in. Nuh mind, nuh pay my father no mind. Yuh mi a seh, Kayla. Daddy, daddy, daddy. Yuh a pickney. Mommy! Mi a tell mommy, yuh know. Yuh mother can't help yuh. Yuh a pickney. Yuh get wah mi a seh? Mommy, no. And mi nuh grow yuh so. Mommy! Listen to mi, but yuh mommy, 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 yuh waan shame mi. Mi a go shame yuh in front a yuh friend. Mi a go tell yuh seh yuh know yuh mother dis and yuh pupa dis. Yuh get wah mi a seh? Who is she? A mi friend. And she a broke out, yuh nuh talk bout stripper and stripper dis and stripper dat. Eh? Yuh hear wah mi a seh? Mi call mommy. And yuh another one too. Yuh other one. Listen to mi. A wah happen out yah? Yuh shut off yuh mouth, yuh know. Wah happen out yah? Yuh shut up, yuh know. Mi seh wah happen out yah? Yuh another one. Yuh a di another one. Yuh just come in. Wah happen? And a come seh mi can talk to yuh out a down and bright so. Yuh see mi have a serious conversation wid mi pickney. And yuh come wid fi yuh, I don't know wah fi seh. Wah happen, wah happen out yah? Him jape mi up. Yeah, mi jape him up. Mi jape her up. So mi tell her seh she can come in. And yuh see di reason why mi jape her up? Listen. Because yuh see yuh, yuh is not a good mama. Yuh is a worthless mama. Yeah, wah yuh worthless. Imagine. Look here. Imagine. Listen to mi now. You shut up. Man, how yuh do, yuh know? Mi seh imagine and listen to wah mi a seh. Shut up. Yeah, wah mi a tell yuh seh mi prefer she. Dat mi seh, and dat mi mean, I do not jape her up again. And call her bullbuck. And him dis and seh, oh, yuh demons a sleep inna bed. So if yuh know seh mi a demons, yuh married to mi fi inna di first place. Eh? Yuh know wah? It's alright. It's alright. It's alright. Hear wah mi a go seh to unu now. It's alright. It's alright. Continue. Shame di pickney so. Shame di pickney so. Eh? Wah gwaan, girl? Mi deh yah. Good morning. Good morning. Mi seh, Kayla, there's not one time when mi come yah weh fi yuh yard don't festive. Either ways, mi have something fi chat to yuh bout now. Yeah. Yuh see? Mm-hmm. Talk. Mi don't rate dat, yuh know. Why yuh don't rate? And mi a yuh friend from childhood days. Yeah. Yuh know mi how long. Yeah. And how she reach a yuh yard before mi? Because my mother respect she more than you. Oh, mi nuh business. Oh, mi business. Yeah. Oh. But girl, I don't rate dat. Yuh see, a mi and yuh friend, yuh know, Kayla, yuh seh a mi and yuh a go be bestie till death do us part. And yuh see, yuh just dash, yuh just dash. No, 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 no. Mi nuh dash yuh weh. Mi nuh dash yuh weh. And yuh nuh waan walk wid she and mi and she deh walk. Yuh understand? Kayla, yuh already see a mi and yuh. Alright, hear wah mi a seh. Mi nah hold no pickney conference, so yeah. Soon. Alright. Kayla, that's wah mi a seh, Kayla, mi nuh rate dat. A mi and yuh friend from how long, Kayla, yuh dash mi weh fi she. She weh yuh just know. Yuh not even know her, Kayla. Yesterday mi walk up, Kayla, not be nice. Shut up, mi a chat to mi friend. Don't tell mi fi shut up. Don't come here come indulge yourself in our conversation. Listen to me. Listen to me. How much? No, yuh shut up, Kayla, my yard. Shut up now. Shut up now. A wah happen to it two a unu? Yuh nah go disrespect my friend. Don't disrespect my friend. And yuh can't go disrespect my friend inna fi appearance yard. Wah mi do? Mi kick yuh from here. Wah mi do? Yuh can't do mi nothing, mi just nuh like yuh. Why? Yuh come like Lasco face and chocolate body. Look pon yuh. Yuh favour Pinedo. Go on yuh ways. Mi know. Yuh nuh haffi tell mi dat. Beer buckle. Check back tomorrow. Check back tomorrow. 'Cause yuh know the man. Check back tomorrow. Friday, yeah. Check her back tomorrow. Go on. Move on. That's why yuh waan go work at stripper club. Move on. Yuh look like go-go. I talk to me. Unlike yuh when yuh work in a supermarket. Either ways, girl, mi call yuh so mi and yuh can go pon we walk as usual and we can just go pon we road. Yeah, mi seh mi waan go pon, mi want a man. Yeah. Yuh know usual thing, just tell yuh parents dem seh we soon come back and something. Yuh see mi? No, we not tell dem soon come back. We deh hide out of the yard now. Oh, can't take my mad, my mad pa. Hurry up and run. Hurry up and run. Yuh fi hurry up and run too. Yeah, mi hurry up and run. girl. What? Mi a go talk to my friend, so mi haffi link yuh tomorrow fi another little mission. Yuh a do it again? Yuh cyaan understand. Yuh nuh like her and she nuh like yuh. Weh yuh want fi do? Oh, so yuh a choose she over mi? No, mi just want to talk to yuh. Do yuh thing. Watch her. Yuh need to have manners to her so she can par with yuh too. Have manners to who? She. Yeah, idiot. I know she listen up, mi come put it here, mi tell one of the people come put it here, yuh know. Yeah, idiot. Sure. Yuh gonna fall differently. No, go on, nothing. Nothing at all. Nothing. Go on, do for yuh. Oh. Hey, girl! Pickney a look like seh think seh mi nuh know. Calm and laugh with dem, yuh know. Cha! A one dry dead money mi have inna mi pocket. Mi hungry. God is good. God is good. Billy, give mi mi money. Which money mi have fi yuh? Girl, give mi mi money. Nobody nuh take no money. Mommy! Ah, give mi money. No money fi yuh, yuh deaf? Mommy! All yuh, yuh think mi nuh no money fi yuh. I'm telling yuh, check mi, look at mi. Give mi mi money. Mi nuh no money fi yuh. Mommy! I want money mi have inna mi name, inna mi name. Like we do, yuh know. Him come here, come push mi down. Push her back. Push mi pickney back. Push her back. No push mi pickney. Right. Out of order. Daddy! Yuh pickney see mi money. Him nuh thief no money fi yuh, can yuh lef yuh yard from, man? Right. Him nuh just sit down pon di road. Him don't leave yuh yard from, man. A wah gwaan out yah so? She push her wife. Not inna my Christian yard. A nuh so it go. Mek mi tell yuh wah happen. Yuh dry head pickney just tek out mi one money weh mi have inna mi pocket. Jesus Christ, mi nuh believe dat. My daughter nuh thief. Mi nuh grow mi daughter so. Mi grow mi daughter inna Christian home. Mi daughter nuh thief. Nuh do dat. A likkle man think seh dat tear mi nuh, a nuh puss dat weh lick butter, yuh know. Mi want mi money. Mi nuh have no money. Hold on, mi ask yuh a question. Hold on, hold on. Yuh thief her money? No, dat him nuh lef yuh yard, tell mi all along. Girl, yuh see dem. Yuh swear mi nuh have no money fi yuh. She nuh leave yuh yard from morning. Mi nuh grow mi daughter a thief, so mi cyaan, mi nuh believe yuh. Mi did have 2 grand inna mi back pocket and yuh haul it out, yuh know, girl. Mi nuh believe yuh, 'cause mi nuh grow mi daughter fi thief. Mi grow mi daughter inna church, Christian home dis. Nuh bother wid dat. Out of order. Hey, hey, hey. Mark mi word. Gwaan out a mi yard. Gwaan out a mi yard, girl. Gwaan out a mi yard. Look here. Nuh bother come inna, nuh bother come inna mi yard wid yuh banga, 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 banga. Mark mi word right now, so dat a go shame yuh road and mek mi buck yuh and seh mi nuh get back money. Yeah, yeah. Dry head pickney. Yeah, idiot. Yuh want money, mi have to come tek yuh out a mi back pocket. Thief now wah? God, God. A unu mek Watch, unu puss a go shame unu when yuh thief fi fish out a people dem pot. Watch, a mek mi buck yuh out. Hey, girl, come out a mi yard and cross yuhself. Come out. Mek mi buck yuh. See a likkle monkey. Yeah, idiot. Mi seh, anyweh yuh touch mi daughter, mi a turn back. Think mi nuh joke wid yuh. I know dat. Mi want mi money. Hey, girl, come out a mi yard. Come out a mi yard wid yuh banga and come out a mi yard before mi buss yuh head. Let mi mek mi file a lawsuit. Yuh see likkle one just tek, yuh a get a worse one. Yuh a idiot. Yuh a fool. Better yuh come out a mi yard. Yuh crosses. Yuh come out a mi yard wid yuh likkle destruction. Seh yuh a come tell lie pon mi daughter, but mi daughter a thief. It's not that my daughter a thief. A soon buss yuh head, girl. Come out a mi yard. Come out a mi yard. If yuh have a church, dem old time church bell dem weh dem used to ring first time. Right and out order. Right. Yuh another one too. Daddy, mi nuh do nothing. Mi nuh tell yuh seh, mi nuh tell yuh seh fi tan inna yard. Mi nuh come out a yard. People don't. Oh, yuh worry, 'cause yuh nuh see people come out a yard. Mi tell yuh seh yuh a wicked mama, yuh know. Yuh nuh see people come out a yard. Mi grow my daughter wid discipline, yuh know. Mi nuh grow mi pickney so, yuh know. But yuh nuh see she come out a yard. Yeah, mi a lef out a yard. Yeah, wah go gwaan? Yuh see string bean come here fi him today? All yuh shut up yuh mouth, yuh know, 'cause yuh nuh go argue, yuh know. Yuh a spoil her, yuh know. Yuh a spoil her, yuh know. Mi nah spoil her. Mi seh yuh a spoil her, yuh know. Mi nah spoil her, mi nuh want yuh tek no set fi mi pickney. Yuh know why? Before mi just go and go drink some water, 'cause yuh a spoil her, yuh know. I mean, yuh know seh unu mek Christian turn back. Unu mek Christian turn back, yuh know. But yuh nuh Christian from morning, but yuh just turn back and done. Yuh know what? Mi come go in. How about fi do? A lie woman a tell, mommy, lie. We never take no money. Just mek sure seh a lie. We never lef out a yard, like I said, we all along. Mek sure. Sure, 100% sure. Want some water though, mek mi tired, mi head a hurt mi. Gwaan home. She chop mi. Gwaan home. Go inna yuh yard, 'cause yuh mix up and blend blend. Come. Weh string bean deh? String bean gone. Fi wah? No, she just run gone. What yuh mean she just run gone? She get vex and gone. Fi wah? Mi nuh know, true she seh mi a put a one over her. So yuh know string bean long time, yuh see? And yuh put this a friend over string bean? No, nuh do dat. String bean just jealous. She jealous. But mi not jealous. Don't touch mi. Let mi get some water, mi. Mi nah go and need water if yuh want water. The woman push mi hard. Mi nah go get upset. What yuh want, yuh want? So what mek yuh never push back the woman and him come here? Look how she big. Yuh see when yuh push daddy, daddy nuh push yuh back. Gwaan in fi water. Gwaan in fi water, 'cause him can't do nothing. Daddy deh go beat mi. Gwaan in first. Him can't do nothing. Gwaan in, gwaan in. Gwaan in, mommy. Bye, bye. Jump in door back a yuh, mommy. And carry water come. No, don't come out a yah. No, mi nah come out a yah. This is she a go a yah with the whole of the money. Mi want it back. Oi, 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 criminal! Come on, yuh thief a money and mi thief, yuh bring it come. What's the president here with it? Mi nuh business, give it to mi. Yuh bright, well, take money and then run go away. But a mi mek yuh thief it. This is your $2, this ya. When yuh too thief. Come buy, go, go buy juice. No, man! Go, go buy juice, and mi and yuh thief it. And mi thief no money, and mi want thief money, and mi back a mi yard with the whole a it. Yuh bright. Yeah, mi seh $2 yuh mek mi thief. Mi a go tell yuh mother seh yuh thief. Mi business. Mi mek mi friend done yuh. She a bad gyal. Alright. Right. Evening. Where yuh come from? Over mi friend. Yuh love walk bout? I don't walk bout, yuh never deh and time boring. Listen mi, time can't boring inna yuh yard. We not. We always boring inna we yard, 'cause not even TV yuh nuh have fi keep nobody company. What about phone? Yuh don't, yuh have phone, yuh don't need TV. Everything weh deh pon TV, deh pon the phone. No. Yuh have Google, yuh pon the phone. Yuh have Netflix pon the phone. Yuh have Disney pon the phone. Yuh have, weh other channel dem name? Sometime when the phone dead, yuh tell mi seh mi nuh fi use the phone pon charge. So when the phone dead, mi know the phone dead, mi can watch some pon the TV. Yuh can't buy no TV right now. I cannot buy no TV. TV go entertain the friend dem over here. Mi nuh want dem over here. What mek yuh nuh want dem over here? Dem too, she bad. She seh her father a pastor. And yuh see how she galang. Him a look him, him a look mi. Eh? A yuh, if yuh never uphold with it, she woulda do it. I did not uphold with it. I don't do that. I don't do those stuff. And when the time come and mi have money, mi buy yuh a television. No, yuh nuh worry about that. What name so? Television. Television, TV. Oh, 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 oh. Well, TV. What name? TV. Oh. So what yuh a question mi then for? Then anyway, shut up. Daddy, mi hungry. Anyway yuh come from, yuh shoulda mek sure yuh did feed yuh full yuh belly. That is the thing. Mi eat deh, and the likkle walk, mi walk up, everything walk up. Can't help yuh. Gwaan in, mi have likkle crackers and sardine in deh. Every day yuh feed mi pon crackers and sardine. Sprinkle salt pon the sardine, it nice. Nothing nuh nice like that when yuh sprinkle salt pon the sardine and eat with the crackers. If yuh have likkle pepper, yuh coulda put pon the same time and eat it. Man. Mi nuh want. And what yuh want? Yuh want steak? Yuh want lobster? Steak, mi nuh want no lobster, nothing. Mi want good food. If yuh have a chicken. Oh, yuh want chicken? Yuh want chicken? Check the fowl dem weh deh run up and down. Yuh go catch it, and yuh tell mi fi check. Catch one a dem, chop off him neck, drop him inna hot water, pick off the feather, chop off the tough part a dem, put it pon a pressure cooker and cook it. Adios, gwaan in. Kaboosh. Gwaan in, mi never see yuh pon road. What mi seh to yuh seh? What mi, I know yuh mi a talk to. Okay. Okay. I know yuh mi a talk to. Eh? Yuh dumb. Gwaan in. In. Inside. Inside, yuh bright. A so seh dem go yuh mama. Continue follow that likkle Jezebel. Continue follow her. Man, yo, yo, yo. Wonder that shall never end. Di likkle thief get catch. A nuh mi thief yuh money. Oh, mi nuh waan hear dat, yuh know. A two a unu mi see. So mi nuh business. Gi mi mi money. Weh mi fi get it from? A mi did go inna yuh pocket? Oh, so yuh nuh have no money fi gi mi none at all. No. Yuh and yuh friend a thief. Mi did go inna yuh pocket? And since unu parents won't beat unu and show unu manners, mi a go buss yuh ass today, gyal. Let mi go. Stop thief. Stop thief. Stop thief, gyal. Yuh fi stop. Yuh fi stop thief. Stop thief. A never mi thief yuh money. Stop thief. Stop. Yo, a never mi thief yuh money. Yuh deh yah. Yeah, man. Bout mi thief money. Oi. Why yuh waan so bright? Wi do a? Wah yuh a do over yah? Mi nuh think yuh yah deh run gone. Yuh hear dat? Eh? Mi can pass back out deh so. Yuh a fool! Wi Yuh cyaan go over mek yuh likkle big fat cow beat yuh? Mi cyaan beat dat deh big fat something deh. Wah yuh mean? Mi woulda help yuh. But a true my bad gyal friend dem a did dem, mi nuh help yuh. But mi can see seh yuh fool. Yuh nuh see one thing siddung pon mi and press mi out. Yuh fool, yuh know? Yuh nuh have no sense at all. Never see nothing like yuh yet. Mi mek him beat mi and yuh run. Mi? A mi run for miself. Kayla. Eh? Mi seh, girl. What happen? Mi see one big sea cow up deh so a blow down di place. Sea cow? Manatee. Yuh know dat animal deh? Big ugly something dem. Sea cow? Yes, mi see him up deh so a blow down di place seh him wait till him reach one maga gyal weh come and thief him likkle 2 grand. Oh, yuh a talk bout likkle big flap dat gyal? She deh talk? Yeah. And a 2 grand, $2. How yuh know bout dat? 'Cause she tell mi fi thief di money. Mi nuh tell her fi thief nothing. Yeah, and yuh go beat her. A good. And yuh run. Him shoulda grab out di green out a yuh head. Anytime mi deh fight, she ever did so mi cyaan run. Mi haffi run. Yuh want mi to take beat up? Yuh idiot. But a yuh thief di money. Dat nuh seh. Den a yuh tell her fi do it. Mi believe her, yuh know, 'cause a mi childhood bestie dis year. Out of order. Right. Seh mi da help yuh go, but yuh never did it. Yeah, mi understand. Mi deh take di beat up. Eh, yuh nuh send him go yard. Yeah, go yard now, 'cause yuh nuh no use. Yuh deserve a next beating. Mi waan see she beat. Find a yard, gwaan now. Mi nuh go beat her dat one. Who? Yuh mad? Think mi a idiot? Move, man. Yuh deh walk up and up on mi veranda wid yuh wet up dirty slippers. Gwaan away, is no kingfish. Nuh know what wrong wid dem. Girl, mi thief yuh money. So mek yuh thief it? 'Cause she seh she show mi di money and mi thief it and true mi did hungry at di moment. Mek mi ask yuh something. Dat's a Lincoln nuh feed yuh over yah? Mi sure a one thing as bad as thing be, nah mek yuh hungry. No, no, no. Him nuh gi mi no money. Him feed mi, but him nuh gi mi no money. Mi waan money mi can buy cigarette, rum, everything. Mi Jesus. And mi can buy condom. Oh my God. Wait, oh, wait, yuh change? Mi nuh change. Oh. A nuh dat. A 'cause mi never did think seh yuh don't have di audacity fi go a shop and go buy dem something deh. Oh. Yes. And mi a tell yuh seh di Lord is good. He woke us up this morning. God is so good. Sir, 1 minute. And dear Father, as we come to you, Lord, please hear our humble cry. In your name I pray, Lord. Amen. Amen. I didn't know that. What is going on on the veranda, yuh know? Wah gwaan deh so, yuh know? Wah gwaan? No, nah gwaan. We just did a pray and then yuh come and mi nuh know wah stop a yuh throat. Yuh just come a ahem. But fi unu prayer look like dat di prayer deh nuh, no, a long time answer dem di type of prayer deh unu a pray. No, dem seh speak to God like God is your friend. So if yuh ever just stand up and yuh just seh, "God, help mi get through this." God hear yuh, yuh know, a prayer dat, yuh know. Number one, wah yuh a do yah? No. Number two, wah yuh a do yah? A weh mi live? Nothing, yeah. Oh! I was gonna say yes, yuh live. Then know your father, this girl. No, Jesus sometimes, sometimes yuh be It come like seh it bad company dem weh yuh a keep. Yuh see, a manipulate yuh head and a turn yuh inna lunatic. Mi never, mi never, lunatic. Yeah. A lunatic, daddy. Listen to me. Lunatic. Anyway yuh waan call it, if yuh waan funatic, lunatic, or any form a tick, a just tick. My mommy deh. Mi realize anytime your mother gone pon di road. A wah happen? No, mi just check, 'cause mi nuh know why yuh do waka so quick. Because mi nuh understand wah gwaan. It come like unu a keep conference pon di veranda. When mi come now, it come like unu change unu topic pon mi. No. No, how fi change topic pon yuh? Yuh nuh bad. Question, yuh read di Bible pon morning? Yes. Who seh so? Me. Yuh see? Memba seh people dem have unu name, have yuh name pon road, seh yuh walk and thief money, yuh know. And memba seh mi nuh grow thief inna fi mi yard, yuh know. No, yuh seh yuh go serve di woman. Yeah, but mi nuh grow thief inna mi yard. But mi never thief di money. Daddy, yuh nuh seh yuh nuh. Yuh need fi go find something do inna yuh yard. Yuh sleep, right? Yuh nuh get no vision this last night. No, mi nuh get no vision. Exactly. Mi nuh thief no money. I shall know. I shall know if yuh thief mi money or what, because mi get fi understand fi yuh lick head wid di likkle old dry head gyal out di road deh, so mi realize seh yuh skin a ketch a fire, and it come like seh dem a manipulate yuh head fi tek up man, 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 man. But I have something in store for you, yuh lily gyal. A so lick inna yuh. Yuh know what, him mad, yuh know, seh, yuh know. Your father look young inna age, but old inna soul. Yeah, fi true. And my mother, mi nuh know what my mother do wid him. Mother fi put him out, man. Mi tell yuh, every day I get up, him preach inna people ears. Yuh see my mother now? I can go round my mother head like a merry-go-round. Yeah. Can play wid him head and tell him what fi do. Yuh see mi tell mother seh, mi nuh do dat, my mother believe him. Him a seh mi do it, and mi nuh do it. Mi know yuh pattern, 'cause every time mi come, yuh come like seh it's a constant. Either ways, mi left mi tin mackerel pon fire and I have to go. Mi nuh want to burn up later. Come back tomorrow. Don't want mi fi start par back now. Mi nuh want di girl beat mi up. Yeah, mi a come par back wid yuh, girl. Yuh know mi nah dash yuh. Right. So mi go pon di road, mi waan go pon di road now, but Daddy nuh go mek mi go pon di road. Oh, mi go pon live. Daddy! Oi! Come here. Yes, mi daughter. Mi a go go pon di road, go meet Mommy like how she soon come. Go pon di road, go do what? Meet Mommy. Meet yuh mother? Yeah. Mek sure seh nuh friend and company a go pon road, go look inna, go keep inna likkle girl. Mi seh mi a go meet mi mother, and mi mother mi deh go meet. Don't tell mi what mi deh go do fi mi now. A nuh stay no, a Scott tek off dem drawers. Mi seh what time yuh know? Yuh see mi mother? A 4:30 now. And mek sure by 5 o'clock yuh reach back inna yard, yuh know. Yeah, Mommy deh come from work now. Bye. Okay. Yes, bye. Go on in. Cook food. Cook food so Mommy can get. And yuh might dead fi hungry in here. Mi can't dead fi hungry 'cause Mommy can cook, unlike you. Hey, no, oi, come here. Come here, come here, come here, come here, come here. What happen? So, yuh know long mi a look fi yuh. But mi nuh laugh. Eh? Mi nuh laugh. Yuh nuh call, yuh nuh text. Nothing. Search. Mi phone mash up, mi father tek it from mi. Yuh nuh memba seh yuh have something fi mi? What? What happen? Come like mi, mi lick sense inna yuh head. Listen to me. Yuh want mi lick sense inna yuh head? What yuh have is yours. Yes. Mi want mi 300,000. No! 100. Which 100? 100. 300. Yuh see, every time yuh come to mi, it raise. How it raise? 300,000. Yuh have 300,000 fi mi, and mi need mi money. Know yourself. Mi nah rap. Don't touch. Give mi 20 right now and mi give yuh something. Mi nah, mi done wid dem deh games. Done wid dem deh games deh. What kind of games? Yuh know, yuh go reach a 400 now. No, mi seh give mi 20 right now, and mi give it right now. Mi nah give yuh no money. So yuh want, so yuh want it, yuh don't want no money? Mi want my money back. Mi nuh have money fi give yuh. Mi tell money mi want back my money. Mi nuh have no money. There. So weh yuh do wid all dat money weh mi give yuh? I want go and I done this so. I done this so, she live. Down deh so? Yeah, and turn the corner. Thank you very much. Yeah, thank you very much. Hey, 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 celebrate this. Wah gwaan yah so? No, I location. Mi see her and I ask her about direction, yuh know, 'cause mi new to the place. And mi nuh really know nowhere, nowhere. And mi grand uncle mi call him. And deh stay wid him up yah so. So mi just deh come round the place and seh. She underage, yuh know. No, sir. Mi nah do dat. Mi nah do. Make sure. Mi did a look at young miss? No. Mi never did a look her. 'Cause mi nuh want mi daughter have no broke man. Yuh deaf? Right. Mi nuh want mi daughter have no broke man. So yuh will give yuh daughter man? Yes, and a rich man too. Out of order. And yuh seh young, yuh go give. So if mi did rich, yuh give mi him? Yeah. But yuh nuh rich, yuh poor. So if mi old, yuh still a give mi him? No, rich, yuh nuh understand. No, rich man, rich man. So if mi old and rich, yuh give mi him? Yuh haffi have a crown a drive. And yuh haffi own whole heap a hotels. Crown likkle, mum, yuh nuh know dat a one Benz mi have, yuh know. No, mi a true mi a walk round here. Mi nah go drive mi car. Eh? Mi nah go drive mi car. She seh yuh nuh have no Benz. But yuh nuh know mi, young miss, yuh know mi? Mi nuh know, but mi know seh yuh nuh have no Benz. So weh yuh a quint off him so far? No, mi nah quint off, something inna mi eye. Weh inna yuh eye? Fly. If yuh father ever know seh yuh out yah a talk to broke man, yuh dead. Mi nuh have nothing. Anyways, mi a down the road, mi a Yeah, gwaan, man. Anytime, gwaan. Thanks, eh? Yeah. Eh? Mek yuh know, a trip mi trip Daddy, tell Daddy seh mi a come out a come meet yuh, but mi neva come meet yuh, mi did a go different places. Where? Mi a look fi one a mi friend dem. Which friend? Yuh might wanna come over yard. She beat up her, so mi waan see if she alright. Beat up who? Him beat up the new one, the new friend. Fi wah? But true seh wi thief him money, and wi never thief no money. Oh. So him bust up her face and seh she waan beat up mi. And mi haffi run, woman run mi down. Beat who pickney? Mi! Mi haffi run. She know mi feel belly pain. Mi nuh know. She beat mi up. No, she nuh beat up mi, no, she beat up her. So just tell Daddy seh. Mek up yuh mind. If she beat yuh, she beat yuh. If she nuh beat yuh, she just nuh beat yuh. No, nobody cyaan mek mi lef. Oh, 'cause mi nuh stop feed yuh. Yes. Oh. So just gwaan over and just. Come, wi a go over. No, just tell Daddy. Come, mi a go check pon the girl. Just tell Daddy seh. No, mommy, just gwaan over and just tell Daddy seh. Alright, alright. Yuh seh him nuh know yuh mother. Tell him something. Tell him something. Yeah, mi ready fi come inna the yard yet. Good evening, ma'am. Weh good fa? Mi daughter just gone out a road, seh she a go meet yuh, so mi nuh understand wah a gwaan. So yuh ask her fa mi send her down to down a mi mother. Mi tell yuh seh yuh a spoil the little girl, yuh know. And yuh a spoil the little girl, yuh know. Mi can't take a headache with you right now, sir. And yuh a spoil the girl, little daughter, yuh know. Mi nuh want mi daughter grow up like no corrupt, yuh know, bredda. Mommy, this is a Christian yard, yuh know. And it come like all the teach mi a teach unu, it come like unu sentimental and unu mental retarded. Mi nuh want yuh fuck up mi daughter. Weh mi daughter deh? Nuh question mi, man. But a yuh see seh she a lef go meet, mi nuh understand. And mi tell her seh mi send her down a mi mother. Wah wrong with yuh? So yuh tell her seh wi a watch she pickney fa? Mi nah watch her, but mi nuh want she keep, 'cause mi hear seh she a keep some bad She nah keep no bad company. How yuh know that? 'Cause mi know mi daughter like that. Yuh know yuh daughter like that? Yes. Yuh see yuh? Yuh daughter go shame yuh one a dem day, yuh know. Mek him shame yuh. One a dem day, yuh daughter go shame yuh, yuh know. So yuh hear mi seh, so what? Yuh hear mi seh, look well. Because it come like when mi talk, it come like a wind. Yuh come, yuh seh yuh get bad, yuh get vision. Now yuh come with this thiefing argument. Memba vision, yuh, hold on now, yuh see vision weh mi tell yuh bout other day, mi tell yuh seh dem a go lick down him daughter, dem a go beat her. Mi see one gyal beat her off. It a go come to pass, yuh know. Mark seh mi tell yuh that, yuh know. I know she dem beat, yuh must get news straight. Dem nuh beat nobody yet, but watch how a go gwaan. Yuh must get news because mi see her out a road and she seh dem beat up. God nah sleep, yuh hear? Mi know seh God nah sleep. Yuh nuh fi go a church. Oh, be unto dem. Yuh nuh fi go a church. Who lead dem pickney astray. Oh, be unto dem. Yuh see all yuh? Yuh better go look fi mi daughter, yuh know. Mi give her a man, mi give her a man. A wah? Yuh satisfied now? Weh does it look like? She have a rich man now. My daughter too young, young fi man. Mi seh she have a rich man now. My daughter too young fi man. Mi daughter too young fi man. Hmm? A dem deh sitten yah waan broke out mi daughter, yuh know. Mi daughter too young fi man. Mi seh she have a rich man. A yuh up yah a beat off mi daughter. Too much a yuh now, man. Wah mi tell yuh? Too much, too much a yuh now. It's alright. It's alright. Move on, go in so. Mi get on here. Wah mek yuh think so? Mi did go a mi yard. A yuh did change yuh shorts? Or mi clothes yuh thief? 'Cause mi one a dem deh, yuh know. Girl, memba mi and yuh best friend, wi have matching clothes. Mi nuh know wah yuh do it fi. Oh, a yuh want that? Yes, a fi mi one this one. Mi want tear up. Oh, good. Wah dat deh? One dog sing down. Oh, mi seh, girl. Speak. Round over yard, mi waan go. 'Cause mi hear seh mommy box down daddy. A dat a gwaan? Yes! Box him down, mi seh, him call mi, yuh know. And mi a seh, "Hello?" Now him a seh, "Yuh wanna box mi now?" Seh, "Come on." Frighten mi, yuh know, mi think a duppy dog a bark. Yes. If di dog nah bark after yuh, mi nuh think him a bark after yuh. So a duppy a call mi, girl. We a bestie, baby. But mek mi ask yuh something now. Yuh see, every time your yard ever have some festivity, and dem nah happen anytime it did, dem happen before mi come or after mi gone. Mi nuh know, yuh just nuh fi catch it. And mi a tell yuh seh mi go up di road. And mi did a try fi fool dis man. Yeah. But instead a mi fool him, a him fool mi. And mash mi up. I don't got no use. A good. Mi tell yuh seh yuh need to stop doing that. And yuh think I'm kidding? Hi! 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 Weh yuh a do fi di rosary? Hi. Hi. Weh yuh a do, Pastor Devil? Huh? Half him father a gwaan like a Christian, a nuh Christian dat, yuh know. Everybody know seh him pa nuh holy. Don't touch me. Stop touch mi father, no girl. Yuh don't know di word name, do not touch me. Don't touch me. I mi like yuh. No! Don't like me. I'm not about Yuh know seh yuh anybody ever refuse mi, I must stop it. Come on, weh yuh refuse mi for? What wrong wid mi? Hey, mi and yuh same age and mi nuh want yuh be mi stepmama. Oi! Yuh have yuh stepmother money, mi a tek, yuh know. Drag yuh ass go yuh yard. Go yuh yard. Drag mi who? Go yuh yard. Drag yuh ass, go yuh yard. So drag yuh ass pon di ground, go yuh yard. Go yuh yard. What? Yeah, yard. Yuh know, stay out a mi daughter company. Go. Lucky. Look at catch a girl and get out a road. Seh, remember likkle idiot bwoy Che? Yeah, what him seh one. See mi out so what day and tap mi. And a tell bwoy him want back him whole a him 300,000. So yuh nuh plan fi give him back? Give him back what? No, no, no. And mi seh mi did deh, yuh know. And him come and him come yesterday. And mi see yesterday and chat bout how him want him money. Mi seh, "Give mi 20 grand. And mi give yuh some." And mi get it. And mi see him today again. Mi get him money. Give him what? Mi pill him again. What's that? Oi! Oi! Mi nuh catch yuh now. Weh yuh get mi wid? What mi do? What mi do? 2 grand weh yuh tek? Which 2 grand mi tek out? Which 2 grand mi tek out yuh pocket? 2 grand weh yuh thief out a mi pocket? A $2. Mi want it back and mi want it back now. No, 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 no. A $2. No tell lie pon mi. $2. Yuh think seh mi nuh know Farmer Joe wid yuh, girl? Hello, yuh nah defend mi. Yuh nah defend mi. Yes! Girl, I'm a friend. Out of order. Must buck yuh. Right. What she want come do? I thought I love yuh, yuh know. So I love yuh. Seh I'm a best friend life. If I didn't know that idiot one him beat up. Yeah, hey, mi glad how yuh woman up and turn up fi yuh problems. Mi want mi money today. Yuh want yuh money today? Today, today. Which money? But yuh know seh yuh a idiot. Mi nah ramp, yuh know. Yuh a really idiot. Mi nah ramp, yuh know, Kayla. Every time, much mi gone now, tell much mi gone now. Every time. Kayla, weh mi money deh? Mi see yuh and mi tell yuh seh mi give somebody coochie dollar. Yuh give mi money. Yuh see seh yuh a di idiot, yuh nuh have sense. Give mi 20 grand and mi get right now fi true. This time. Kayla, yuh want walk like a handicap? Which handicap? Mi walk like a handicap. Weh yuh want mi walk so, huh? See what mi want? Yeah, oh, yuh tek it fi joke. Mi tek everything fi joke. Yuh can't do mi nothing. Yuh nah give mi money? No. Yuh nah give mi money? No. Yuh nah back mi pon money. Girl, that one deh pon yuh back. Yuh nah give mi money, Kayla. Get down. Tomorrow, nuh mek tomorrow pass. Okay. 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 So a dis a di bwoy, di likkle broke pocket bwoy weh yuh mama set yuh pon. Who broke? Eh? A dis a likkle careless bwoy. Oi. Likkle thiefing bwoy. Oi. Yuh mama set yuh pon. Daddy, mi fi come out yah and push down di bwoy, 'cause di bwoy beat yuh daughter. Yuh nuh do it. A wah yuh a do? A wah yuh a do? Tell mi wah yuh a do, Daddy. Wah yuh a do, Daddy? A beat yuh really a try fi beat mi. Eh? Yuh see yuh likkle. I said mi can't find out mi lick yuh, look. Look how mommy beat yuh. Yuh want beat big mi? Okay. So yuh mama. Bwoy, put mi down. Put mi down. Tomorrow, want mi money. Guys, you made it to the end of this video. And we're here with Trey. Buff, buff, mi deh yah. Yeah. Guys, peoples. And Trey stan his own YouTube channel, 'cause he feel like he nuh want talk bout it, mek mi talk bout it. Mi need unu fi subscribe. I'll also be on that channel too. New channel, man. Yeah. I come up with a movie with mad and bad toxic relationship. Yeah, man, if unu want look fi channel, channel name Treyway Films. Yuh see mi? Yuh know seh weh we gonna do. Please subscribe to Popeye and Trey YouTube channel, yuh see mi? Yeah. And remember fi like, comment, share and subscribe, because sometimes unu like and unu share and unu subscribe, but unu watch di show though. Right. If unu nuh do dat, mi a go know 'cause mi name GPS. And mi find unu yard and come look fi unu and tell di whole people unu business. Believe she will do it. Oh, 'cause unu know, like, comment and share and subscribe. Yeah, man. Yeah, so, memba, guys, please, mi a beg unu. Mi nuh like beg, yuh know, but mi a beg fi a time. Father God, please mek di people have a kind heart to send even $10 or even $1,000 fi go pon di trip. 'Cause mi really waan go pon di trip. I want to go on a plane. I never been on a plane before. I hope you guys can do that. Mi a beg unu, please. Mi never go either. Yeah. So, I thought we waan go. Yeah, man. Nuff love and respect. Yeah, peace out. Yuh know. It's so hot inna man go inna di town, yeah. How happen? Oi, yuh get weh yuh fi get, yuh know. Ah, no, mi nuh get weh mi fi get wid mi money. Money? Weh money deh? Weh money? No, nuh run nuh joke wid mi. Nuh run nuh joke wid mi. We mek a agree. No. We mek a agreement and yuh seh mi a go get di money. Weh yuh do? Come man, gi mi money. So I seh, alright, mi can call police fi yuh, yuh know. Yuh cyaan call police fi nothing. Because yuh done tell mi weh mi a go get already. And then yuh a go come gi mi leaf? Leaf? Yuh crazy? Mi nuh mad. Yuh know who's me? Yuh know mi? Yuh know mi from Adams? No, yuh know mi? So how yuh fi run di risk deh wid somebody like mi? And dat mi fi ask yuh. Come, gi mi, gi mi, gi mi, gi mi. Yuh nuh know mi from Adams. Gi mi di money. But yet, yuh run come and gi mi something. Gi mi di money. Mek mi go. No, yuh have it. Mi nuh have it. Yuh have it, yuh have it. Mi nuh have it. Yuh have it. Search mi. Mi don't have it. Yuh think I'm lying? I don't have it. Nah, mek yuh go. Yuh nah mek mi go. How much it is? How much one? How much it is? $200. It's $200. $200. What kind of phone this? Bang. Yuh think seh mi a idiot? If mi nuh get di money, gwaan fi it now. If mi nuh get it, mi a sell this and tek di money fi miself. Because we haffi squeeze yuh out. Yuh nah go just tek mi so. No, my goodness deserve it. Yuh bright. Mi can get any money. Mi waan mi money, 8 grand. Yuh never tell mi dat, Momo. Come, 8 grand, we settle something. Don't mek mi go no higher. Yuh stay long fi 8 grand. Yuh run. Yuh nuh see yuh run. Just to see di part weh yah so. A 500. Much less to see di gold mine up yah so. Oh, nuh ramp wid mi. Come, money, gwaan. A gold mine. Go fi di money. Go fi di money. No, no money right now. Dat mean seh mi haffi go sell this. Mi fi get some money from somebody. Mi go. No, mi nuh waan hear yuh story. Last time mi tell yuh go fi money, yuh come back wid leaf. And yuh waan come style mi again? Mi nah tell yuh none a dat. Watch out, di person No, no, no. Mek dem call mi. Mi come tell yuh. But yuh nuh know dem. Mi nuh business. Mek dem call it. Mi come tell yuh. What kind of problem mi put myself? And yuh know what? Yuh see mi a go about mi business as a fisherman. Oh, mi did force yuh fi tek it. Yeah. Mi did force yuh? Yuh force mi. Mi did hold yuh down pon top a mi? Yeah. No, when yuh did a grab, grab yuh nail, yuh talk bout mi. Remember seh yuh lift mi up and mek mi go so. Yuh get weh yuh get. Yuh know it deh, yuh want fi get a box down, yuh know, bwoy. And yuh come back again wid di same foolishness, more mi money. Yuh have it fi gi mi? Yuh have it fi gi mi? Yuh have it? Mi go get it, call. No, no, yuh have it fi gi mi? No. If yuh nuh have it fi gi mi, I buy this. Mi a sell this. Tek yuhself. Yuh mad? Oh. Sell over phone. Oh, watch mi. Right. What kind of problem I put myself in? I look smile fi buy this right now. Oh, tired. I'm take my good, I know. What happen? Everywhere yuh go, everywhere yuh go, yuh have problem. No one man tek mi something, man. I nuh waan pay mi. No. Something him thief from out a mi house, man. Oh. A something him tek mi from out a mi house and him suppose to pay for it. And him nuh waan pay, so mi tek him phone. Yuh want it fi buy? Dat phone deh look like 2002. Mi a sell this fi 25. 2024. And yuh waan come sell mi dat fi how much? 25. Dollar? 25 and 25. 25,000. Woman, yuh ever look inna di mirror yet? Yuh ever look inna di mirror? Weh a? Yuh think a April Fool this? No. Anybody buy dat wid 25,000 dollar right now from yuh, mi gi yuh di juice and mi heart. Yeah. Mi nuh really want yuh heart, yuh know. But Mi tired fi tell yuh seh when yuh a talk, nuh touch mi. Nuh touch mi. Put this one side. Wi stop talk bout this right now. Mi can sort out something and gi mi money. Mi can do dat, yes. But mi have a bad getting pickney, mi woulda run him out a yard, 'cause nuh everything pickney fi see weh papa do. So do dat now. Now up deh yuh a go now. Gwaan. Yuh a go pay. Gwaan. Mi fi come. Gwaan, man. So mi can't treat mi. Yuh jaws look big though, like a Santa Claus gift bag. Yeah, oh, yeah. Come on, man. Mi introduce yuh to mi likkle princess, him a good baby girl. Yuh deh yah? Anyway, come here. A yuh daughter this? Yeah. Most behaving child. Never thief, never fight, never facing nobody, never cuss nobody. Always inna di yard. Anyway. Fi true. Yuh look hungry though. Bad. Sorry. So mi a talk some pickney. Sorry. Nuh come between mi. Sorry, sorry. A di worst thing yuh coulda do. My apologies, sorry. Alright, anyway. Go look fi yuh friend, Kayla, yeah? Mi a get di chance to lef di yard today. Yuh can't lef di yard, right? Just gwaan. What flip inna yuh head yuh waan run now? No, mi nuh really waan run away. But she a go wash up di plate and mi nuh really waan yuh deh running kind of violent. Look like a dem old time German Shepherd dog weh let go. Hello, mi tan up here seh, yuh know. Yuh a gwaan like seh yuh cute or nothing. No, I don't cute. I am just No, no, no argument wid mi. Anyway. Eh, pity fi yuh. Nuh come back 2 hour, 3 hour, 4 hour, 5 hour. Mi come look fi yuh pon di road. No problem. 1,000 dollar. Mi belly. Mi haffi pay yuh fi lef yah. No, yuh a pay mi, yuh nah pay mi. Yuh a gi mi money so dat mi can buy something eat. Mi nuh have it. Well, gi mi one a dem deh. Mi cyaan gi it, haffi pull out fi dinner later. Let mi get now, what fi dinner? It too, wi belly nuh so big. Mi a carry back some. No, listen, listen, listen. Let it go now. If yuh nuh gi mi it, mi nah go nowhere. Alright, go on. Late. Yo, come on. Now what? Ah, so it go, eh? Good behavior, true. Yuh nuh know bout she. Hold on, wait, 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 wait. No. Hey, watch yuh mouth, yuh know. Mi, I yes, alright. It's Santa Claus. No, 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 no. My God know how some people in this world fool. Real, real, real papi shoes. Mi deh, mi hungry, yuh know. Mi deh hungry, man. Hungry. Yeah. Yes. Mi need fi talk to yuh. Speak yuh mind, ma'am. Come, a serious something a gwaan. Somebody dead? Daddy dead? Yuh soon find out if a dead, yuh dead, yuh a go dead instead a him. No, mi cyaan dead. I live long. Anyway, yuh see lift up, yuh lift up yuh father and, yeah, yuh drop him. Yeah, and him drop and broke up him spine and everything. Inna hospital. Mi know seh inna hospital, 'cause mi put him in deh. 'Cause him nuh have no sense. Yuh understand? Him nuh have no sense at all. Yuh seh yuh did box. Yuh shoulda box him powerful fi gi him sense. But di box yuh gi him, it nuh gi him sense. It knock out sense outta him head fi come look pan Chang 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 mi, waan beat mi. Look how mi taller than him. Eh? Look how mi taller than him, waan come beat mi wid fist him inna him head. Bright and out of it, nah argue. Yuh next one too. Man, oh, yuh gi mi tough chat. Hey, listen to me. Cah mi beat up yuh too. Another time, another time, good news. So him mad head sister come down here. So, what a fi do wid mi? Yuh know seh yuh got on a strict rule. No, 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 no. Fi him sister can't do mi nothing. She is not my mother, nor my father. Mi can go save up on dat one deh, yuh know. No, no worry yuhself. Mi will lift up her and drop her pan fi her neck too. As much mi spoil her, mi can save up on dat one. Oh, so weh yuh do, yuh fraid her? No, a nuh really fraid mi fraid her. A weh yuh do then? Yuh fear her? No. Hello. Morning. Good morning. Come up, people, dat little people thing. Eh? Kayla, yuh know mi a yuh bestie. Yuh ever know seh one seh a fi who? A fi mi. Oh. Thanks. Dem ruling too much, man. But either way, mi hear seh some guy is happen. I seh dem pack a hospital. Yes! Mi tell yuh seh di motherfucker him too fool, man. He's not a father, he's a idiot. Mi tell yuh seh, see, di day yuh gone lef mi, a do mi have up yuh too, yuh know. Yuh mek Trey beat mi up. No, so lick him gi mi. Di Lord seh fight yuh own battles. Well, mi fight mi own battles dem, mi fight mi own battles. Good. After Trey beat up mi, and Trey tell mi shut up him, but him want back him money tomorrow and this and that. All him, I want pepper him. Pepper him how? No worry yuhself. Oh. I shall take some pepper and dash inna him mouth. Yuh wicked. Mi nuh business. Go beat him. All him waan see him a roadside and hold him and switch him like him nuh know wah dem switch him. As mi a seh now, after yuh gone, mi father come did and see when Trey deh beat up mi and chat bout, ah, dis a di man weh yuh mother gi yuh, a rich man. Dis a something yah. And did deh look fi switch. Fi beat mi instead a him beat Trey. A mi him waan beat. So mi just lift him up and drop him, broke him up. Cause mi nuh afraid a him. So mek mi ask yuh, so if yuh can do dat to yuh own papa, why yuh couldn't do dat to Trey? No, memba seh Trey chop thick. My father little and mawga, mi tell yuh, my father, when mi tell, yuh think mi can lift up Trey? I go push him down. I go buck him down, cause mi afraid a him. Wait, mi mouth full. Him yab too much. Di, if she a choke yuh. Just give mi little juice, yuh know, mi catch him. Where yuh give mi something? This is my house. Wah mi look like to yuh? No, yuh mi mother. Wah yuh fi look like? So your friend come here, your things that yuh waan give mi. Yuh go put inna house, can't dirty thing go put inna house. Yeah? See rubbish pan out so. That's how bright. Girl, right now, I go be one for you 'cause she chat too much now. Yuh chat too much now. I talk about how mi auntie deh come here. My auntie can't do mi nothing. Mi bust up a gyal face. Mi help yuh. Right. Bestie. Right deh so. Dat nuh di yak, yuh nuh have much sense. Yuh nuh have much sense. Call yuh mother fool. Oi, unu full a chat. We full a chat. Kupa yuh. A wrong sister come here today. Yuh fi go visit your husband. Visit your husband. My shop nuh come out today. Give him little fruit. If yuh don't come back here, mi tell yuh dat. So now unu beat him and send him to hospital. Mi nuh business. Wah yuh a do, Kristen? A somebody mi a wait pon. Yuh wait pon somebody? Fi do what? Who is somebody yuh wait pon? Dat nuh concern mi. Yes, big fi no. Mi can't seh mek a girl beat up yuh. Mi can't fight dat deh, so wah Sunday? Something on yuh foot. Yuh want him stung fi mi? My friend mek she run. Tell her. What do you mean? Tell her how yuh mek di big fat so or something run. Just look pon him, simple. Look pon him how. But some mama do some karate, something like shunya, one bag a something. Yuh nuh afraid a mi so? No, mi afraid a. Yuh gonna do mi? 'Cause mi see yuh run down dat one and hold dem so. Can I tell yuh something? Mi never got chance to know. How yuh do? No, what mi walk with my friend. Today, sun hot and mi a wait pon somebody. Okay. Yuh nuh remember mi? Wait, Mandy. Mi same one. Oh, shut yuh mouth. A really yuh? Mm-hmm. How yuh do yuh so? A mi brother want come hook up on she. And so, obviously, I don't like her. Repeat it again. Repeat it again. Repeat again. Repeat it again one more time. Mi seh mi and yuh a walk. No, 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 no. Seh it the other way. Mi and mi friend, mi one and only friend a walk. Seh dat pon it once so she get it straight inna head. 'Cause mi nuh know how she come and come hug up. Tell him seh mi and yuh know each other from a long time when dem normally trouble inna school 'cause yuh head used to short and picky picky. And mi normally haffi seh something to dem and chase dem off. And she move weh and kill mi dead and then a come back inna mi place yah. But as mi a seh, yeah, mi and mi one and only friend and things. Only friend. Yes. Read mi lips. One and only. You are a friend. So now hold on so. And a one friend. But I know that. Yuh see, yuh can hold fi yuh hand all yuh want. Yuh think dat haffi do wid mi? Yeah, yuh likkle, wah yuh call this yah? Which part? Wah dat son deh name? Wait, it soon fly up inna mi head. Yuh too nuff, mi nah talk. A who yuh? Who yuh? Mi know who mi. I am Kayla T, her friend and one and only. So mi weh come yah come hug up her fa? Oh. So mi a talk. Stop one so. When yuh ditch mi fi her. Mi never ditch yuh fi her. One and only. Eh? Yeah, mi one and only, mi still come back to yuh. Mi nuh ditch. Gwaan yuh yard. Yuh come see mi siddung yah so, yuh nuh fi move and gwaan. Come on, but remember seh wi a go pon one crime. Yuh can't ditch mi fi nobody. Come on. Mi nah ditch yuh, but mi know she from a long time. Mi nuh business. Go find yuhself a good looking friend. Then to right, yuh don't know dat the friend that she go pick up. No, just listen. Lady, weh yuh daughter deh? Weh yuh want mi daughter fa? Weh yuh daughter deh? Weh yuh mean weh yuh want mi daughter? Weh mi want her? Yuh see mi a sleep off mi veranda, right? How dat affect mi? Listen to mi. Mi brother inna hospital. So dat have to do wid mi? Wah dat have to do wid it? And yuh husband? Wah yuh a do yah, by the way? A visiting time hospital. Dat still nuh have nothing fi do wid mi. A sleep off mi veranda by right. She nuh stop and seh good morning. Baji. And mi fi have respect fi yuh when di pickney don't have respect fi yuh? She have respect to mi. So wah happen to her father? Him nuh have no respect to mi father. She nuh beat mi father again. And when him come out of and she beat him again. Nuh worry yuhself. A nuh one day monkey go over water. Mi nah worry fi mi deh yah wait pon her. As a matter of fact, carry mi bag inna house go put down. Alright, Tandy. Can mi have yuh foot and hand? Yuh nuh hear? Okay, hold on, sit down. So, hold on, sit down, 'cause she haffi come yah today. Mi a wait pon her. So dat mi a do too, so it wah wi a wait. Lord Jesus, help me, Lord, help me in this world, help me. Hey! Come here. Why, why, why? Come here. Why, mommy? Mommy! Hey, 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 hold on, hold on, hold on, hold on. Weh yuh seh dat? Weh yuh seh dat? Weh yuh seh dat father hospital fa? Mi did tell yuh. Stop it, stop it. Stop it. Weh yuh seh dat father hospital fa? Yuh think it done yet? What? It just a start. Weh yuh come from? Hello, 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 hold on, hold on, hold on, hold on. Weh yuh come from? Hey, hey. Go do wah? See? Mi nuh free fi go a road again. Free fi go a road? Mi go a road, as a matter of fact, yuh see, as from today, anytime yuh a go pon di road, a mi fi send yuh. Yuh nuh mi mother. Mi a go tell her when yuh a go a yuh bed. But yuh nuh mi mother. Mi a tell her when fi wake up. And yuh haffi do everything inna dis house yah. As a matter of fact, yuh start from now. Come yah. Mi can ask yuh a question? Hold this yah. Yuh see dat one is mama? Turn her house. Jesus! Mi did tell yuh. Mi can ask yuh a question? Wah yuh problem? So yuh come from weh chuku come and come rule up fi mi pickney? Because yuh can't rule yuh pickney. Why? So mi a go show yuh how yuh rule pickney. Yuh understand? My daughter free fi do anything she want to do. Okay. She big woman. Mi deh yah fi 1 week. 1 week mi out yah fa until my brother come back. A nuh dat, put mi out. Put mi out now. Spank mi. Come now. Put mi out. Mi a go get a call. Mi soon come back. Yuh haffi know who tell yuh seh yuh can tan yah so fi 1 week. Mi and mi daughter hold and beat yuh send inna hospital too. But look at her. Eh? No. Wi have a plan fi yuh. Mi and mi daughter have a plan fi yuh. Wi have a good, good plan. And a very good, good plan. Mommy, mi really need fi talk to yuh, yuh know, 'cause mi believe seh yuh nuh di woman a di house again. Yuh a di pickney a di house. Because to mi, yuh cyaan mek wi auntie, what she name? I don't want to, I don't know. America, most America she name. Auntie America cyaan come here come bully mi. She box mi, I don't even defend it. Now mi haffi deh wash, cook, clean, spread bed and sweep out place. I mi nuh used to dem something deh. First thing mi sweep off a di veranda. Mi nuh used to dem a life here. I don't want dem life here. When mi did tell yuh seh? Weh yuh tell mi seh? Mi did tell yuh seh it gonna be a strict rule. Yuh a big woman and yuh bigger than her. Yuh thump her down. Yuh know where she come from? No business where she waan come from. Where she come out a vagina. Mi fraid a turn people, yuh know. Oh, mi nuh fraid a nobody. Next time she put her hand pon mi, mi and her go have it out. Yeah, yeah, yeah. Good luck that. I don't business. Tired of she. A strict rule that. What is? None a di care see him look like dirty up over yard. Who look tough, girl? Yuh see a man weh did run it any time out deh so. So, hot so hot. Your father don't want me, but him a likkle big tough sour gyal. Eh? Di big dumpy dumpy. Eh? Eh? A so yuh talk like yuh a big woman. Eh? No, mi a tek a man talk. Yuh tek a man talk? Yeah. As a matter of fact, mi nuh want no friend come here to yuh. What yuh name? Kayla. Kayla? Yuh call mi Fresco if yuh nuh memba. Gwaan home. Hi. Gwaan home. Miss, I am not a friend. Oh, gwaan a yuh yard. Gwaan home. No, yuh don't come here and wheel mi like yuh handbag. Gwaan home. Miss, tell him now. Tell mi what? Dem a friend long time, yuh cyaan come. She not talking like this. Mi no, mi have talk inna mi own house. So mi stand up weh yuh deh. Stop weh yuh deh. A matter of fact, come siddung. Right. Siddung right, that's a girl, right? Because I am not just a friend. Tell dem seh mi practically live here with Right here she live. A mi father sister. She come, mi seh di woman a box inna mi face. Relax. A box. That's how man talk. Yuh a pickney. Pickney nuh talk so. Why yuh voice so low, so? Don't yuh seh yuh voice fi deh? Plan fi who? Nobody nah no plan. Yuh cannot whisper. Yuh cyaan gwaan, yuh know. Mi feel like a time fi yuh gwaan. Let time expire, gwaan. A time fi yuh go inna di house, 'cause nobody nuh come out yah to yuh. Nuh worry yuhself. Talk to her. Yuh nuh know I want wave over fi yuh head, yuh know. What yuh wave over mi head? Breeze! And di likkle rooftop. Probably likkle cupboard dem. Yeah. Come, come, come now, come now. Mek she gwaan in like yuh mek di big fat one run. No, this a yuh family. If a did di next big fat one, yuh woulda bother her so bad. She a yuh family, mi But yuh know seh a worst man mi ever tek up inna mi life. Tell yuh truth. A yuh fi seh so? So mi turn up right so yuh talk bout mi bredda like dat? Yeah. Bwoy, yuh see when him did tek up yuh, mi tell him seh nuh tek up di fat gyal deh, yuh know. Because him nuh want yuh. Yuh see, yuh have mi bredda and use mi bredda. But mi never want him. If I know seh we not even married, yuh nuh go waste him money fi buy a marriage ring. Yes, so like, yuh know, she seh yuh can look fi yuh bredda too. Go look fi yuh bredda. Right. Yuh tek a time fi go look fi yuh bredda. This time him inna hospital hungry, carry likkle fruit and stuff and stuff. No, him nuh haffi go down deh because mi get one call from di hospital and seh him a come out today. No, him nah come out today. And mi hang up mi phone. Mi believe seh mi nuh interested. So like when him a come out, mi believe seh yuh can go home. Right. Come here, come here. No, mi a come here. Yeah. Mi believe seh a time fi yuh go home now because yuh time expire. So I really go down. Go down. Go down. What mi a go down and ground go do? Go down. Press up. Matter of fact, 50 press up mi want right now. We can't do 50. Go down deh. Jesus Christ, we can't do 50 press up. Go down. Mi a woman, mi nuh do hard work. I don't business. Press up. I'm press up again. Push it now. But mi, look here. Good luck here. Get out mi daughter. Hey, hey, hey. Mi can't believe mi good, good friend turn claffy. Mi nah turn claffy wid yuh. Mi daughter nuh used to dem stuff yah. Get up, get up. Later, yuh best get up. Yuh need to grow up because yuh shoulda go down deh go do press up too. No, and she push yuh down, push yuh down. Never get up and yuh go and knock out. Mi tired, mi can't press up. Go down. Get up. Mi seh get up and yuh still a chat? Mi can't press up. Yes, mi can't press up. What yuh want fi do? A so somebody press up? Yeah? Yeah, yuh know dat. Yuh press up, mek mi see. Show yuh somebody press up. Yeah, show mi how somebody press up. So somebody. Run! Oh, Lord Jesus, she a come, run, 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 run. Run. Oh, Father. How much man dat do from the movie? Ah, think yuh nuh go turn back. Run, mi seh mi a try run fi ketch yuh, yuh know. But notice how yuh nice and so something. Yuh deh, yuh good? Yeah, like a new thing here and something. Yuh live round here? Not really, mi just come down here, yuh know, because of a likkle incident. Oh, mi name Trey, by the way. What's your name? Marika. Marika. Oh, yuh have a lovely name. Trey and Marika. Dat go nice too, yuh know. Yuh feel so? Yeah. I like to know yuh too. Something. Mi live. Can bring yuh out and, yuh know, buy yuh some stuff. Yeah, man. Buy mi stuff. Yeah. Yuh have money? I look so. Mi nuh really a dat. Yuh see how mi dress? Mi nuh like dem bossy man dem. Mi nuh like dem style, yuh know. Mi a hot gyal, yuh know. A hot gyal. Mi like my woman dem hot. Fiery. Yuh eat nuff though? Not really. Yuh nuh eat nuff? No. Alright, we can work with dat. Mi drink whole heap though. Yeah? Yeah, mi drink whole heap. Yeah, yuh can go there. Yuh can give mi number? No, mi tek mi number, yuh nuh have a phone. Yeah, mi have. Watch out. No, some nuh have mi phone pon mi though. But if yuh tell mi yuh number, mi remember it, yuh know. Yuh brain good like dat? I mean. Alright. 230-1822. 230-1822. Yuh see dat? Mi remember dat. Mi nah forget dat, yuh know. Yuh remember? I mean. How yuh go? I have trouble, yuh know. Yuh see, yuh a try mek mi forget, yuh know. No, man, yuh go remember it. Mi a go remember it. No need fi tell yuh, but But mi have some things a deal with still, so call mi, yeah, yeah, man. Later. I'll call yuh. Alright. Yuh see yuh? Yuh see yuh bruk yuh daughter bad? Yuh see wah just happen yah so? I mean, go kill mother and yuh brother. My brother? If a did mi brother, I woulda drop him pon him back. Oh, yuh know if a nuh him bruk him bad. Yuh can't accuse mi fi wah mi nuh do. I'ma tell unu something. Unu think a peace and safety in yah? A so di destruction, because hot water inna dis house yah, di whole a house under water. Mi and unu inna. But a pack mi a go inna so later. A mi and yuh. A wah di dis a do yah? Unu a di dis a old door. A yuh brother house yah, yuh fi call yuh own. Yeah. Peace, boy. So, yeah. Don't hot me, man. Rest off di play after car. Mi nuh know wah did di heat yah. Dat get to mi right now. Hey, oi, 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 oi. Nuh run, man. Who a run? Who a run? Who a run? One year we a go tell Kayla. Mek some fight. Because anyhow yuh nuh have my money, a problem. We a go tell mi seh now. Mek mi feel it, mek mi feel it, sense of this. Weh mi money deh? Which money? Kayla, weh mi money? Which money dat now? My money? Stop tek up yuh something dem, 'cause yuh can't beat mi like dat, mi tell yuh dat. Test mi. Mek yuh nuh have a dollar fi gi mi now. Mi nuh have money fi gi yuh. Yuh nuh have money fi, eh? Sir, yuh know seh yuh a claffy kutu. Weh yuh call dis one deh? Everything inna one. And mi a speak to yuh now, Kayla. Weh yuh name? If I don't have one. Yuh see, if mi a man, shut up yuh mouth. If mi a man and one woman, and mi a gi woman money. From di first two or one time mi gi him and him a tell mi bout promise and later, later, mi nah do it again. Yuh haffi work before yuh get pay. She nuh inna work fi get pay. And yuh still pay her. So a yuh a one fi blame. Money. She tell mi dat. Talk fi yuhself and stop. Drink, drink, exhausted. Why yuh exhausted so? Mi exhausted more 'cause watch out. Somebody tek mi phone and mi haffi pay dem money fi get it back. And mi need di money so mi can pay dem fi get it back. So to mi now, yuh see same way yuh beat up mi fi money, go beat up whosoever tek yuh phone. Yuh nuh get no money from mi. I nuh seh fi gi mi no money. Eh? I never tell yuh seh fi gi mi no money and yuh give it to mi. So yuh get di money? Mek it dead. Mek it, love him. Yuh want one more? Mek him choke. No, my BFF did seh yuh can. So, nuh want no more. So weh yuh a come from so? Up di road, mi go look a man. Fi get wah yuh nuh have. Yuh can't mek everybody know yuh business. Wah mi nuh have? Money. Mi nuh have money? Yuh nuh have di quality. Yuh think seh mi nuh have money? Yeah, yuh nuh have di quality. So how yuh get money from mi if mi nuh have money? No, dem deh a people money. These are people money. 'Cause yuh nuh have none now. 'Cause yuh come beg mi back wid di money, mi seh nuh have no money. A likkle bit a money yuh have, man. Because, guess what? Yeah. Yuh see mi now, mi can lay down and mek any man come on top a mi. Yuh nuh have di quality, yuh nuh dress good, yuh nuh have nothing. I don't even have a house. Mi nuh dress fi impress. Shut yuh mouth. Who yuh call concubine? But mi a tell yuh, oi. No, don't push him weh. Mi nuh done talk. Mi nuh business. Oh, yuh nuh have no money can give mi. What yuh, mi coulda have money likkle more. Yuh can't tell mi dat. Yuh see, by evening hours, yeah, mi need fi see yuh. Yeah, yuh see mi, a mek sure yuh have money. Stop squeeze up yuh man, so every man yuh see yuh touch. Mi want man, man fi give mi money. Forehead. Mek sure him check mi inna forehead. Don't check him. A my business. Oh, God. Woo! Oh, God. Mama, mi a tell yuh truth. Come, come, come. Tell mi truth, wah happen? Come nuh, man, come nuh, man. Weh money deh? Huh? Weh di money? Which money? Di money weh yuh promise mi. I promise dat, man. A nuh lie seh mi a give. Weh money deh weh yuh promise? No, no, mi nuh inna it wid yuh. Yuh nuh understand dat? That's a study promise. No, no, mi nuh inna it wid yuh. See deh, yuh enjoy yuhself, yuh sweat, yuh tired, yuh everything. Weh di money? Mi nuh work fi nothing at all, yuh know. Yeah, yuh a good bounce about. Mi nah tell nuh lie. Yuh good. Yuh good. Weh money? Mi nuh business bout di goodness. Mi nuh business bout di glamity, di glue. Mi just want di money. Weh di money? Weh mi and yuh talk bout before mi come yah so? Mi promise yuh it. Yuh seh yuh have it. No. Mi seh mi a go promise yuh it. And mi tell yuh seh if it good, mi give yuh extra pon it. So give mi di money. Mi nuh have it now. How much yuh want? How much yuh want? Yeah. Naturally a 30, but wid extra 45. Naturally a 30? Yeah. And wid extra? 45. A 45? Yeah. So, mama, mek mi ask yuh a question now. Wah happen? Yuh feel seh a gold mi did a dig in deh so? Yes. Yuh feel seh a gold mi a buy? Yes. Mi glad mi nuh buy gold inna real life, yuh know. Just mi nuh inna it wid yuh. Mama, when mi a go a jewel shop, mi mek sure ask dem fi di fake business things dem in deh so, cause dat cheap. When mi want cheap front, a Over Bridge mi go, and mi a pay mi $2,000. And yuh Dem have a saying seh all good things are free, but dem nah talk bout mi and my good thing. Yuh understand mi? So, what mi need is di money. Naturally 30, extra 45. Mama, mi nuh see which part yuh worth it. No, mi nah tell nuh lie. Yuh nuh worth it. 45,000 too much. If yuh did ask mi want 5 grand, it wouldn't so bad. Because 5 grand, weh, but 5 grand can't buy grocery, 5 grand can't do nothing, 5 grand can't pay bill, 5 grand can't do nothing at all. You're right, but at Yuh not even shoulda get it without di money first, yuh know. I'm sorry fi yuh. I know yuh come and come tell mi rubbish a mi ears. If mi don't get dat money, yuh nah go like what happen. Mama, a nuh every girl mi fi see a road and tek up and give dem one 45,000. Yuh know how hard man haffi work. A $15,000 a week wi a get. And mi seh, if mi nuh get dat money, yuh nah go like wah go tek place. Come back wid a better goods. Den wi can think bout dat. But mi promise yuh 5 grand. Oh, a while ago yuh did a worship it. But now a know better, no, yuh need better goods. Yuh promise yuh. True. Alright. A true. Mi did a worship yuh when mi deh pon it, but mi a tell yuh truth. Man tell lie when time man deh pon it. Man can't tell lie when man come off a it though. And yuh come off a it and yuh still deh worship it. Wi tell lie when wi deh pon it. Wi seh, "Oh God, yuh good." Oh, yuh think seh mi nuh joke wid yuh? Yuh a di only tightest one. Yes, baby. Yes, mi a come. Mi feel like yuh a di only girl. Yuh a di only girl I know. Yeah, a so wi lie, wi lie, wi man wi lie. Yes, when it come on to dem, den wi tell lie inna bedroom. So yuh think seh mi nuh joke wid yuh? Just like a unu woman, when unu want money from man, unu tell lie. Junior, oh, it hot, it hot, baby, tek time, tek time. Oh, oh. A so unu go along. Dat same way wi do di same ting too. Weh money deh? A dat mi a, mi inna it now. Check mi, check mi, check mi. Check mi tomorrow. When mi fi check yuh? What time? Check. 10 time, yeah, when mi daughter deh pon di road. And mi don't get di money, yuh nah go like it. Just check. Memba seh mi tell yuh, yuh know. Check what yuh want, man. Puppish. Hey, don't talk. As a matter of fact, yuh money just raise. 50 grand, if yuh don't have it, yuh nah like it. Touch mi again. No. No, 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 no. A wah mi put miself inna now? Yuh better mi did mek mi pickney tan a mi yard. Yuh, all di bad yah yuh deh over deh a gi mi, yuh know. Mek no form a sense to mi, yuh know, girl. Look here, mi just return dem. Oh, so yuh a follow yuh friend? Nobody nah follow mi friend. But good seh yuh friend thief mi money, yuh know. But mi nah seh nothing bout dat. Yuh see, yuh daddy a my target right now. So all yuh need fi do is stay outta my way, outta my reach. Nuh bother mek mi see yuh nowhere near fi mi and yuh father business. Unfortunately, dat will not happen, 'cause all yuh never inna yuh, yuh think yuh a bull buck and duppy conqueror. Mek mi tell yuh something, mi nuh fraid a yuh. Oh, really? Oh, really now? A while ago mi charge him 50 grand. Mi nuh business wid dat. And listen, mi nuh really want dat. Yuh hear? Yuh think seh a dat mi want? I do not care. A di house. Yuh see di house? A gwaan sell everything inna dat deh. All di hair pon yuh head, mi a go sell dat. Yuh hear? Mek mi tell yuh something. One way or di other, some way, somehow, bet mi haffi come out dis one. How much yuh waan bet mi? Yuh cyaan stop mi. Yuh know mi a who? Yuh know mi a who? I am a living problem, as baby. I'm your worst nightmare. Oh, please. Come outta mi face. Oh, please, girl. Delete yuh face. Gwaan bout yuh business. Delete yuh face. Gwaan bout yuh business. Yuh mother like yuh father nah feed yuh. Thank God yuh obese. Oh. Yuh bright. Weh? Outta dat. Bad to bad, yuh soon have nowhere fi live. Watch. Hello. A road mi just a go, yuh know. Hello. Mi have something fi tell yuh bout yuh likkle muffadal crocodile looking woman. Oh! A fi mi nah no woman. Yuh see, I'm somewhere yuh can. No, wash him, go wash di plate. Oh, yuh think mi born yesterday? Who dat? Mek mi tell yuh something. Yuh see dat woman deh? She's not a good woman. I don't want her as my stepmother. Yuh know today she Me? Fi dat she? Yes! No, yuh mad. Yuh mad. Yuh mad. Mek mi tell yuh something. Mi buck her up out a road today. Today before mi go over mi friend, mi buck her up out a road. Yuh know what she tell mi seh? Oh, mi a go be yuh stepmother, and mi a go, mi just collect 50 grand from yuh father. Weh somebody can collect 50 grand fi wash plate? Oh, yuh think mi a idiot? And collect 50 grand. Shut yuh mouth, mek mi finish, daddy. And when mi did deh, him a seh, him a seh, him a, down to hair pon mi head, him go sell. And him seh him just want yuh house, and everything weh yuh have inna yuh house, him go sell. Inna mi own a yard. Inna yuh own a yard. Yuh a tell mi fi shut up mi mouth. Sorry, a cause yuh love interrupting. Listen mi now. By right, nobody can come yah come sell my house. Because yuh nuh have no will to it, or no paper fi it. Secondly, if dem waan sell yuh here, dem sell yuh here, because mi tell yuh seh do yuh head, yuh have head Lego. Yuh a wah? A yuh tell mi seh yuh a go gi mi money. Mi tell yuh seh mi a go baal it. Mi a go carry go barber, mek dem shine it. No. And put some white dot inna it, mek it look like di Chinese monk dem. It better look like monk. Fi yuh one. Why yuh cyaan do it fi yuh one? Yuh nuh have no manners. No. Yuh think mi a go spoil yuh? Yuh think mi woulda spoil yuh? A matter of fact, di plate dem never wash. Oh, mi nah wash it. Yuh see same woman weh yuh gi 50 grand, come mek she wash dem. No, dat yuh seh him come deh for, so how dem nuh wash? Yuh seh, oh, she come fi wash plate, so how dem nuh wash? Yuh lucky, go fi her back, find her out there and carry her come wash di plate. I am not washing it. Okay? Because she tek up di... Mi nuh business. Don't explain nothing to me. I am not washing it. She tek up di shampoo and a squeeze inna di washing. Tell mi a wash di plate dem and mi tek it from him 'cause mi nuh want. I still swap. Yuh mention seh. Who does that? Yuh mention seh she wash di plate, so mi nah wash no plate. No, oh, dat a fi her good luck. If not, mi nuh come back, yuh wash dem yourself. If dem nuh wash, one day mi go send yuh go a cops, yuh know. Yuh might soon 18. Mi nuh business. But cops will hold yuh fi few months. Okay then, dat have to do wid mi. And if cops cyaan hold yuh, mek sure seh yuh have a cash stick weh yuh see. 'Cause mi a put yuh 6 foot 6. Yuh cyaan even chat good. Gwaan weh yuh a go. Yuh know seh no, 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 no. I know mi nah run no road, yuh tell mi seh yuh a go. A who a feed yuh? No mi hand and mi mouth. Who provide di food in yah? Di people dem weh mek it, like di manufacturer. Who bring di food dem come yah? Yuh nuh know. Yuh nuh know. Touch nothing in deh. Touch di oats and di tin milk together. If mi touch it, touch. Yuh nah know because yuh don't deh here. Okay. Okay. Alright. Wait, put up yuh hand again. Alright. No, come put it up back now. Alright, so yuh want somebody box out yuh teeth, come out here. Yuh gwaan. Yuh gwaan. Yuh gwaan. Woy. Jesus Christ. Yuh nuh have no better job fi do? Nah. Dan siddung and watch people business. Nah. Gwaan now. Listen, yuh see, yuh see, when yuh see mi tek di right and mi tek di left. One talk a thing, mi buss Kayla fi buss up yuh face. What, man? Mi nuh fraid a Kayla. Alright. Anytime yuh and Kayla ready, unu come. Okay. Mi always ready. Okay. Mi ever ready. I hope yuh full a mouth when yuh see Kayla. Yuh favor duck. Yuh favor crab. A wah do yuh, yuh nuh see seh she deh inna di house? Mi seh, mi fraid a dark after today. But she run wid mi. Yuh cyaan fraid a somebody deh. People like a dem deh nuh fraid a. Come here. Come here, come here. Yes. Stand up, stand up, stand up. Oh, listen. A so yuh hold it now? A some more yuh hold it? Mi a go pon di road and come back. So some hold inna mi hand till I come back? Yes. Right deh so, nuh move. Ah, yeah, mi nah move. Mi soon come. Yuh hear mi seh? Yeah, mi hear. And don't lef di yard. No, mi nah lef di yard. And don't drink all when yuh get thirsty. Alright. Stand up deh so. No, mi could walk go back and forth. So give mi yuh phone. Give mi yuh phone. Give mi yuh phone. Mi phone? Oh, still deh. Yeah. Give mi this. Yuh come now, come drink di woman water. So man come, come fist inna mi face. Hold di cup. No want no cup. A true a yuh mek mi nuh dust her. True a yuh, man, mek mi nuh kiss her. No, true a mi, a true a him pop. No, man, a true mi know seh yuh nah go back mi. 'Cause mi just grab her and just fist her, bare thump inna her face, mi don't. Mi tell yuh seh we have a plan. Just settle down, we have a plan, man. We have a plan. Yuh see wah she mek mi do press up? I don't even know fi do press up. I jump, mi jump pon di floor. A yuh a idiot. Look pon di idiot. Look pon di likkle body weh yuh cyaan fight. A yuh di idiot because look pon di likkle body weh yuh cyaan fight fi defend yuh own daughter. Only good fi him father, yuh can beat him father. So oh. So yuh cyaan beat she, yuh cyaan beat di father. No, yuh can beat di sister, his sister too. No. Mummy, yuh nuh have no pride. Yuh nuh have no dignity. Yuh nuh have nothing bout yuh. Mi yuh one one daughter and yuh mek auntie come and bully mi. Auntie a give mi cup fi hold inna hand. Remember seh yuh and her have blood, yuh know. Mi a do push up and go. Mi a do push up. Eh? A yuh bredda pickney. Mi and her a nothing, yuh know. A yuh bredda pickney. No, my bredda pickney. A mi father. Yuh father pickney. Good, 'cause mi feel seh yuh lick yuh head last night. 'Cause last night yuh seh bout how daddy deh come today and now daddy cyaan come. Might as well a dead daddy dead and nuh know seh a dead him dead. Can be too. 'Cause mi need dat one fi lef di yard. Mi need she fi lef, 'cause she a cut but she fi lef. A mi a lef di yard, yuh know. Mi a lef di yard. Put her out already, so we reach back in. Yes, she give mi push up fi do anything deh. But mi a lef di yard. Yuh tell her seh yuh afraid a him. Yuh afraid a him. So yuh cyaan. Mi did afraid a her, mi a lef di yard. Weh yuh a go? Mi go check one man. Oh, yuh a go check man? Yeah. Drop di door. Nuh lef di door open, nothing, yuh a go check man. Nuh worry bout mi door. Don't worry bout mi door. Yuh lucky. Gwaan. Mi a go look fi yuh pon a hospital. A look fi nobody. Mi a go look a man yah now. Hey, gyal. Weh mi money? Weh $2 weh yuh thief from mi? Mi nuh thief no $2 from yuh. Weh $2? Yuh see if yuh continue to deny, girl, and a seh don't thief mi money, a best mi buss yuh ass out yah today. Buss mi ass, 'cause mi nuh afraid a yuh. Lick her, nuh. Lick mi. Lick her. Out a bother. Let mi, let mi. Mi realize, yuh know, anytime yuh have somebody wid yuh, yuh a trend. Mi realize it. Bill nuh, 'cause mi nah lick outta yuh. Mi nah do nothing to yuh daughter. Mi just simply a talk to this thiefing pickney weh yuh have. Mi never thief nothing fi yuh yet. Exactly, mi nuh thief nothing fi yuh. Him thief mi $2 outta mi back pocket and mek mi go hungry deh. Lie. Wah mi a go do wid $2? And a one likkle man mi books out and get a likkle money and him tek it. Wah mi a go do wid $2? When I give yuh $2, yuh look wah $2? Wah $2 can do? Stop inna yuh mouth, mek mi seh mi want something, yuh know. A yuh deh wid mi best friend father. Yuh nuh know fi lef man alone. Everybody man yuh want. Leave di man alone, 'cause mi see him and mi want him. Lef him alone. Yeah, yeah. Lef him alone. A so yuh raise a pickney. Right. Him have money. Him a junkie. Him have money. Lef him alone. Man. A kinda mama yuh be? Out of order. Fi and yuh pickney a chat in front a yuh dem way deh. So wah wrong wid dat? A skettel yuh a grow. Who a grow skettel? Yuh see skettel mark inna yuh forehead? Skettel mark inna mi forehead? Skettel mark inna mi forehead? Right, a out of order. And mi want di man. Yuh know, gyal. Glad fi wah? Yuh fi glad. Glad fi wah? Run weh. So yuh have yuh run weh. Big back man. Watch her. She don't even can run. Nobody run her down 'cause she can't run. Mommy, mi a go look fi mi friend so mi can see him father. And see if mi a go up di road, go see mi one likkle man, 'cause mi a tell mi come check him, yuh know. Oh. Yeah. Mi a seh every time mi a get him fi 2,000 too. Yeah, mi thief it fi true. Yeah, mi friend. Thief some more fi mi, yuh know. Yeah, mi a go thief more if mi get no more. No, mi go a mi friend yard. Just mi father, see him father, no, father have money. Thief from mi friend, di same one yuh thief from. Oh, dat one deh. Yuh see him have no more money? Mi nuh know. If him have no money. Yes, mi a tek a man, so him must have money. Yeah, yeah, but mommy, remember fi, if yuh see auntie, fi stall her. Eh? Fi stall. No, man, wi have a plan fi she already. Alright, hold a phone, hold a phone, hold a phone. Oh, thanks. Yeah, 'cause mi should tek wi mind. Alright. Alright. Yeah. Okay. Wi go pop a time now. Alright. Life. Yeah. Yeah, good, yuh. Man, yuh know wah deh happen to mi right now? By the way, how yuh nuh call mi? A dat mi just a go tell yuh. Just a go tell yuh mi problem. See, though mi house big, mi nuh memba when mi put down di phone and mi nuh have nobody fi call mi. And it come like nobody nah call mi fi mi find di phone inna di house. Big problem. Your house big, so one big upstairs and downstairs house yuh live inna? One downstairs, but it just big. And downstairs it just big. Yeah, man, yeah, whole heap a room. Whole heap a room and hall, one big hall and something. And whole heap a furniture, mi a seh. So yuh haffi go buy one new brand phone then? Dat mi a plan fi do, yuh know. Oh, okay. So weh yuh a head off to now? Well, so mi just a walk, try fi get fi know di place and so. Yeah, yuh coulda ask mi fi. Oi! Mi glad mi buck up pon yuh. Hold dis. Hold dis. Yuh find mi phone? Find dis phone. Memba seh a tek mi tek dat from yuh. Mi try fi sell it, but it nah sell 'cause di whole a di phone screen crack up and nobody nuh want dat fi buy. So mi need my money fi mi golden hole pension. So whether yuh like it, yes or no, mi need mi money. Miss, memba seh mi nuh know yuh from Adams, yuh know. Who yuh nuh know from Adams? Mi nuh know yuh from Adams. No, mi a carry over yuh yard di other day. Eh? Mi? And mi come back, when mi come out back, wi mek wi plans. Mi nuh know her from nowhere. Yeah, yeah, mi nuh know her. Good evening, miss. 'Cause mi nuh have nothing. She nuh waan know yuh. Listen. Mi nuh know her from Adams. But yuh out of order. Mi a talk to yuh, yuh come a go turn yuh back to mi. But mi nuh know yuh. Let mi tell yuh true wah happen, yuh hear? Yuh self front a dat a truth dat dat happen. So yuh nuh give him money, so yuh tek him phone. Yes. Mi understand. At least yuh understand. A don't dat happen. Who? Yuh see mi? Yuh have money pon yuh now? She try fi hold mi down. Yuh have money pon yuh now? Eh? Yuh have money pon yuh now? Mi nuh have money. Pay mi so mi can leave yuh alone, sir. Pay mi, pay mi, 'cause dat can't sell. Pay yuh fi wah? Wah mi do? Yuh tek mi golden hole and still turn round down and pay mi mi money? Mi? But yuh serious? Mi and yuh lie down. Yuh serious? Over yuh yard. Stop tell lie fi mi. Weh mi live? Mi don't even know which one a unu fi believe. Weh mi live? So, mi da just come and mek up story, so how much she a try mash up? Mi believe yuh 'cause yuh have yuh phone. Right, mi try fi go sell it. I find she go find mi phone. Alright, yuh don't know a lady. Yuh seh yuh left yuh phone a yuh yard. So how she find a phone? Nuff people know mi inna di lane. So she come over yuh yard come look fi yuh phone. Oh, so mi come over yuh yard, step inna yuh house, tek out yuh phone and just gone wid it. Yuh don't know mi from Adams. How yuh get mi phone? Mi nuh business bout dat. Mi know seh a probably a woman a yard try fi cover it up. Mi nah cover up nothing until mi get mi money. Give mi mi money. What? Girl, a him alone yuh see. Look, listen. No, yuh see di come on to my man. Mi nuh see nobody else but mi man. Weh yuh a do out yah? Yakwa. Yuh a do out yah? Up yuh yard deh, come, weh yuh a do out yah? My yard. How mi money go? Gi mi mi money so mi can get fi leave this situation. A what kind of man yuh be? How mi money go? Yuh nuh pardon nobody. Mi a good man. Don't listen. Mi nuh know him. She borrow money from mi whole heap. She have money fi mi. It coming like seh yuh Oh, so yuh have money fi she borrow, but yuh nuh have money fi pay fi mi. Mi want mi money fi mi seh, mi thing nuh come. How yuh come up inna mi man face? I don't want you to sick him. Right. Back off. Back off a mi man. But a nuh mi woman. Mi seh mi nuh, mi might fraid a mi auntie, but mi nuh fraid a yuh. A yuh auntie this yah? Yeah, mi auntie. It look like seh yuh auntie a tek yuh fi a man. So dat deh mi a try tell yuh. It coming like yuh waan rub it off. No. My auntie have ambition. Yuh must have ambition. A yuh niece this? Yeah, nah deh. But don't worry bout mi lef out yah. Mi know seh mi lef out a di yard. Dat likkle gyal a thief, yuh know. Yeah, nah deh. Who deh? She. Your auntie? Yeah. Unu deh? Good. Oh, hey! Hey! Yeah. Oi! Yuh think it done yet? Help mi mix up dem and mi get caught in between. Oh God. No, sir, no, mi cyaan be seh mommy nuh come back. Mommy fi come back before auntie come back, yuh know, Lord Jesus. Oi! Huh? Oi, yuh. Oh. I cyaan believe seh yuh have man. Yuh how much? Mi a 17, mi graduate. Not because I graduate, dat nuh mean seh yuh fi have man yet. Yuh go college? Come yah so to mi. Woi, woi. Turn up yah so. Tek time wid mi. Tek time wid mi. Tek time wid mi. Yuh go college? No, mi nuh go college. Mi nuh go college. Yuh, mi tell yuh something. Yuh nah come put no disgrace pon mi bredda, yuh know, not because him deh hospital, a matter of fact, we don't have. Woo! Come go inna. Di door lock, mi can't wid di key. Get up, get up. Come off a ground. Siddung yah so. Siddung deh so. Yuh haffi come out inna, yuh haffi come out inna life good, yuh hear mi seh? But yuh have man. All a come talk to mi and yuh informant. Yeah. All di excitement a gwaan inna mi yard. Yuh next one, weh yuh a come from? Mi a big woman. Matter of fact, mi nuh business wid yuh. A mi niece mi come down yah fi dis. Mi nuh want yuh business wid yuh, mi daughter, business wid yuh bredda. Open di door. Open what? Open what? She beat mi. A yuh siddung and tek it? Mama seh she badda dan mi. Yuh defend mi. Who yuh chat to? A mi want fi beat up too. Gwaan yuh ways, yeah. Mi cyaan bother. Oh. Yuh know, yuh know, yuh know. Yuh didn't know seh dat have man? Yes. She be stay up and tek mi man, di money man. Weh yuh give mi? Man for? How kind of mama yuh be? She tek di man. She tek di man. She a 17 now. Let mi tell yuh something. Mi nah tek nobody man. She need to find mi man. Yuh see mi did deh turn up, right? Yuh see yuh next woman though, and yuh see di man. Dat mean seh mi a di man deh? Yeah. We can deh talk, dat nuh mean. No, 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 mi nuh talk to mi man. Yuh nuh want talk to mi. Ay, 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 don't. Yuh go over deh. Hey, lick him, lick him, lick him, lick him, lick him back. Lick him, lick him, lick him back. I'm here. Yuh next one too. I must hold yuh gyal. Sir. Huh? Evening. Yeah, mi a beg yuh one money fi buy something fi eat. At least yuh seh evening. But, yuh know mi? No. First mi a see yuh. So yuh know fi yuh money? No, mi just a ask. Why? Yuh work? No. Yuh see mi a likkle pickney. Mama, nuh tell nobody dat. Yuh nuh tell nobody dat. Yuh nuh know likkle pickney. Yuh nuh know likkle pickney, likkle pickney nuh turn up yah so. A big people turn up yah so, a front cell yah so. Dis a back road. Yuh nuh tell mi nothing bout no likkle pickney. Weh yuh know bout likkle pickney? Mi a likkle pickney. Weh yuh call likkle pickney? Yuh how much? 16. Jesus Christ. Mi daughter soon 18 and him look young. And yuh seh yuh a 16. Yuh sure seh yuh a 16? Yes. Yuh sure seh nuh one man yuh a lay wait fi rob? No. Yuh a beg mi money, a so unu turn, unu turn up inna. A wah happen yah so? Him a look food fi eat. Pon mi block. Ah, yah so yuh base? No, nuh worry bout dat. Oh, wah yuh a do yah so? So wah wrong wid yah so? Wah yuh a do yah? Why reason? No, hold on, mi adjust her first. Alright, yuh know mi a seh, young miss, yuh seh yuh a 16, right? Mm-hmm. But mi gi yuh a good advice. Instead of stand up yah so and wait pon a man fi pass and look money fi buy food, it better yuh go pick some ackee off a some random tree and some breadfruit and banana and, 16. And carry go down di road and sell it. Dis a thief yah? Him thief? Who thief like a him? Him thief fi true? Why yuh fi check yuhself if yuh lose nothing whatsoever? Him and him friend a walk thief dem. Dem walk bout and thief. My, so yuh can't chat so. A mi a chat to yuh. Memba seh mi buss yuh ass already, yuh gyal. Nuh mek mi put, nuh push mi deh, yuh know. A just yuh ugliness mek mi run. Don't push mi deh. As a matter of fact, lift up your ass, 'cause yuh too much. Anyway, which way yuh a go? Anyway, gwaan. A yah so unu see mi. Lift up, girl. How yuh lift up mi black a do? Memba seh mi can beat yuh. A yuh underage, so mi can beat yuh. Weh yuh a seh now? Yeah, weh yuh want, boy? Weh yuh want? Yo, iPhone nuh waan fi buy right now. Mi waan gi mi daughter. Mi a want, somebody want it right yah now, seh him a buy fi mi daughter. So a yuh mi a come link. Mi somebody, mi seh mi somebody, yuh seh yuh did want 25 fi it. Mi seh mi somebody seh a 40 grand fi it. So dem a go gi mi di money fi buy fi mi daughter. Yeah? Mm-hmm. Mi have di phone same way, man. Mi have it. Mi have it. Weh it deh? It down a mi house. Down a yuh house? Yes. Just gi mi di money. Yuh always have di phone inna yuh hand. So how comes now it down a yuh house? A nuh sell yuh a sell it then, man? Mi a sell di phone, but seh 'cause every time mi deh ask buyers and dem something, dem a tell mi seh dem nuh want dem type, dem nuh want a phone right now and dis, that, right. Mi have it same way, man. Nuh worry bout dat. I'm gonna tell yuh one thing. And weh 50 grand weh yuh have fi mi? Stop put up mi daughter when yuh see her. Mi daughter seh di sight a yuh nuh mek him waan eat him dinner. Every time mi cook, di dinner lef deh. Stop see her and put up, 'cause mi waan she fi eat. Mi a trouble yuh daughter? Him seh, yes, yuh a trouble. Him seh yuh a plan fi sell mi house. Yuh a plan fi sell him hair off a him head, which mi nuh mind di ball. And let mi tell yuh something. Yuh see if a my likkle fowl coop down deh, 'cause a fowl coop mi talk, yuh know. But mi nah in Hey, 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 hey. Mi tell yuh from day one. When yuh a talk to mi, don't touch mi. Don't touch mi. That is harassment. Mi nah plan fi sell nothing. Other day mi see yuh daughter when mi just lef yuh. Sorry, sorry, mi keep mi hand to miself. When mi just lef yuh yard and mi see yuh daughter pon di road, mi turn to her and mi seh, "Young girl, yuh nuh suppose to deh pon di road. Dem time a day yuh suppose to deh weh yuh father deh, dinner fi cook and yuh fi deh eat fi dinner and dem something." Mi never look pon dat likkle girl and talk bad bout her. Let mi teach yuh something. Yuh see my daughter? Yeah. I don't play with my daughter, yuh know. Right, mi know dat. And I don't want nobody come tell my daughter wah fi do from wah nuh fi do. And mi a him father and mother inna one. And mi suppose to look pon my child and tell him wah fi do. Yuh don't program my pickney, 'cause next thing yuh go program him and send him over a bridge. Yuh don't program my daughter. Mi nah program her, mi just a talk to her and tell her seh she nuh suppose to do certain type a things. Yuh understand? It nuh good, it nuh good whatsoever. Oh, oh, oh. Tap which, mi nah tap none a mi a chat. A yuh woman? Who? A yuh woman? No, buy mi buy. But yuh buy? Yeah. Yuh sell. A sell yuh a sell. Di whole time yuh a sell. Memba good, yuh know. Memba good. So yeah, memba good. Memba good. If a yuh man dis, him cyaan give yuh money. Memba good. Papi. Not my woman. No, no, no. Who yuh a ask fi phone? Which phone? Weh yuh want my phone for? Okay, I never see some more. Mi glad mi see. A him, him owe mi money. A him thief something out a mi house and mi did a tell yuh seh tek weh. A lie. A him. Oigo. A him. Mi seh one day mi a lef out a mi yard good. No, mi nuh. Lef out a mi yard good, good. Go fishing, yuh know, mi father. Fishing mi a do, yuh know. Now listen to me, lies, lies, just lies. Dis girl see mi. Come up on mi and rub down mi chest and something, yuh know. A so yuh tan fi true. A lie. If she seh mi know her. A so yuh tan fi true. A lie, bwoy come inna mi house, to mi back room and thief out mi something. If mi and him cyaan do something, right a mi gate front. Mek mi haffi come back up. Right a yuh gate front yuh do it. Right a mi gate front. Hey, yuh see like how yuh a put mi pon blast, yuh owe mi mi money and mi want mi money. Mi nuh inna no form a talking with yuh. It's either give mi back di phone right now, 'cause mi a get sale for it. So hold on, let mi ask yuh a question now. Yuh never lost? Eh? Yuh never lost? Bredda, a hold mi hold on pon mi what not fi nuh go down. Oh! Yeah. Cause mi know yuh a drown. So mi a tell yuh, mi hold on, mi tell mi tie one rope round mi, plus mi hold on pon mi what not. It better nuh seh nuh fall short. Don't come bright wid mi. Mi a, hey. Cause mi know mi have di glimity, di glamity and di glue. Di likkle time mi go so, so mi did a go and mi a hold on. Memba mi tell yuh, yuh know what yuh know. So yuh woman? No, a Santa Claus. A mi man, yes. A mi man. Listen mi. Yeah, mi man. So yuh a go on like a woman and yuh nuh know him. A mi man. So unu, mi and him live together. Live where? So yuh waan mash up my life? Live where? Yuh see, though, yuh wicked, yuh know. Give mi di phone, a dat yuh fi do. And come mash up my life. Mi and yuh live together. Problem. We deh. We deh. Cause yuh have 50,000 fi mi and yuh don't pay mi and I like it. I waan gi man things, things. Him seh a gold, but a nuh gold dat, father. Hey, don't touch mi. Mi nuh like it. Don't do it. Mi ain't no deh. Mi seh all di time, but mi like it, cause if a man don't beat yuh, him don't love yuh. If yuh mention di bird out of yuh mouth, if a so him man, mi a nuh him man. Weh yuh go do, fight mi? Right, ask him. Why, mi bredda? Yuh nuh know mi from Adams, yuh know? No, why? Yuh know mi from Adams? Come from back and mi know yuh woman. Come from back and come. Mi a war. Yeah, idiot man yuh have too, yuh know. Control yuh man now. A yuh a mi man. Who? Man, mi a nuh man. Mi know her from Adams. A yuh a man. Who? Give mi di phone and dat yuh do. Yeah, she ask yuh. Yo, give mi some chat. All right, yuh nuh mean nothing when yuh nuh mean nothing. No, yuh nuh mean it. Yo, apologize now. What? Hold him, mi go. Go and get a rug. Mi seh mi cyaan bother wid yuh, yuh know. Too fuck, too poppy sugar. Mommy! Oi! Come here. Mi can't frighten mi so. Weh auntie deh? She gone pon di road. Yuh seh mi haffi do? What? Look pon mi. Big idiot. I don't know why mi having earbuds inna mi ears, but I don't know why. But I'm an idiot. Weh she deh now? She gone pon di road. Yuh know seh yuh need fi tek her out a di house. Soon, soon. So weh yuh wait pon? Yuh nuh see seh she beat wi up and run gone bout him business? No, no, no. She beat up yuh. Him beat yuh up too. Weh? Cause him gi yuh push up a di air. So? So what about dat for? Mi seh yuh father seh to yuh. Daddy can't stand under di hospital, let dem pop. No, but mi feel Daddy nuh have dat knowledge deh. No. Daddy is an idiot. Daddy nuh have dat knowledge deh. Him talk bout it too. Daddy seh to yuh. No, Daddy nuh have dat knowledge deh. Daddy nuh have such sense. Alright. Daddy inna hospital. Memba seh yuh go visit him. Who? Yuh. And mi put him inna hospital. A who put him in deh? Memba seh yuh run and drop him. Oh, mi just memba seh mi put him in deh. No, mi put him in deh. Mi run, so mi run and two a wi drop, right? When two a wi drop, mi get up and mi see him get up. No, wi nah seh. Look, yuh know, a two a wi put him in deh, cause di box mi did give him, him draw corner. No. Di box him a box, a box out him senses. She a box him sense, and him come to mi. Him bone broke. Damn poppy shoe. Him bone broke. No bone nuh broke. Yes. If di bone did broke, yuh nuh have time fi yuh come out. Hey! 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 So, a be a dat, so how yuh know dat? Yuh go look fi him? No. When mi out di road, di time mi lift up, I seh, come out, "Dis a di man weh yuh mother give yuh, dis a di rich man, I want mi godson." Daddy just likkle bit enough. Him tell yuh come look fi him, mi tell yuh seh yuh can go weh yuh a go. Yes. Him likkle bit enough dat wid him, him just nuff. I nuh know why enough, but him nuff. Him tell mi box it down a ground. Tell him, yeah, tell him box it down a ground. Him nuh so brave. Him did come out deh. A joke yuh a mek. So mi a tell, yuh know what, a seh mi lift him up, cause him waan come trouble mi, cause mi seh, him come out deh, yuh know, and him see Trey deh fight mi. Before him fight Trey as a big father, as a big man. Yuh gotta get fool in here. Oh. Yuh. Wid what? Can yuh mek likkle, likkle Trey fight yuh? Likkle, likkle Trey. And yuh fi talk mi a mean ya, cause yuh mek likkle, likkle, likkle auntie beat yuh. Yuh worthless like a No, yuh know, so she bother dat. Memba seh a town yuh coming from, yuh know. Mi nuh business right now, mi come go a shop, cause mi nah mek seh cause yuh she come back inna yah, mi nah get fi go pon di road, cause mi nah get no more bush up, and mi nah tek no more lick. Yuh a worthless woman. Anyway, go on, yuh a go ahead. Yuh just worthless to nothing. Memba, who worthless? A yuh worthless, cause yuh mek yuh woman beat mi up. Nobody can come inna my yard come beat mi, a sham my yard. Memba seh mi nuh plan fi put yuh out, so go on. Move, man. If she come back, mi nuh deh yah. If she come back, mi inna di bathroom. Alright. Oi, oi, oi. Now what? Yuh deh oi, oi mi. Come, girl, come here, I haffi go pon a mission. Nuh idea, yeah. Mi nah go nowhere. Why? Must seh yuh a mi friend now, yuh know. Anyway, oh, yuh memba a girl name? Top bottom abuse mi, father beat mi. Yuh best friend. She a friend. Pichieri? Mm-hmm. Di gyal. What she name again? Mi think Amanda she name. Something like that she name. Shut up now. Di gyal seh yuh a whore. Who? Di gyal seh yuh a slut. A lie yuh a tell. A lie yuh a tell. Look like mi a laugh. Yuh sure? Yes. 'Cause a plan mi plan fi lick inna face, 'cause nobody nah come chat dem nothing bout mi. A lie yuh a tell. Yuh a tek people dem man inna neighborhood. Who fi man mi a tek? Must yuh a tek fi him, yuh nuh know. She nuh have no man in here. She nuh have no man in here fi nobody tek. When she tell yuh that? Same day gyal a walk past us and deh look pon mi wid him bad eye. So why when she tell yuh did yuh couldn't come tell mi, yuh haffi wait till now fi come tell mi? Mi never see yuh. Yuh nuh know which part mi live. Mi and mi want yuh father run. Yuh hear seh mi father inna hospital yet, and Papi show mi lift him up and drop him, mek him deh inna hospital. How fi know seh inna hospital? Shut off a mi, man. Fi yuh coulda box di gyal inna him face when him seh that. Memba mi cyaan fight. Oh, mi mama seh, a Patty beat yuh up. But nuh worry yuhself. Mi a go look fi her, mi a go bust up her face. Mi a go bust up her face. Mi a go bust up her dirty face. Mek it a true, yuh know, 'cause mi a go fight di gyal. Mi a go fight di gyal. Oh. Oops. Bwoy. Cyaan believe mi. Mi a figure di girl number. Mi get back di phone late, yuh know. Hold on. Why yuh happy fi see mi? 'Cause mi call yuh, yuh never sound happy when mi call yuh. Mi nuh happy. A mi mother phone mi did use and call yuh. What mi tell yuh di truth, Kayla, mi nuh know seh yuh auntie, yuh know. Mi never know seh yuh auntie. Yuh never know seh mi auntie? Mi never know. She never tell mi. Out here pon di road a gi mi bun. Mi nuh, yuh go look man weh have other money, memba? Mi never look nobody, mi just a seh that, mi nuh look nobody. A yuh alone. Yuh just a seh, yuh know how mi stay, yuh know. Yes, mi nuh look nobody at all. Nothing. So, yuh can gi mi a money before mi gi yuh peace? Yeah, minute, money, money, money. Money is life. Gi mi a money. Mi nuh have no money pon mi, mi only have mi card now. Gi mi di card. No! Yuh mad? I'm fi gi yuh mi card. Yuh cyaan do that, mi a talk, yuh must gi mi di card. Gi mi di card. No, but nuh rub mi down. Nuh rub mi down. Gi mi card, gi mi, gi mi. Yeah, mi cyaan gi yuh mi card. If mi gi yuh mi card, mi nah save back. How mi a go save back? Mi nah hide from yuh, mi must come back and gi yuh back card. Okay. So yuh think mi did a sleep? Eh? No. Mi did a sleep. Mi nuh see yuh mother from day, so mi nuh know weh him deh. Oh. Yuh think mi a idiot? Eh? Yuh feel seh a slick? Mi nuh slick. Weh yuh mean by slick? Slick? Turn inna business that morning. Eh? Turn inna business. Yeah, yeah, inna business. Come on. Come on, person. Hey! Choose right now. Mi or mi niece? Oh, seh two a unu deh. Mm-hmm. Gwaan home. Who yuh a choose? Gwaan home. Gwaan home. Listen to yuh auntie, go home. Yuh nuh hear? Oh. Go a yard. Nah go a yard. Alright. Yeah, mi next one, no, listen, take mi number. I shall buck unu. Yeah, but yuh just rough so. Eh, rough so. Oh, mi rough so? Yuh rough bad. Yuh a worthless man. And mi just deh ask her fi yuh number. 'Cause mi a seh mi nuh memba it. Yuh ask mi niece weh yuh deh wid fi my number. Mi nuh deh wid yuh niece. Yuh think mi a idiot? Yuh just beg mi money more while. Seh him mother nuh have nuff money, so mi haffi help him out. So mi niece a beg yuh? Mm-hmm. But mi nuh beg him nothing. Mi nuh beg him nothing. Yuh nuh beg him nothing? Mm-hmm. Mi fi believe that? A real something mi a tell yuh. Yuh just go give one young girl money and yuh nuh ask her fi. Not even a likkle piece. No, I help, mi love help people. Yuh love help people? Mm, so mi nuh tell yuh seh mi a big worker. Mi tell yuh something. Mm-hmm. I gonna lick out every, alright, give mi phone. Wow. I see a rough go inna bed. That a nuh yuh business. It's when yuh catch deh so, we journey did deh so, but we nah journey deh so right now. But yuh number nuff though. Call yuh. So can mi run from the woman mi all spread out. Mi haffi get rid a her. Mi fi get rid a her. Hello. You miss, come here. Mi and yuh a nuh friend, yuh know. Yuh a my best friend kind a friend. Mi and yuh nuh friend or nothing, right? So why yuh stop mi? Because mi hear seh yuh deh pon di road a call mi whore, slut, and bout mi have one bag and bout mi a sell mi body. Mi? No, a mi. 'Cause mi cyaan spread news bout mi own self. Eh? A mi a talk to? A yuh mi a talk to. Listen, mi nuh haffi go behind your back fi call yuh dem name. Mi woulda call yuh di name dem up front. My friend Barbara nah tell no lie. Who is Barbara? Yuh bleach dat hair one. When yuh come deh, come see mi and mi friend tan up. Di day wi meet yuh. Oh, so why yuh come fi address mi bout dat? Yuh not even ask if a so it go. No, mi believe seh a so it go. Mi believe seh a so it really go. A so it really go. Don't chop mi. Don't chop mi! Mi nah tek yuh chop. So why yuh come inna di middle? Stop now. Mi cyaan pick no side right now because di two a unu a mi G's. So mek mi ask unu dis now. Wah mek unu a fight? From mi a walk come deh so, mi see unu, but mi decide seh mi nah step no faster. She seh, oh, mi a slut and mi a whore. She seh she hear seh mi call her slut and She tell Barbara dat. And Barbara come tell mi. And she nuh come ask mi. She a seh mi seh it and a come chop mi. So mi chop her back. Look here, hearsay cyaan go, wait, wait, who seh so? Hearsay cyaan carry go court. Oh, so and yuh nuh know if it true, 'cause yuh know seh Barbara nuh tell no lie. Yuh know seh Barbara big and lie. From yuh see dem green pon him head, yuh nuh see it. Don't worry yuhself. When mi see Barbara, mi know if a lie. See how yuh pick side? Nobody nah pick no side. Mi have two side right here. When yuh see mi a walk again, don't stop mi. Unu stop, yuh know. I beg yuh do. Alright, look. Walk and watch yuh head back and mi see a knock yuh out flat a ground. Mi always ready. Shut up. Go on so. Mi a go confront this Barbara girl. Sometimes yuh do some things irrelevant. Mi a go confront dat Barbara girl fi yuh and things. So yuh know seh mi still got yuh back. Continue yuh ways. Mi and yuh too. Yuh? Mi have up yuh. Mi have up yuh. What, no termite? Weh yuh call termite? Bullbuck. And shut up, conqueror. Chop. Oh my God. Mi whole a unu. Mommy, mi need fi talk to yuh. Mi need fi talk to yuh. Mi need fi talk to yuh. Yuh really need fi get rid a dat woman. A yuh again? Dat woman tek yuh man. Sit down, chat. Yuh really mek woman go and tek yuh man? Auntie do it. Mi up deh now, mi and she a talk nicely and softly, right? Woman come and tell Che seh Che must choose. If Che want mi or she, guess who Che choose? Who? She! But memba seh people man, yuh know, memba seh yuh first tek it. No, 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 I never know people man. Che a did my man. Mi just, no, Che never my man. Mi seh a pinch Che fi get di money. 'Cause mi seh, Che nah come matter fi mi, yuh know. Mi a exclusive. And I can pronounce the word good. But yeah. So mi cyaan mek no waste boy come lump pon mi and get my something. And Che a waste boy, mi never want Che. But mi nah mek dat bother mi, yuh know. Waste boy can have him money. Him nuh have no money. And dat's why yuh auntie tek him from No, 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 him nuh have no money. Him likkle money weh him have, likkle 300,000 mi tek weh from him. And dat a nuh money, dat a jump change, 'cause now him broke, 'cause him a sing and want back him money. And dat's why him beat mi up, 'cause him want back di money. Mi nuh business weh yuh want seh. Mi nuh even business. Mek auntie gwaan, 'cause a what left auntie get. What left? I nuh want dat dirty boy deh. So yuh know seh a what left and him never go. 'Cause a my what left. Mi dry him up on yuh. So? So yuh know seh a what left? Yuh see, sometimes bitch as a mother, yuh nuh come like seh yuh nuh want deh pon mi side. Can't mek auntie come and come back abuse mi. Weh she deh? She nuh come back yet. No. Just pass mi left her pon di road. Mi nah look at Che. Yeah, man, mi left him and Che up deh chat. And him man gwaan seh him want lick mi. But fi go inna yard. Yuh know seh yuh nuh have no sense. Over yuh want a man. So yuh want mi fi do? Go fight fi yuh man? Yeah, mi go fight. Mi a tell di man lef himself. So mek up yuh mind. Yuh mad? Yuh mad? Yuh psycho? Mm-hmm. Foofa man. Fi yuh man. Could never my man yuh deh try. So yuh come complain to mi. Seh yuh auntie beat yuh up and tek weh yuh man. Mi nuh seh she beat mi, mi seh she bad mi up and tek mi man. So yuh never buss yuh ass. When she come down here? Mm-hmm. No, mi go inna bed and sleep. Oh. But yuh alright. I feel fine. Yuh see yuh now, as a mother, yuh see first time she come in here and two times she box mi, I do nothing about it, yuh know. Yuh see first time she did box mi, she a box her back and put her out a door wid her bag. But no. So yuh didn't go fi back inna house, so yuh mek yuh carry him. And when mi go fi back, what mi get? Push up and lick inna mi head. Yuh don't get nothing yet. Right. Mi a go pon di road. Weh yuh a go? Nuh question mi. When yuh a go look fi yuh man, then mi a question yuh. No worry yuhself, I go and chat to yuh man yuh gonna look for. So di man mi a go look for. Move, man, and go about yuh business as a Mi a go give mi see Popeye and come. Who? Popeye. So yuh come out for? Hmm? Which Popeye? Yuh know Popeye live down deh so. A my man dat too. Mi a look it. Yuh lef dat alone and move and go find somebody else. Oi, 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 oi. What? Draw yuh brakes. A di man deh mi a tell yuh seh a mi friend man and him have money. Him a jump. Yuh sister father? Mm-mm. A mi friend. So who sure seh na yuh father? Father God, better mi seh a mi pack and mi want him man, time man a money. A yuh daddy. Move, man. Gyal, nuh cover up yuh face. Wait, mek mi put it down. Come here. Yuh see? Mek mi tell yuh something. Oh, yuh want yuh? Hey! Mi come out yah already fi beat yuh, yuh know, but mi go back down. And mi buck yuh now. Beat yuh fi what? Hey, yuh know, hey, mi mad, yuh know. Yuh know which friend yuh did a ramp wid, girl? Mi seh, sit down yah so. Fi what? No, sit down now. Fi what? A so mi a show yuh. Sit down now. No, nigga. Yeah. Mi did tell yuh. Yuh see, anyway yuh ramp wid my friend again, bwoy, mi analyze yuh, yuh hear? Yuh know mi a who? Get up and gwaan weh yuh a go. Yuh go stay up yah. Stay weh yuh gwaan. Run now, run. Right. Popeye! Popeye! A who dat? Popeye! Morning, sir. A yuh? Wah yuh do a mi yard? Yuh daughter beat mi up up di road and threaten mi seh she a go analyze mi. My daughter a go analyze yuh? No, my daughter. Yuh have all right fi seh your daughter, 'cause as mi tell yuh before, yuh Yuh need fi control yuh likkle girl. Yuh see dat likkle girl deh? Yuh sure seh a my daughter come to yuh? No, my daughter. 'Cause mi look like mi have one pickney. A who fi yuh daughter? If a never fi yuh daughter, mi wouldn't come a yuh yard. By the way, how yuh know weh mi live? No worry bout dat. How yuh know weh mi live? Mi ask direction. Mek sure yuh right, yuh know. Mek sure yuh right. Look pon mi skin. Mi nuh see nothing wrong wid yuh. No, nothing nuh wrong wid mi. Yuh better try have money fi pay. Listen mi. Yuh see, fi insurance money yuh a look, mi nuh have none. Mi nuh have no insurance. A dat wi do nuh, people. Wi nuh come a people yard, tell lie pon dem pickney because Yuh nuh give yuh daughter wrong. I give her wrongs. I give her wrong. Teacher give her wrongs. Doctor give her wrongs. I give her wrongs. So wah yuh a try tell mi seh now? Mi nuh do yuh daughter nothing, sir. And she see mi and she beat mi up and threaten mi seh she a go analyze mi when she see mi again. Alright. A nuh my daughter dat. My daughter grow, brought up well. My daughter, di only thing she do, a wi lef go a people yard, but nuh fight. But anyway, mi nah seh yuh wrong. Mi nah go tek dat from yuh when she come in here fi her side a di story. Yuh understand? It's all good, man. It's all good. It's all good. Father, look how mi talk to her before she lef yah. And a legally fighting, nuh lef go fight people pickney. Alright. Wait till she come back in and mi see now what I try do it. 'Cause mi nah move. Mi nah move. Earlier, so yuh gonna see. Oh God. Weh yuh come from? Down di road. Down, yuh sure seh a down di road yuh come from? Positive. Mi ask yuh a question. Where, Mi beat her up. Yuh do? Mi beat him up. So yuh nuh wait till mi talk. Mi know seh him a go ask mi, 'cause him run, and when him run off, him be like, "Oh, mi a go run and go tell yuh father." So mi assume seh she come up here to yuh, that's why yuh deh so. So a fight yuh really out a road, a fight over man? No. A man yuh really a fight over out a road? Look here, right here, mi nuh did deh so. Mek mi tell yuh something. Nuh joke mi inna mi eye dem. Mi want dem fi seh. Mek mi tell yuh something. Mi nuh inna fight her over no man. Mi nuh have dem strength deh. First and foremost. Secondly, she come up. Dat a wah yuh seh. Dat a wah yuh seh. Mi never did a fight nobody over no man. Mi nuh have dem strength deh. A 'cause him go trouble Kayla and tell lie pon Kayla. That's why mi beat her. No. She come over here and seh yuh a fight her over her six man dem. Why? Why yuh a really go Look here. Mi not even all a fight fi six plus one mek seven over Korea, much less fi go fight wid she. Look here. Weh people dem weh she talk to, dem face card nuh mek it, dem ugly and broke. Alright, hear wah mi a seh now. Look here. Mi nuh inna fight nobody over no man. Nuh mek him come here come tell mi no lie. Yuh soon 18, right? No. Mi can't wait pon yuh fi reach 18. So hear wah mi a go do. Mi see di Prime Minister a send soldier and police go a Haiti. Mi a go mek a spot fi yuh, so yuh can go pon da plane deh. No, a yuh fi gwaan. Yuh want it more than mi. Trust mi. Yuh want mi pack yuh bag too? Yuh have one camping bag in deh. Mi can pack it fi yuh. Mark mi words, yuh see punishment weh yuh get one a dem day, nah go pretty. Yuh continue gwaan so, a matter of fact, gwaan in. Gwaan in. And a gwaan see, yuh wait till yuh see Kayla. A gwaan go to him and tell him seh fi leave out a yuh company. A gwaan tell him seh leave out. Look here. Dat nah go happen. Right person weh mi waan see. Hello, a yuh mi a talk to. Yuh fi go tell yuh friend lie pon mi. No, wah? Yuh fi go walk round di neighborhood and tell yuh friend lie pon mi. Seh mi a So wah yuh a look fah? A yuh mi a talk to, and duppy deh side a yuh? So, yuh have di audacity fi agree to it, yuh know. A dat yuh seh? A dat mi seh. Let mi go. A dat mi seh. Let mi go. Let mi go. Let go mi clothes. Let go mi clothes. One just come up yah so come fight mi. Oh. And yuh come again? Yeah, because mi come fi put yuh inna yuh place. Yuh see when yuh see mi, yuh stay far from here. 'Cause mi nuh inna di bagga bagga. Let mi go. Let mi go. Yuh nah let go, mi nah let go either. But dat girl a serious. Wah yuh a look fah? Mi find something deh. Look at mi clothes. Dat side weh fi stay. Listen. Let mi go. Let mi go. Watch ya. Mi maybe can't fight di next one, but mi more than surely can beat yuh. Oh, yuh can't beat mi. Let go mi clothes. Let go mi clothes. Let go mi clothes. Let go mi clothes. For? Yuh come fi war mi and then a tell mi fi let go yuh clothes. Dat mek sense? Let go mi clothes. Why? Yuh waan war? Wah yuh a back fah? Mi a back. Gwaan yah. Yuh see next time yuh nuh mek no sense. Gwaan yah. Just stay far from. Let go mi clothes. Nonsense. Bye. Weh yuh a look fah? Mi a look fi auntie. Cha, think a somebody good yuh a look fah. A somebody good dat, yuh buss up mi face. A nuh nobody good. But listen to mi now. Mi nah mek she stop mi from go weh mi waan go, 'cause she come up like seh she waan run things. But things nuh run mi, a mi run things. Yuh understand? Yuh run things. A mi run things. And yuh run yuh so hot. Shopping eyes, and dat done now. Mi and my plan, mi plan fi she. Oh. But mi waan come go up di road. Feel like mi waan tek a walk. A down di road mi a go, mi soon come dis side. Weh yuh a go down di road go do? Mi tell yuh seh mi a go down di road, yuh a question mi. Weh yuh a go down di road go do? Mi a go down di road. Go do wah? Dat nuh concern yuh. Mek sure seh nuh a Papa yard yuh a go. Di last time mi tell yuh seh mi a look fi Papa, mi nuh see him. Look like a yuh call him and tell him fi dodge mi. Mi? No, mi seh I don't even have him number. If mi have him number, it wouldn't so bad. It wouldn't so bad. I don't got him number, I don't got nothing from him. Every time mi see him, all him do is just half a mi lip done. I might want anybody refuse mi. Yuh father. Stop seh a mi pupa, 'cause a mi pupa, mi pupa inna hospital. Mi seh a yuh father. Yuh idiot. So yuh look yuh father. A don't mi father. Mi seh papa, mi never seh daddy, yuh know. A don't mi father. Oh, fi mi father. Alright. Mi and Fiaba, a mi friend father dat. Remember mi did tell yuh seh yuh father. Look fi front a mi. Mi father, yuh deaf? It's not mi father. It's mi man and mi want. Alright. But anytime him go deh so and breathe, yuh nuh seh nothing, yuh know, sir. Oh, when yuh and him did deh? Gwaan, gwaan up di road. Go up di road, yuh seh yuh go. Gwaan up di road. But no, this really serious. When yuh ask that question, yuh talk about papa and mi father. Oh, papa fi mi father. How him is my father. Yuh is my daughter, right? Yes. And mi a tell yuh seh yuh father, if a yuh father, yuh father. No, no, no. So yuh and him did a grind. Yuh and him did a grindy, whiny, grindy, whiny, right, and that's how yuh come. Oh, so yuh see di back over so and give him it. When? Listen to mi. A nuh mi pa. And mi mek sure seh a nuh mi pa. 'Cause mi want him. 'Cause mi want di money. Mi a nuh DNA. So yuh want yuh father fi grind? Yuh cyaan do dat. Mi nuh business. Yuh know who's my father? Who? Daddy. Di one put yuh inna di hospital. Who yuh call daddy? Mi pa. A nuh yuh pa. A mi father. And Papa is not my father. Papa is mi man. Weh mi want. Papa is yuh father. Yeah. Shut up yuh mouth, yuh know. Yuh tell mi a must prank yuh a mek, 'cause mi want di money, man. Mi nah do no pranking, a mi seh yuh father. Papa have money, and mi want di money, man. A true Papa him did a tek care a mi, and that's why mi go look one next man. Mi nuh business. So dat to mean seh him daughter Kayna a my sister. Yeah. Oh, yes, yuh want some lick in yuh big head. But a nuh fi yuh sister is not my daughter. Yuh know seh mi better than yuh. Yuh come like seh yuh a one who, like yuh fling fling yuh property all bout. Mi nuh fling fling my property all bout, no. Mi swing swing mi hand all bout, 'cause mi want money. Yuh? And mi a breed again. Yuh a breed again fi who? Papa, gwaan. And that's why mi a go check him. Gwaan. Yuh have one bredda pon di way coming. Gwaan. So, yuh just, yuh disgusting. Mi nuh know how daddy pick yuh up. Is not yuh father, mi pick him up. No. Mi need to talk to Kayna. Che, how yuh doing, sir? What else are they? Weh yuh do pon dem a big foundation yah? Come over yah so. Eh? Weh yuh do over yah so? Oh, my place. Eh? My place. Oh, yuh a work pon it fi somebody? No, my house. A mi a build mi house. Yeah, man, di workers deh nuh too long left, yuh know, clean up and something. So from my, mi nuh seh dem have money now. Mi nuh seh dem have money. But from my auntie come, so all along stop give mi money. Yuh nuh know seh mi have money all along? So yuh a mi auntie deh? Eh? Yuh a mi auntie deh? Why? I was saying, mi never yet see yuh naked yet, auntie. Yuh really never see mi? Mi nuh deh like dat. Go deh now. We go deh now. Yeah. Yuh don't have to give mi no. Wah gwaan take yuh back to mi auntie. Yuh don't have to give mi any money. Yuh can just go over there and just do a little quickie. Inna mi unfinished house. Mi unfinished house. But yuh have to deh back, but deh we deh, yuh know. We a deh back. Yes, we deh go deh. At least that. Yes. Come, we have to go on there. No, no, yeah, push mi up, push mi so far. Please, man. Mi like yuh place. Yeah, man, I'm here. School is there now. Yes, yuh look nice. Yeah, yes, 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 yes. Oi! A wah yuh a do over mi ex-man place? Ex-man place. A my man place. Come here. Weh yuh man? Wah yuh a talk bout? Mi man, yeah. Wah yuh a talk bout? A my ex-man house weh him a build, him deh a foreign right now and him a deal wid him nice clean house. Nuh tell mi fi tap him eyes. Oh, so just because yuh nuh get fi pay mi, yuh nuh pay mi mi money, yuh know, memba good. Memba good, so yuh get meal ticket. Eh? Talk bout, wah she a talk bout? Hmm? Wah she a talk bout? See ya now. Now yuh place is weh dem build up. Place where? Yuh know how fi, yuh know black boy? A wah work yah? So a fool yuh fool mi. Mm-hmm. Yes, so when yuh did a tek my money and a fool mi before yuh give mi back my money, a fool yuh fool mi. Mi get a big opportunity. So weh fi mi money? Eh? Him fool yuh too. Weh my money? Yuh nuh fool mi, owe mi. Him owe yuh money. When mi get pay, mi check yuh. Yuh mek sure. Oh. No fool, no trick, him trick yuh when it's the time when mi hear the Trick who? Yuh sick man. Trick mi. How yuh think it go? How yuh think it go? I mean, yeah, I'm not going. Yuh tek mi pride. No. Yuh tek mi pride. Mi pride. Oi, mi pride. Yuh nuh tek mi money. Yuh nuh tek mi money. Well, mi hold yuh. Yes. Mi like this. Mi like. Mi like this, man. Yuh thief, and dat yuh fi get people fi thief yuh pride. Go and done. For run and kick yuh down. And mi a worry bout look back at yuh. A be come fi beat mi, beat mi and done. Yuh know mi get used to di beating dem, mi nuh mind. Just beat mi and done. A tek mi tek back him man from yuh. A tek back him man. Yeah. Okay. Yes, mi give him mi pride. All weh a trick him trick mi. Come here. Stand up, that's all. Mi stand up. If yuh ever move, I lend yuh it inna yuh head. Yuh hold dis yah, come. Hold it, hold it good. Yuh come, go out deh so, it long, come. Yuh want man? Dis is man. Hold up inna mi ear, come. Up inna mi ear, come. Yes. Seh, "I must stop tek people man," come. Walk. I must stop tek people man. Yes, come. I must stop Come, tek people man. Seh yuh want. Gwaan. I must stop tek people. Mi nah do no man now, yuh seh mi stop now. Wait, but dis a was an hour. I must. Oh, yeah, what do that? Come. Walk. I must stop tek I must stop tek, but yuh embarrass mi. Come. Stop, man. I must stop tek people man. I must stop tek people man. Come. I must stop tek. But mi nuh tek nobody man, yuh know. A tek mi tek di money. Tek which money? Di man dem money, a pill mi pill dem. Pill a pill dem? Yeah, mi a give dem no coochie. I must not promise man coochie. Come, put it down. I must not promise man coochie. Yes, I must not, say it. I must not promise man coochie. Come, continue. I must not promise man coochie. Continue. And tek dem money. I must not. I must not. Yes, I must not promise man coochie. Continue. I must not promise man. I must not promise man coochie. Good. I must stop tek people man. Tell us to. I must stop tek people man. Come, continue. Go. I must stop tek people man. I embarrass yuh, embarrass. Kayla. Eh? Eh? Really, dis yah auntie have yuh forward, I do? Yes. Ah, put up yuh hand inna yuh ear. Gwaan. Put it up, girl. Dis kids will never reach mi. Girl, ugly friend mi have, yuh know. Mi cyaan tek friend. I must stop tek people man. Continue. I must stop tek people man. Yeah. I must not tek people man. I must not tek people man. This is right. I must not tek people. Yeah, stop tek people man. Come. Yeah, yeah, yeah. Ah, put her back here, what yuh mean? Where is mi daughter? What mi a do to yuh daughter? Put on that! If yuh ever think yuh bad, yuh put it down yah so. Yuh should know seh As a matter of fact, mi nah put it come yah so. Come yah so. Yuh come yah so. Yuh hold dis yah fi mi. Hold it deh, hold it. Yuh hold it. Come. Come, come. Put it up in di air. Up in di air. Come. Up deh, up deh. As a matter of fact, hold up yuh rest yuh mouth. Seh, "I must not spoil my child." Come, journey. I must not spoil my child. No, yuh not spoil. I must not spoil my child. Yeah, journey. I must not spoil my child. I must not spoil my child. I must not spoil my child. Continue, go on. I must not spoil my child. I must not spoil my child. This is right. I must not spoil my child. And seh now, yuh nah give yuh pickney no man at a young age. Come. Huh? I must not spoil my child. A nuh dat mi tell yuh fi seh a while ago. Yuh waan one dat is back behind yuh back? Wah mi seh? Come, I must not mek my daughter tek man at a young age. I must not mek my daughter tek man at a tender age. I must not mek my daughter tek man in a tender age. I must not mek my daughter tek man in tender age. I must not mek my daughter tek man in tender age. I must not mek my daughter tek man in tender age. I must not Journey, man, journey, continue. Weh yuh talk loud. I must not spoil my daughter. I must stop. I must stop tek people. I must not spoil my daughter. I must not spoil my daughter. Hallelujah, praise God. Yuh do a good job, mi sister. Yuh do a good job. Yuh do a good job, mi sister. Yuh do a good job. Yuh know long mi fi go pon, yuh know long mi go pon mi knee and pray seh, "God, yuh can change him, God." And God really work out it fi mi. Yuh do a good job, mi sister. Yuh do a good job. Thank you. Oi! See to mi. So, sorry, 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 sorry. Mi lost di tempo. A di tempo mi lost. A di tempo mi lost. Oh, yuh did a pray. When mi did a talk to yuh, yuh never hear wah mi a talk to yuh seh. See, but inna hospital, I tell lie. Oh, a trick mi trick unu, man. Wah unu feel seh? Eh? Wah unu feel seh? Dat time mi deh pon fasting and prayer fi God change yuh from likkle dirty wicked yuh, yuh cross his mama weh a broke yuh out. Yuh time a come. Mi change. Mi change, Daddy. Mi glad yuh change. I'm so sorry, Daddy. Mi sorry fi everything. Sorry fi yuhself. Mi sorry, Daddy. Sorry fi yuhself. Thank you, Jesus. Yuh do it again, Lord. Hospital and yuh father did hospital. And so nobody go look fi him. Not one time. Thank you, mi sister. So mi haffi love my sister. Your brother is not a good man, yuh know. So mi a tell yuh, your brother is not a good man, yuh know. Why your brother is not a good man? Yuh nuh change, seh yuh change. Mi nuh change, 'cause mi a go tek man pon him. Mi nuh change. Tek man pon mi. Mi change. That is your glory. But anything yuh do, yuh do yuhself. Because yuh not a good man. Not a good man. 'Cause unu know yuh use him tail until it cut off. Mi grandmother tell mi that. Mi glad yuh change, mi daughter. Mi nuh come down yah fi change bulbuk and duppy conqueror. A yuh mi come down yah fi change. Because mi nuh know wah happen to yuh. A yuh come bout. Mi stop tek people man now. Mi a go back college, yes. Mi tell yuh. Mi change. Imagine, yuh lef school wid five subject. Five subject. Yuh see? First yuh seh yuh waan go work as stripper. And yuh waan go work. Mi tell yuh seh mi nuh know no strip in or strip out or strip anywhere. Mi nuh yuh work a dem place deh. Either yuh go inna di force or do something nice. Mi tell yuh seh mi love yuh, mi daughter. And mi a talk to yuh, mek yuh look out buba back muma. Siddung and a put man inna yuh head. Mi glad yuh learn. Mi glad, thank yuh, mi sister. Mi love yuh too. Mi love yuh too, daddy. I have changed. I seh I have changed a big million time. I have changed. Yuh nuh change too? Come like one angel come touch yuh last night. Oi, oi, oi. Fi him dead, but a two side, but him know. Alright. Mi change. 'Cause God know mi embarrass. Full up a ticket dem anytime, but I must have tek people inna di neighborhood. Amount of people coulda, all mi friend laugh at mi. I have changed. A God work it so. 'Cause yuh tek people man too much and mi a talk to yuh and tell yuh seh yuh nuh mek yuh muma broke yuh up bout man, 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 man. Yuh was not hearing. Mi hear now. Eh? So wah mi do? Mi check unu seh mi deh a hospital. I was not at hospital. Come on, I have changed. Yuh fi have sense. No, yuh nuh have no sense. So yuh really mek fi sister go down yah fi mek yuh change? I have changed. And him set it up. Mi know seh stop it. I have changed. Come on, we go down. Dat fi reach unu, man. Nuh come gone nuh yard, nuh come on. Nuh crosses. A mi a hear deh. Nuh crosses. Yuh come yah, mi daughter. Nuh listen to yuh dirty muma. Yuh dirty muma. That's yeah, yuh need dat one. Yuh know weh mi a come from? Yuh know weh mi a come from? Bathroom. Weh yuh just seh weh now? Beach. Beach. A beach mi a come from. Mi hear seh yuh deh all over di neighborhood from morning. And di dirty plate dem a wash. Eh? Yuh nuh rake up yuh yard. Yuh a turn big woman. Look here, yuh don't have a rake fi rake up nothing. Wah mi fi use rake it? Wah mi do, use yuh clothes dem? Yuh pop some bush and yuh sweep. Mi tell yuh seh back inna my youth days when mi a pickney. Hey, look here, dat a back in the days. It is now modern times, ancient days finish. Listen mi, modern time now, right? We can't afford certain things. So yuh haffi live by weh mi grew up inna. Yuh can afford certain things, but yuh can't afford fi gi yuh girl $50,000 fi fool yuh, nuh true? Okay. So, a dat yuh a walk round and tell di neighborhood? Mi nah walk round and tell nobody nothing. I did tell yuh one day, yuh know, and mi promise yuh, yuh know. I did promise yuh. And mi tell yuh one day. I did tell yuh one day. Get, stand up! Get, stand up! Wa share back in my days, weh mi used to go through. Give mi di phone. We never have cell phone back dem time deh. We never did have none. All dem idiot TikTok business dem, dem come up wid dem, I know seh draw yuh attention. Stand up! Stand up! Wah mi seh yuh fi do? Yeah, ice cream supper. Stand up! Wah mi seh? This is how we used to do it back then. Hold up on yuh foot. Hold up on yuh foot. Hold up on yuh foot. Take off this. Hold up. Mi a take off di Crocs, allow we. Hold up yuh foot. Put it pon yuh head. Wait, no, no. So yuh have to see mi hold mi foot dem. No. Yuh have to mek this deh so. Lift up one foot. One foot. Yeah. Use this one now. Yuh fi let go dat foot yah. Hold it so. I shall not left di yard until I have manners. Yuh going to deh a seh it whole day. Whole day until mi done cook. Repeat di word. Mi nuh memba dem. Mi nuh memba dem. Tell mi again. Yuh think mi a ramp? Put up yuh foot! But yuh nuh memba wah? I shall not left di yard until I learn. I shall not left di yard until I learn. Hey, look at me. Mi seh fi hold up yuh foot. Hold up it. Yuh see when di punishment done? When it get 3 hour. Which 3? 3 hour. And him, every time yuh drop it, mi reset di time. Every time yuh put down yuh foot, mi reset it. 3 hour. Di time start now. 3 hour. Every time. Memba mi seh dat. Acha! Girl! Wah yuh a do yah so? Mi pa. Wah yuh mean? Yeah? Mi pa. Look how broad face man bout how mi fi stand up yah so and seh, and hold di water pon mi head and seh, "I will not leave the yard." So mi and yuh haffi really laugh outta mi? No, yuh can skin off yuh teeth now, so yuh know seh wi a bestie. Laugh now. Popoy! Hold up mi foot. Mi fi hold up. She put on her foot while ago. Mi never put it on. She put it on. Wah yuh a do yah? Wah yuh a do yah? Wah yuh a do yah? Come here. Come here. Hold it. Punishment too. Hold it. Eh? Hold it. Listen mi. Wah yuh a do inna mi yard? Wah yuh a do inna mi yard? Mi come near yard fi laugh outta she, 'cause she laugh outta mi when mi get my punishment. Walk up inna di neighborhood and chat bout, "I will stop tek man. I will this." Yuh know wah yuh want? A tek man money. So a dat she a follow yuh a do? Yes! Give mi dat chair. Mi use water wet yuh up. What's up? What? Go. Right. Go. Mi touch dat. I don't care if yuh want wet mi up, baby love. Wah yuh a do? A waste yuh waste mi water. Yuh know much water? 3 more hour. 6 hour. Wasting water and chat too much and lego yuh hand. Mi a go pon di road go check mi likkle cat. Yuh gwaan hold it. Gwaan hold it. Hold it. All if yuh want do do, do do up yuhself. see yuh, mi need fi talk bout dis. 'Cause mi couldn't never believe seh a so Daddy trick wi, Daddy fool wi big time, yuh know. Him mi seh, I know mi can, I know mi can, I know it's mi still a think bout it. Mi nuh like weh him go on pan yesterday. Mi nuh like it at all. Mi nuh like it none at all. Yuh a tell mi seh mi believe seh di man deh inna hospital. Mi a wait pan him fi dead. Fi wah? So get di likkle pension money. Mi deh deh wait pan him fi dead, yuh know. That's why mi nah go look fi him, 'cause mi think seh a dead him a go dead. Mi did tell yuh. 'Cause mi, when mi get di call, when mi get di call, a fi him phone mi get di call offa. Matter of fact. Yuh know what too? A wi a di next idiot too. 'Cause mi lifting up Daddy and gi Daddy one likkle drop cyaan put him inna hospital. Eh? And fi sure seh him a still coward, mi cyaan believe seh a so him run from yuh. Bwoy. Mi cyaan believe him. Him nuh serious at all. Mi nuh like it. Dat Daddy just too wicked. Mi feel seh mi need fi lift him up again and drop him over one railing dis time. And over one railing, drop him pan him neck dis time. A pan him neck mi a go lift him up and drop him pan dis time. Over di railing. If him dead, if him dead, man, Daddy fi dead. If Daddy nuh dead, mi nah get no pension money. So Daddy haffi dead fi mi get di pension money. And mi want di pension money. Mi want money. Yuh see, when mi a gi him bun, yuh nuh fi seh nothing. Daddy, all yuh a di next one. It's a gi him bun left, right, left, right. Who yuh a gi him bun wid? Popeye. Stop talk bout Popeye. 'Cause yuh a di next one to go talk bout Popeye and my father. Stop talk bout him something deh. But mi a tell yuh seh if And listen to mi. Left Popeye alone. So yuh want deh wid yuh father too? A don't mi pa. A yuh wah? Linton is my father. Anything yuh seh, ma'am, anything yuh seh. Out of order. Right now, mi a come go look fi mi likkle spooky do dem. Alright, anything yuh seh. But catch it in. A weh yuh a go? A wah deh, Daddy? Where are you going? Wi go pon di road, go tek man as usual. A other day, yuh turn to mi. Yuh tell mi seh yuh done wid dem something deh. But Daddy, mi seh, tell yuh, yuh know, yuh hear dat, yuh know. Mi will never ever change. It nuh matter wah yuh gi mi fi put up. Wah yuh just seh? Mi seh. A other day, other day, mi buck yuh. When mi prank unu seh mi deh a, yuh shut yuh mouth, yuh know. Him again? Yuh shut yuh mouth, yuh know. When mi prank yuh and tell yuh seh mi deh a hospital, yuh see? And when yuh turn to mi, when yuh auntie come down yah, yuh turn to mi and seh yuh done wid dem deh something deh. A dat yuh tell mi, yuh know. Yuh! Nah, auntie cyaan tap. Di only way mi tap di ice is if somebody murder mi. Dat a di only way mi tap is if a dead mi dead. Mi nah tap do wah mi a do. Nuh tap on yuh see. Yuh haffi tap. Don't touch mi, yuh know. No, not changing. Man him ting deh. Yuh see all yuh? Yuh see all yuh? Yuh wait. Yuh wait. Man him ting deh. Yuh wait. Mi a go set back yuh auntie pon yuh, yuh know. Mi a go set yuh auntie pon yuh, yuh know. How yuh a go do dat? Mi a go call America and tell America wah yuh down yah a gwaan wid, yuh know. She cyaan touch mi again. She cyaan touch yuh. When she come, she will know yuh if yuh, yuh will know she cyaan touch. Hey, shut up yuh mouth, mi child. Hot water deh yah. So tell her fi come. Shut up yuh mouth. Shut up yuh mouth. Shut up yuh mouth. Right. No, di young man mek him go look man. What kind of man? Him too young fi man. Him a almost subject, mek him go find something do. When she might tell her she go. Yuh know mi a get mi ignorant. Mi a get mi ignorant inna dis, yuh know. Daddy, mi tell dis, Daddy. Yuh a watch mi tap, no? Yuh a watch mi and di amount a man weh mi a tek, right? Watch she weh deh gi yuh bun. Watch she weh deh gi yuh bun. Yuh a talk bout mi. Yeah. I beat dem. What auntie do? Dem, yeah. Cyaan get, cyaan get dem. Cyaan get dem. Cyaan get dem. All a dem. Get dem. Yuh much time auntie beat mi? Yuh much time auntie beat mi? Eh? How much time? And kick mi daughter. Kick him back. Kick him back. Now go out a station. Woah! Galang, galang. Murder! Get out! Woah! Get out! Come on. Woah! Mi tell yuh, man, it a hurt mi spirit. It a hurt mi. Yuh know much time auntie beat mi? Come on. Don't judge me, Mario. If yuh hurt mi, yuh haffi cry. Mi a never one time auntie beat mi. So what, wi give dem back again? Why man beat him again? Mi nuh seh beat nobody, a man, mi seh I want, mi want buck all one train, yuh know. Alright. Yuh gwaan. Later. Yeah, later. Hey, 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 hey. Ooh. How are you, sir? How you doing, sir? Mi daughter know I don't say beat young man. Oh, mi daughter know why. I beat you. No, man, I know your daughter and wife, sir. Papa. I can't your daughter and wife. Mi daughter know why, but she, look there, Papa. Dem give mi some lick. Whoa. Yeah, you that? Lick if you want. Papa. Inna our house. A fi mi house, Papa. And dem lick yuh. Papa, him done gi mi some lick, Papa, because mi a tell di girl seh, mi a tell di woman seh him cyaan bruk mi daughter inna man, Papa. Him cyaan bruk him inna man, Papa. And dem gi mi some lick, yuh know, Papa. But yuh a idiot, man. Mek mi tell yuh something. No pickney cyaan rule mi inna my house. No woman, that's why mi put out my woman. Dat must have to come out, yuh know. Both him and di woman and di pickney dem haffi come out, yuh know, Papa. No, listen mi. Dat deh big chang woman deh weh yuh have, yuh cyaan manage her, but yuh know her alone. Papa, I'm mad, yuh mad right now. Mi a go to station mi waan go to. 'Cause mi waan go report dem. Mi nuh like wah a gwaan, yuh know, Papa. Mi nuh like wah a gwaan, man. Watch it, watch it, watch it, watch her, watch her, watch her. Watch her. Eh? Yeah, man, a so unu waan live. Beat off yuh father over deh. Eh? So unu waan live. Beat mi off. See him deh, Papa. When yuh a fight yuh pa fah? Look at my daddy. Wah gwaan, alright? This ungrateful pickney. Don't touch mi. Mi nuh look, mi nuh look. Yuh wicked. Oh, wicked, Daddy. Yo! No. Mister, mi tell yuh what really happen. Daddy call on him sister to America. Auntie America come down. Yuh see, as Auntie America come, boom! Box inna mi face. Yuh nuh twist it. Baby. And when di time mi get beat, mi a do push up. And mi cyaan push up, and mi deh get push up fi do. 'Cause yuh deserve it. Mi a always a warn yuh bout heap a man dem, bredda, go look something do nuh, man. Slip him out. And mek di woman shame yuh waan see mi a di lane taboo. I will not take man, I will stop take man, I will stop pin man. A better seh nuh mek unu haffi do it again. Do again. Listen mi. Yuh feel like yuh bad so? Mi a teach yuh something now. Yuh see, if yuh haffi call people fi handle your problem, eh? Your stress and problem, yuh have a fault. Yuh have a factory fault. Mi tell yuh, yuh factory fault. And so, if yuh cyaan manage yuh woman over deh, a so yuh a go call a man fi manage yuh woman inna bedroom? Papa, di woman, a dat yuh a go do? No, Papa. But one day di woman siddung pon mi, yuh know, Papa. Mi seh woman siddung pon mi, nearly press mi out, yuh know, Papa. Jesus Christ. Papa, hey, mi a go through hell over deh so, yuh know. And a heaven mi seh mi waan go, yuh know, Papa. Over deh so a hell, yuh know. Go heaven, yuh go a heaven on top. But over deh nuh hell, a heaven. Yuh nuh tek yuh mouth out a people argument. When yuh see two big somebody a talk. Mi nah talk to yuh, yuh a talk, Papa, yuh a distracting and a him mi come bout. What if yuh come bout, Papa? Bout what? Come bout who? Listen, mi nuh want pastor preach to mi and mek mi cyaan prosper, yuh know. Him cyaan preach and yuh cyaan prosper. If him cyaan preach fi save him own self and him wife, how him a go preach fi mek something do yuh? No, listen, I'm not in your class. What yuh mean, bout? Yuh inna grade 1 and him man inna upper class. Which any, yuh local. No upper class, him a local, what yuh talk bout? A yuh mi a talk. Him man inna higher class than yuh. A yuh local, 'cause yuh woman a beat yuh. Nuh worry yuhself. I know yuh pickney. A dat unu haffi have over mi. Nuh worry yuhself. I know yuh daughter. Could never. A dat. Must. Because my pickney couldn't stand up and mi talking and box out teeth dem from left to right. Oh God. Papa, yuh think mi nuh waan go a prison, yuh know. What yuh mean? A fight yuh cyaan fight back. Yuh see, a dem plan fi lift up yuh and buss yuh head. What yuh seh? Hello, hello. What yuh seh mi cyaan do? Mi a chat to yuh. A unu parents can bad get mi pickney, 'cause guess what? When unu young, unu nuh bag up unu likkle baggy baggy something. Unu go breed up unu one another young, at a younger age, and bring up daughter, it look like unu a sibling. Like unu a brother and sister. Yuh and yuh woman and yuh pickney look like a brother and sister, because guess why? Unu nuh control unuself inna school. Dat is di ting. And then unu bring up pickney and unu bend di tree before it grow. 'Cause unu feed it pon salt and bread. So mi go bend yuh tree. Pop, a nuh like a nuh waan bend di tree. A mi a bend di tree. Dis a tree a come like it hard fi bend, Papa. Big forehead. Mek mi tell yuh something. Mi nuh look young gyal. Because all unu young gyal good for is to wear long nails. Mi nuh have on none. I'm a big forehead son. Di man dem love big forehead. Hello, manners. Daddy, shut up! A mi go call mommy fi yuh. Police a come, mek mi shut up. Mek mi shut up. What am I looking for? Mi a go shut up. Every day. And mi a seh fi shut up. Yuh think Papa can help yuh? Eh? Eh? Yuh watch mi, yuh see yuh mama a go deal wid unu wicked. Yuh ugly mama, yuh humpy dumpy mama weh big and fat. Ha! Out a order. A while ago mi go big yuh up, seh, yeah, now yuh playing a father role, but that's still not a father role because a style yuh a try style mi, Papa. Look pon dis a likkle ticket. Dis a can't beat nobody. Eh? Dis can't beat nobody. Mi a expect yuh fi tek up dis. Dis. Papa, yuh think mi nuh waan go a prison, yuh know, Papa? Yuh, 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 hold it. Run. Come on, bro. So place a far though. Yeah, a show mi a show yuh round di area. And yuh have some likkle butter foot, butter ears girl weh live bout yah, yuh know. But don't want yuh nowhere near dem, yuh know. Not even breath dem breathe, yuh nuh fi go nowhere near dem. Sis, yuh know mi seh a nuh every time a gyal mi like, but mi nuh want yuh a cock block mi neither, yuh know. Cock block who? A nuh dat mi a do, mi a try fi protect yuh from di Wah gwaan, Fluffy? A your man this? A new man now. See it, see mi a talk bout? No, a nuh mi man. A mi bredda. Thank God. Why yuh a thank God bout? 'Cause mi have mi eye pon him already. So what? Eye pon him? Yeah. Mi nuh want yuh nowhere near fi mi family. Back away from this generation. Yuh thief, yuh lie, and only thing yuh know fi do a pimp out di man dem. Mi nuh inna dat deh. Sis, nuh seh some man. She need. What yuh mean bout dat? What yuh name? She didn't even tell mi her name. Post a lie yuh a tell. Or post a lie dem a tell pon her. Right. Multiple man, yuh tell dem seh mi a give dem what it not it. Mi tell her what it happen. And she might talk to one boy, and mi tek di boy from him. And then mi auntie go tek di boy from mi. So a nuh mi fi have beef wid mi auntie. So what yuh want mi bredda fi do? Fi miself, so mi can stop tek people business. So yuh really deh yah, yuh influence this a conversation right now? Sis, I don't even know. I don't even. Mi seh don't deal with dem. She's not a good girl, mi a tell yuh. Nuh listen to her. Don't listen to your sister, 'cause your sister deh block your traffic. Mi come from yah. Look pon what yuh have on. Look, look. Tek a good look. Look. So what wrong wid mi clothes? What wrong wid mi clothes? Catch unu and then tek unu money. Sis, him can't catch mi off a mi a nuh fish. Nobody, sis, mi nuh even know him name. Him a not even fly. Look, convo. Talk, talk. Come carry mi a yard now. Come on, man. Oh, 'cause mi think seh deh inna no chatting. Move from yah so. Mi bredda nuh want yuh. Mi Fluffy, yuh bright light. Hold on now, sis, hold on now. Mi drop mi shoes lace. G826111. Alright. And mi shoes lace, mi did tie a while. Come on. Mi nuh just tell yuh seh, no, inna no talking wid di gyal. Mi nuh just tell yuh. Wow! Hello, good afternoon. Hi, hello, what's your name? Amanda. Nice to meet you. I see, nice meeting you too. I see you look pretty. You can, but sorry, sorry, sorry. I just nervous, mi nervous. Mi never see one pretty girl like this yet. Yuh come from round here? No, no, not at all. But mi meet one two somebody round here, but none a dem nuh look like yuh, miss. How your name? Amanda. Amanda, what's yours? My name is Davi. Nice meeting you, Davi. So nice. Like, mi love yuh tattoo dem. Mi couldn't put one pon yuh too. One big heart side of yuh. Mi put my heart side of yours. No, mi can't manage no tattoo. Nah, di tattoo. Mi can give yuh mi real heart or something else. Anything at all. Your mouth sweet though. Not mi mouth alone. Mi cologne too, everything sweet. So where yuh going, Amanda? I go home. Mi a go home. Which part yuh live now? Up the road. Mi nuh know weh up deh so. Which part up deh so? Nuh far from yah so. Oh, so yuh inna area regular? Yeah, yeah, so mi come from. So mi coulda get yuh contact or it too early? It too early. Mi can't give mi contact so early. So mi can't get from yuh then? Yuh can't get nothing yet. Mi nah lef until. Yuh move too fast. Mi nah lef until mi get, it's either mi get di chain weh inna yuh hand dem, yuh heart, yuh piece a yuh hair, mi haffi get something. Mi nah lef. Mi nah lef. So yuh a gwaan like yuh nuh love mi. There we go. Alright, mi Yuh seh yuh want something, so mi give yuh something. Tell her, tell her. Come mi trade this fi yuh number. 'Cause really and truly, yuh number mi want. 5123744. Alright, mark that pon mi head. Bye, Amanda. Bye. And yuh hand mi go shake next time, yuh know. Kena! Yuh hear mi a call yuh? Mi hear yuh a call mi, but what if mi nuh feel fi answer? Well, girl, mi seh fi come over last time, come laugh at yuh. True yuh did laugh at mi when mi auntie give mi di likkle punishment, yuh know. But look here, mi nuh business. So mi see yuh did juggle, mi haffi tell yuh seh, yuh know, I know seh a prank mi father prank wi. When? When mi tell yuh seh mi father inna hospital? Him nuh inna no hospital. A prank him and him sister come up and prank wi. And then mi mother give him some ass whooping to di over yard. Mek him haffi run out. But catch di joke yah now. Him beat mi back out pon di road when yuh father did out deh. True mi did distracted and talk to yuh father. Him beat mi back pon di road. Him come back and beat yuh again? Pon di road, 'cause when him run go out di road, him must buck up wid yuh father and tell yuh father bout di business. Yuh father out deh chatter, chatter, but mi nah pay nothing weh yuh father a seh, mind. Then him just start whip mi up wid switch. Mi haffi run go back over yard. Den mi see yuh run come over yard, so mi just come outta di yard. So weh mi father deh? Him seh mi nuh know, him gone up di road. Him lucky, him mi next one too. Watch mi inna di morning come back. When deh? No, wid di buck over mi head. Yuh lucky seh a near yah dem get fi thump wid him. Mi get fi go pon di road all over di community. Hush, such is life. But mi see one new man come inna di lane though. Who? Mi nuh know him, mi don't even know him name, never get him name, only get him number, but nuh memba di number. Weh yuh a go do, page him? Mi know mi nah page him, man, now mi have mi eye pon your father. Kayla, tek yuh bumbuckle my shoe outta mi yard and nuh tell mi bout yuh look mi pa. Mi a yuh best friend. How much time? Mi nuh want yuh be mi stepmama. Yuh know mi nuh be a stepmother. If yuh deh wid mi pa, weh yuh done be? Yeah, no, yeah, yuh know, mi nuh business. Deh yuh father mi want, mi nuh business. Him have money and mi want money, man. Yuh know dat already. Him nuh have no money. Tell mi seh inna mi pocket have money and wi live yah so. Probably nuh want show it, but mi like yuh father. Girl! Kayla, stand up yuhself, yuh name weh yuh name till mi come back. Yeah? Mi a serve yuh. Stand up. Nuh stop yuhself, yuh gonna dash water pon mi like last time. A weh him deh? A wah? Yuh gone. A use di suitcase knock yuh, yuh see. Oh boy, I'm tired. Hello, hello. Huh? Hi. Good day. Good day. My name is Punsi Rita. Punsu? Punsi Rita. Punsi Rita. Oh. Yes. I come from Blessing Town. Oh, yuh nuh work at Courts? No, Blessing Town mi come from, sir. Oh, 'cause to mi old Courts, yuh know, mi a wonder if a mi dem a look for. My mother name is Joyful. Joyful. Yes, my name is, what mi seh mi name? Punsita. Punsi Rita. Punsi Rita. And mi come from Blessing Town. And yuh come from Blessing Town. My mother name is Joyful. Your mother name is Joyful. But why all those information? I don't understand. No, because mi nuh know if mi related, and mi father name Peace. Peace? Yes, but... And mi name L. L? Mm-hmm. Yeah. Mi go ask yuh something, sir, but nuh bother. A joke mi a pull, mi a pull a leg. It's like pulling a leg. I was just testing you. 'Cause mi nuh inna nothing wid hell, yuh know, but anyway, yuh seh a joke anyway. What is your name? Oh, my name is Popeye. Yeah, everybody around here know me Popeye, but my real name is Jeremy. As in the English word, Jeremy, okay, not the Patois. All right. From morning, mi deh walk and a see if mi can get one job. Where, round here so? Anyway, mi nuh business a weh. Round a dem area nuh really have no job, yuh know. Unless a laundry, cooking, or help the old people dem. A nuh work dem deh. Eh? A job still. Mi nuh matter. Yuh know seh a one madman send mi inna da lane here. Yuh really tek advice from madman to come yah so come? Yeah, because mi a ask di sensible people dem if dem know no righted place weh job deh weh mi can get, and dem seh no. And a di madman direct mi up here. Yuh have a point still, 'cause some a dem sensible people dem nuh waan work, yuh know. All dem, if yuh go round dem corner, di young gyal dem round yah, dem nuh waan work. Dem just waan sell dem body, sell dem body, sell dem body. But mi wi do any kinda work, yuh know. Any type a work. Any kinda work. So, it nuh matter weh mi kinda work mi do, whether sell or buy, mi just waan some work. Alright, mi think mi have a good, good job. Yuh can manage any type a work. Mm-hmm, and mi hear bout di beach. A which part dat deh? Di beach? Yes. No, man. What kinda work dem do up pon di beach? No, yuh nuh waan do dem deh work deh. Dem deh work deh fi di young gyal dem. Dem deh work deh. A computer work, like technology sitting and so? No, dem work deh name open up. Open up and close. And not really close, yuh know, but after yuh reach, it close. Eh? When yuh reach, no, forget di argument. Forget di argument. Okay. Yo, weh mi a tell yuh so now. Di work weh mi go, mi think mi can find yuh a work, but mi nuh know if pastor willing fi pay dat money deh, yuh know. A one pastor mi a go work wid? Yeah. Pastor have one likkle bad getting daughter down deh. So, I go and see if I can talk to him tomorrow. Mi go give yuh mi number, yuh know, so yuh can call mi. But I go and talk to him. See if mi can get yuh di work. Awa, awa, awa. Ah! Awa, wa, wa. Ow! Wa, wa, wa. Awa. A yuh breath. Mi wah? Frighten yuh? Yuh can never so serious. And mi deh a think a one 40 leg and one roach. Yuh breath a bother mi every time. It come like yuh did a crawl up on mi, but it's alright. Weh yuh did a seh again? Yuh see, unu woman like a unu, yuh know. Man nuh can trust unu woman, yuh know. Mi feel like, mi feel like Yuh ever see mi inna shop yet? Yuh mad. See, dem start disrespect mi. Mi feel like Yuh come and ask if yuh want work. Anyweh di work deh, now yuh come and trust mi. Yuh a liar, I tell yuh. Yuh is a liar. Yuh never see mi pon yuh mama shelf. Mi nuh trust yuh because guess why? Yuh jump. A like yuh want dip yuh hand inna mi pocket. Yuh jump. What? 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 And mi deh like a idiot. A who she? Hey, yuh run like idiot. Huh? Then mi nuh know seh yuh did have sense. Wow, that girl look good, man. Young thing. Lord of God. A yuh, a girl like yuh, mi woulda want inna my cabinet. Where yuh from? Ooh. I soon talk to yuh. Hold on deh. Where yuh from? Talk to yuh lady, because yuh a talk to yuh lady, talk to yuh lady. So hold on deh. Mi fi talk to yuh lady. Yuh see yuh, yuh a keep up my time right now. And mi busy. Mi want a work 'cause my pickney fi go school. Wait. So where yuh from? Round the area. Round the area. Mi a bet yuh right now seh yuh forgot mi name. Eh? Yuh forgot mi name. So yuh nah go remember seh mi want a job. Mi nuh forgot yuh name, Ponzi. Yuh hear weh mi a seh now? Ponzi. Eh? Mi name Ponzi Rita. Oh, yuh see, mi know it. So, why yuh stop here so? Yuh like mi? Can beg yuh money. Mi never know seh yuh did a give weh money. So mi nuh haffi bother look no work then, yuh can give mi a money. Hmm? Hey, girl, move. Move from here so. Unfortunately, that word deh, the last time mi pass, no, hold on. The last time mi pass beg, a airport. Airport, him deh wid five suitcase, him tired a Jamaica. Him who? Beg. Beg? Yeah. Wait, what is beg? Yuh seh yuh a beg a money, but mi a tell yuh seh mi pass Mister Beg a airport a check out. Fi leave the island, him seh Jamaica love him name. Him always give yuh money? Oh, a first mi a see her. A lie. So yuh just walk up so inna people business and come a beg money, but yuh nuh easy, girl. So, yuh nuh have it. What is your name? Eh? Him can't talk. Huh? What your name? Amanda. Man, yuh deh. Mi know yuh love nuff man. What yuh seh yuh name? Amanda? Oh. So, a yuh woman this? Nobody name Amanda. Hey, a yuh woman this? What? Me? A use yuh head pon mi, seh yuh nuh know her, a first yuh see her. She nuh want mi beg yuh no money. No, a first mi a see her too. She kinda look good. Yuh know how we, the whole thing, it remind mi of the bleach bottle. Mi remind yuh of bleach bottle? Yeah, yuh ever see how bleach bottle shape? Of course, that's what mi seh. Yuh know seh yuh waste mi time? No, no, again, number one, another. Anyway. So the pastor weh yuh did a tell mi bout, him have no wife? Well, can make sure seh, yuh know, him have wife, 'cause yuh see some a the pastor dem, dem a look everybody and dem have dem wife. A bare adultery dem a commit, and mi nah deh wid no pastor, 'cause it's not mi man. No, him have one wife, but yuh know, and yuh know seh pastor dem love good unprotected sex. Mi nuh know about that. And mi nuh want no pastor breed mi, 'cause a nuh my husband. No, yuh mean seh a when God a dip dem inna a river. Him have one wife, but now and then the wife will check mi and mi give him one likkle 5 grand, yuh know? Eh? Yeah. The pastor wife? Yeah. A beg yuh 5 grand? No, him nuh beg mi, mi give him it and him work out, yuh know? Yuh give her 5 grand every time? Every time she check mi, 5 grand. Every time she check yuh? 5 grand. She check yuh for free or a something, yuh know? So no, she work for it. She work. She sweat. Work for it. Sweat. Mi want one a the work, but no, yuh can't get But mi want 25 grand. Mi nuh want 5 grand. A wah gwaan pon fi mi life? A so mi curse. A curse, a curse? Yeah. Blood of Jesus. Oh, stay out this one. So why yuh still deh, yuh know, miss? Every time yuh cut the argument. Jesus Christ. Eh? Yuh seh yuh name again, Papa? Yeah. Yuh nuh see seh she look like she nuh bathe? Eh, yuh live wid woman? No, mi live wid one daughter weh a try fi be a bad getting daughter, but so yuh nuh woman, that's why every woman yuh see yuh deh look dem? No, oh, so mi see seh yuh love look woman weh nuh bathe. No, oh God, man, do better than that, man. We cover we nose anytime we check any woman. We don't, we don't. A that yuh a do. A this yuh a this woman, but yuh cover. What? Yuh nose when yuh check woman? Which woman? Which woman? Hey, listen mi. A nuh every woman out deh inna the world is safe, yuh know. Mi a tell yuh the truth, yuh know. Yeah, some a dem woman yah, sometimes dem nah douche demself. Dem nah, douche? Dem nah steam. Mind weh yuh a do. Shut up, shut up yuh mouth. Yuh know wah name douche? Yuh think a every woman go push up sitten or whatever, or go over whatever and go steam and whatever? Dem know natural things weh fi do. Mind weh yuh a chat bout. Douche, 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 douche. Yuh want mi fi go kill miself? Weh yuh seh mi fi go do? No. Dash yuh belly? A dat yuh seh? Eh? Mi? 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 Yuh want mi fi dash yuh belly? A dat yuh want mi fi do? Eh? Yuh hear mi seh dat? Yuh know, yuh see yuh tongue inna yuh head? Mi seh dat? Weh yuh just seh? Yuh wicked. Wicked like yuh want di work, yes or no? Look how long mi tan up yah so, and yuh come a confuse mi and deh chat one heap a story. Yuh change one subject to another. All now yuh cyaan tell mi di pastor number. And mi want di work. 363-6916. 363-6916, 7, 11, 25, 30. Dat yuh seh? No. 36 36 16, 36 36 916. Dat a number. My number, my number, not di pastor number. Mi nuh know him number. Mi just a link him tomorrow. Mi link him tomorrow fi yuh. A fi yuh number yuh a gi mi? Yeah. No, yuh number inna mi phone, sir. So who a get yuh di work? Alright, nuh call mi. Do not call mi. Den mi fi gi yuh my number, mek mi cyaan sleep a night time? No, I don't perplex people phone like that. I'm not like that. But mi So come here, come here, come here, come here. Yuh nuh have no money can gi mi? Jesus Christ, mi broke. What kind of broke pocket, dirty foot, watch when dirty. Mi nuh want yuh money. And a joke mi a mek. A joke mi did a mek. Mi nuh want nothing from yuh, yuh idiot. Hey, mi nuh want yuh money. Mi a go sell mi phone and buy one SIM card. Yuh fool now, wah? Idiot. Who want nothing from yuh? Mommy? Oh God. Right now, mi nuh know wah fi do fi mek Popeye want mi, 'cause Popeye nuh want mi, mi want Popeye. Yuh hear mi tell yuh seh yuh father? Mi nuh business, because mi family ram inna dis. Mi nah mek it look bad fi mi, yuh know. Mi tell yuh seh yuh father already, yuh nah hear. Mi nuh business, mi want him. Yuh fi business. Mi want him, mi done chat to him. Yuh cyaan get yuh father. Lord Jesus Christ. Oh, mi one so sad. And mi pressure feel like it gone up. Yuh pressure gone up, Daddy? Mi cyaan wait fi one day come when mi find somebody weh can manage unu, because Popeye did really right still, yuh know. Why yuh did right wid Mi a get weak, bredda. Yuh get wah mi a seh? Mi a get weak, man. Because unu send up mi blood pressure north, south, east and west, and mi know mi nuh compass. Mi cyaan wait fi di day deh come when mi just get somebody can control unu. Daddy, yuh know which day mi cyaan wait fi come? Di day when yuh dead. Never fi seh. Di blood of Jesus against that. Oi, oi. I shall live and not die. Di man inna red shirt over deh so, yuh know seh fi a pastor, and yuh call yuhself bishop. One thing wid yuh, yuh see, yuh chat too much. Everything yuh chat. Di word seh, "Who dat have a mouth, let dem talk." Chat cyaan too much, and chat did too much, dummy coulda talk. God woulda gi something dummy dem. Yuh chat too much, so chat cyaan too much. Chat cyaan too much. Oh, shut up, shut up, man. Shut up, yuh just like. But him chat too much, di truth. Mi cyaan wait fi di day come. Mi haffi Popeye, mi haffi call Popeye, yuh know, fi mek Popeye mek sure seh him find somebody gi mi. Fi can, nuh worry yuhself bout which one a Popeye. Mi nah talk di one weh yuh nyam. Mi a talk Popeye. And mi cyaan wait until di day. Mi cyaan wait until di day come fi him find somebody gi mi, weh can stand up wid unu. Mi ask one. No, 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 mi ask one. Blood bad. Let mi, Daddy, mi ask a question, Daddy. Yuh a mi father or a Popeye? 'Cause him a seh Popeye a mi father. So mi want Number one, I am your father. Popeye is not your father. Tell her again. I am your biological father. Although mi hear some sus sus a go round a community seh him and Popeye wid a pinky panky, pinky panky, and a get likkle money fi pinky panky, pinky panky. She, mi hear wah a gwaan. Because him a And you a married woman. You is a married woman. Not anymore. You see Not anymore. Nuh worry yuhself. Hello. Dem seh cow nuh know use him tail until it cut off. Yuh see, any day mi gone, and any man come tek yuh, dem a go box yuh down like a, oh, some, like a, seh, like a back a box. But mi and yuh never deh inna di first place. Yuh only a tek yuh Oh, so hold on. A use yuh a try use mi. No, nuh worry yuhself, because I shall do a DNA, 'cause mi know dis pickney is mine. Who DNA pon who? Pon she. Yuh nuh think yuh late fi go pon di road? No, mi nuh late. Yuh nuh work again? Yes, mi a go pon di road, but mi haffi talk to unu. Right now, a pop mi, a waan go check on Popeye. Stop touch mi. Mi waan go check on Popeye. Mi a go down di road go see mi, yeah, see Popeye. Di same thing. A Popeye. Yuh father. She mi out fi mi box yuh over. When yuh deh work, yuh real hard box, yuh know. Leave Papa alone and talk guy. Yuh cyaan deh wid yuh father, mi tell yuh already. I'm father. Jesus. Yuh deaf? Christ, mi seh yuh cyaan deh wid yuh father. So to mi, my girl. So to mi, and listen to mi carefully, mummy. Mi nuh haffi beat yuh, yuh know. Mi seh, lef him alone. Mek him tell mi pa. Mi wi deh wid mi pa. Lef him alone. Alright. Nuh chat to him. Alright. See, mi have him block him number, if yuh come in, mi call yuh fa. Alright. Better out of order. Alright. Nuh worry yuhself. Mi a sit pon mi veranda, yuh walk back pon mi veranda wid yuh shoe. Yeah, but mi a seh, nuh mek Papa give yuh nothing inna dis. Mek him give mi something inna dis. Out of order and bright man, mi sick and tell yuh, man. Yuh seh yuh just want destruction. Yo. Yo. Yes, mi a call yuh. Huh? Mi a run out him and out island. Huh? Weh yuh call him fa? Huh? Weh yuh call him fa? Weh yuh husband deh? Him just lef. Must have miss di brute, man. I want put, somebody want a word from man. Mummy, gwaan in. Him man come to mi. Gwaan in, mummy. Hello. Mummy, gwaan in. Stand up yah so, mummy. Stand up. Mummy, gwaan in. Mummy, if yuh a idiot, yuh gwaan in. Mi a stand up. Okay. Anyway. Yeah. Mek some question, yuh a mi pa. Cause him a seh mi, yuh a mi father, yuh a mi father. Tell him, tell her seh you is not my father. Papa, tell her. She's not my jeans. Yo, mi a seh. No, yuh nuh mi pickney fi true. Move, mummy. Move! Mi tell yuh gwaan in, yuh nah gwaan in. Listen to me. I seh yuh spoil everything. Mummy, gwaan in, man. Listen to me. Gwaan in now. Cyaan deh wid yuh daughter, Papa. Gwaan in. Yuh nuh deh wid dat? She seh yuh nah deh, yuh cyaan deh wid yuh daughter. Stop disrespect mi so, yuh know. I thought yuh walk around and tell people seh. I'ma tell her this plain and Don't worry yuh head. A yuh mi want, and a yuh mi waan get. Yuh deaf? Yuh see it? Yuh want a pickney a deh wid. Gwaan wid, gwaan in, mummy. Why yuh trying to confuse him so? She can chat too much. I trying to confuse kind of two a unu deh. Gwaan in. Yuh know seh yuh spoil yuh daughter too much. Mummy, gwaan in. If mi a tell him seh him cyaan deh wid him father, yah him deh. So wah mi a go do? Mummy, gwaan in. Ah, yeah. Check mi pon di road and yuh done. Cause mi cyaan tek yuh and yuh pickney right now. Cause yuh see she, mi tell. Stop. Stop walk and tell. Mi check yuh pon di road. Mi check yuh pon di road. Gwaan in. Stop walk and tell people seh mi and yuh deh. Wi nuh deh. Wi nuh deh. Yuh hear wah mi seh? Listen mi. Listen to mi. Yuh seh mi tek run from man, mi tek run from people, mi tek people bottom use. Mi nah run from yuh. Don't touch me. Mi fix something inna di house. Anything yuh waan fix in deh, call somebody else inna. Alright. Look who yuh want, look who yuh want. Mi big fat mama yuh want, yuh want sexy girl good mi. Yuh want mi big fat mother. Weh yuh do wid mi big fat mother? Mi nuh want yuh mama. So, it's all in her business, but she can't find the road, yuh come over here to her. No, mi a talk bout yuh father business. Hello. Mi seh mi want yuh. Yuh know seh mi nuh want mi daughter. Anyhow mi ever see no girl wid yuh. Mi Go in. Go in. Gwaan in and lock di door. Gwaan in. Unu look like prime, unu nyam too much salt. Backside. Lord of God, yuh again? Sorry. Oh God, yuh must hate mi. When yuh call mi, man, mi miss di call, cause mi did a try get to pastor. Because while yuh call mi, I try call him. Di wife neva answer. Mi go over deh, him nuh deh deh. Papa. Yuh memba mi name good, man. Oh, good. Yeah, I learn. So, wah happen now? Di job weh yuh talk to mi bout. Oh, di job. Alright. Hear how dis go now. Boy, oh boy. Di job. Mi nuh know if him have as much money, but yuh know, pastor always have money still. Dem always have money, but di job is not like a permanent job. Yuh know, fi rough up pickney. So a temporary work mi a do? No permanent? Just rough up one child. Make sure how long? 'Cause if it nuh permanent, dat mean a nuh forever. Until him lose a foot. 'Cause if him nuh learn, him must lose a foot. A boy or a girl mi a go stay wid? One girl. A stay, mi a stay wid di pickney? Yeah, mi nuh know if yuh a stay deh, yuh know. 'Cause mi nuh advise yuh stay deh, yuh know, 'cause So wah mi a go do? Mi waan know wah kinda work mi a do. Wah mi a do to di child? Oh, yuh discipline her, 'cause she spoil. So dem just a gi mi one work fi go and discipline dem pickney? Yeah. So a wah do dem mek dem cyaan discipline dem own a pickney? Mi a wah so? Di pa young, di ma young, and di daughter and dem look like a brother and sister. Because she like she breed from about 13, 14. Mother bad because di thing, yuh know. So, as mi tell yuh seh, mother used to check, come check. So him mother and di father a brother and sister and dem breed and have pickney together? Yeah. No, no, mi nuh mean like that. Yuh a twist mi up. Mi nah twist yuh up, mi ask yuh one question, 'cause Alright. When dem did inna high school, di two a dem, dem do weh dem did fi do, and baby come. Belly come. Oh, mi think a family ram dem. No, dem drop out a school. Dem nuh get, mi pastor lucky him escape and go back inna school, fight him way back inna school. 'Cause him a di boy, but di gyal nuh get no education. So yuh waan tell mi seh di man weh a pastor now, him get education, 'cause him breed gyal inna school before him lef school? Yeah, and di gyal drop out a school and him still a go a school. Fi show yuh seh, mi a teach all a dem a gyal pickney. Yes, because boy pickney nah go drop out a school. No, inna no belly fi sure, no belly fi carry no pickney. But dem a go drop out a school. Yes, because di belly did and di uniform cyaan fit again and everybody go see it. Right. And she drop out a school and, boy, sometime him come check mi, yuh know. But enough girl child graduate with pregnancy, yuh know, and nobody don't know bout it 'cause dem burn it down. Yeah, dat a done, but mi nuh agree wid dat. Mi nuh agree wid it neither, 'cause number one, pastor name fi push it, oh, him name, No, then, no, him a di child too, so mi nuh really respond to dat part deh. Yuh understand weh mi a try seh? Mi never respond to dat part deh because, alright, look pon dis now. If mi and yuh a go a school together, yuh a 13, yuh a 13, right? And wi do something and belly come, yuh drop out a school, mi tek care a yuh same way. So why mi haffi drop out a school and yuh don't drop out a, oh, wait, so yuh a So hold on, mi fi mek sure, seh 'cause yuh a drop out, mi fi drop out too? And yuh beg mi, mi front. If yuh never know. I never know. And di same thing weh mi do, a it yuh do. Only difference a because baby come inna my belly, and fi yuh belly cyaan have no baby. But a yuh put di baby inna mi. Yeah. It nuh fair, it nuh fair. So if dem expel mi, but if mi drop out, how wi go elevate? Mi nah got no subject. Elevate. Nah got no subject fi tek care a di baby. Which shouldn't be inna mi head. It shouldn't, dat di talk deh. Oh, see mi a come at all. I am getting busy to working. Greetings. Why a di reason seh yuh a talk bout I am getting busy to working? Greetings, ma'am. How yuh do? Yuh know, nice to meet you. No, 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 good enough for dat one a do. Dat one a serious. Dat one a come from di military. Nice meeting you too. Yeah. What your name, sir? Yeah, man. I am Bishop Squidly. Bishop. Squidly. Squid. Di last name I not see. Squid. Yeah. Squidly. Squidly. Yeah, mi dem call di real Bishop Squidly. Bishop. Yeah. Squidly. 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 Yeah. A who a church yuh go, sir? Well, I don't go to anybody church. I have my own church. See? Good pastor. Then a yuh a di pastor inna dat deh church, eh? Yes, I am the bishop of that church. So a dis a man a mi fi go work wid? Yeah. I know it. Eh? What happen? Yuh don't know seh mi know dis a man yah? Yuh know him? Him a pastor? Yes! A con yuh a con mi. No, fi real, a bishop. Yuh see him come yah so and a chat, mi am Bishop Squidly. Yeah, Bishop Squidly. Him know mi from long time. A gwaan him a gwaan like him nuh know mi. Yuh know her? Yuh see her already, but mi nuh know her. Oh. See her already. Him know mi from long time. Anyway, mi come down here. Yuh know seh one sister used to come a mi church and dem call, what she name again? I think a Sophia. And him nuh stop so till him done out di whole a mi sister front. Hey! Why? Massa! I see yuh gwaan. I see yuh gwaan. Hello. And weh yuh get dat story from? A big sitting inna di church. My sister weh invite mi a fi him church. And mi tell her seh mi nuh have nothing fi do wid nobody name Squidly. Because anybody name Squidly, mi nuh have nothing fi do wid dem. Number one, a yuh sister. And dem fornicate, dem commit adultery, and dem call God name fi get di whole a wi money. And dem tek di whole a wi money and build mansion. And now mi live inna fowl coop. Cause mi own it done. Mi throw yuh out inna offerings and tithes. Nuh worry yuhself, man. And all di pray dem a pray fi mi in deh. Yuh see when mi go a church, I know mi nuh. And because yuh nuh have no faith. Fi mi life. Yuh nuh have no faith. And that's why God nuh fix yuh life. Blood of Jesus against yuh stupid. No, and against me. Yuh mad. Hey! God forbid. Yuh mad. Oi, oi, oi. He's a madman. Oi. But he's a pastor. Don't talk about come and see this because mi nuh ready fi see God. Before yuh try fi teach mi di right thing, yuh come in argument wid mi. Yuh a pastor? No, mi not. Blood of Jesus against yuh. Oh, Jesus. Yuh neck shall cut off inna yuh sleep. No, sir. It nuh go work. It nuh fit yuh. Nuh seh so, man. It nuh fit yuh. Pastor, yuh gone too far now. Yuh a pastor. Don't seh no seh so, man. Yeah, don't seh. Yuh a pastor. Yeah. Don't seh it. Mi tell yuh seh di people dem weh a go a yuh church, yuh deh lead dem straight to hell, 'cause yuh is a sinner. I don't want work with this man. I don't go to hell before. So mi nuh want work with him. A fi him pickney mi fi stay with. Yuh work with him, man. Work with him. Mi want di pickney fi change. All right, all right. Let's talk business. Di only reason why mi woulda stay with di child a because mi want some money. Mi a go teach yuh something now. Mi see yuh as a nice, respectable woman and a nice mother. A so yuh tell him sister too, yes, before yuh get inna him jaws. Okay. Yes. No. Yeah. Mi tell him sister, yeah, him sister. And I really mean That's why mi sister drawers nuh have no hole inna di crotches, him done out di whole a it. Mi give yuh sister deaconess inna church. Deacon. She's a deaconess. Yes. Yes. A because selfish deaconess. Who yuh deh give message fi go give other church sister, seh yuh want juk dem off round a di back a di church when church over. Yuh is a wicked man. Nothing like that. Yo, di first time yuh meet my sister inna church, yuh know yuh tell mi sister seh, my sister nuh hide nothing from mi. Nothing like that. Yuh carry mi sister go inna yuh office and go tell mi sister how yuh will help her fi build house. Di every time di juk yuh want juk off mi sister, yuh nuh stop until yuh done out di whole a mi sister drawers crotches. Yuh is a wicked pastor. Get which house? A con artist. But true him nuh want nobody fi know a mi sister shame, she haffi just stand deh deh tek it, stand deh deh tek it, and nothing but a back a it. Nothing like that. She get everything for free. So, a so, yuh can't too really talk this to mi wife here. But nothing like that. Your wife? Yes. I want meet your wife. No, so let mi ask yuh a question now. So, 'cause mi nuh know how yuh come inna my sister life. And yuh full a lie. No, your sister come inna my life. A yuh, yuh is a liar. So, all di time yuh a tell mi seh fi come a your church, right? Listen this. Name mi dem one one. So if mi come a your church, yuh a go carry mi inna, weh yuh seh yuh carry mi? Round a di back a di church inna him office, him deh tell him church sister dem seh fi come round deh mek dem pray fi dem, fi dem have a better life and wi give dem house. Yuh know which house him a give dem? Wah? One banana and two orange and nothing back a it. Nothing like that. That's why baby come from him did inna school. So, yuh want carry mi go inna di office, come from mi house? No, him can't go deh so. Mi know dem a pastor, dem can't come near mi. But yuh want, that's why every time yuh a promise mi sheet and ply. Fine. So, hold on deh. Hold on, yuh nuh fi talk, yuh know. Remember seh yuh almost mad, yuh know, Popeye. And a mi mek yuh deh back pon yuh foot, yuh know, Popeye. Popeye, yuh nuh fi so ungrateful and lie, yuh know, Popeye. Yuh can't mek nobody go back pon dem foot. If dem even waan siddung a ground pon dem batty. Mi seh, yuh is not God. No, I not God, but God give mi di power to do that. Which part inna yuh? Your power is to stretch out your thing and reign. All right, mi a tell yuh truth. And breed people gyal pickney and cannot support it. Yes, yes. All yuh do, yuh tek yuh people dem church money and come. So a church money yuh waan come pay mi fi mi come teach fi yuh pickney? Yuh know seh mi think seh yuh a good man, but yuh look like one demon. Demons inna yuh mama front. Lord of God. Demons inna yuh mama ears back. Got you. Demons inna yuh toenail. Yes. Demons inna yuh eyeball. Hallelujah. 3 day fasting, I go 3 day fasting. Yuh watch. 3 day. Yuh see how Popeye? Yuh see how Popeye? Man fi lick all inna fi yuh big black ugly face inna Popeye. But don't worry yuhself. Hear di pastor. Jesus God. Do. Anytime yuh see mi deh go a no church weh no false prophet deh, turn mi back. And if mi pay no taxi driver no fare fi waste time go a dem deh church, mek di driver give mi back mi fare. Mi nuh go, and mi waan back mi money because see deh, false prophet. So, God, him up deh. And him a hear mi and him deh right yah so. Anywhere two and three gather, God inna him middle. Yuh nuh haffi look if yuh see him, him a see wi. Oh. Him deh hear wi. What kind a pastor? So, yuh go a dem a church at all? All right, mi feel like something deh wrong wid mi. Mi nuh know how mi sister catch a dat deh church. And mi go a di church. Crosses! Fi him pray. But, yuh see, while before him start pray, mi feel, mi come to senses, yuh know. But through him a pray, yuh know, and mi start talk normally, mi feel like a fi him prayer work, a nuh fi him prayer work. 'Cause mi did a pray from mi yard before mi reach him. Come over here, sir. Hold on likkle bit deh. Mek di bike pass, 'cause mi waan everybody hear weh wi deh talk seh. No, mi nuh love mix up. Weh yuh mean yuh nuh love mix up? No, mi nuh love mix up. I like a good talking, but anyway, him wife, see him wife now? Kill him wid bomb. Yuh know seh mi nuh like how yuh sound? It sound like a seh yuh a deh wid di pastor wife. And yuh nah talk di truth. But anyway, yuh seh yuh nuh like mix up, mi love it. 'Cause mi love come inna unu blender, 'cause unu know people business too much. And unu nuh know fi unu. Di pastor. So wah mek yuh stuck on a arm? Di pastor. Wah do yuh arm? Di God Almighty, Jacob, come down from up a heaven. No, nuh worry bout it. Nuh worry bout dat. Watch out. Hi! A pastor wife. One time mi did go check him one day. A pastor wife tear out yuh arm? Yeah, one day mi go check him. Mi mek him tek off him shirt. And she a seh, "Hallelujah! Oh God, if pastor did a gi mi dis money deh, chief." Yuh and her stand up just deh talk. No. And she just start seh dat fi nothing at all. No. Wah? Unu did inna action? Bush. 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 She always do it. See it deh, mi did know. Wah? Mi did know seh something inna something. No, mi couldn't carry him a mi yard because mi have mi pickney dem, mi nuh want mi pickney hear wah a gwaan. Yuh couldn't carry him who? Di pastor or him wife? No, must him wife. Oh, because yuh a seh him every time. So mi waan know who yuh a carry go a yuh yard. Di wife. Di wife. Right now she up a bush away from mi. So what kinda woman dat deh? 5 grand just. So what kinda woman dat deh? What? So if a school pastor and dat deh woman deh when deh go and baby come, a nuh inna school dem do it. A must inna bush, a bush gyal from long time. So yuh and him, yuh and she a go a bush now too? Yeah. Hey. So, alright, yeah, what? So anytime, this one, anytime yuh see di pastor wife, yuh fi show mi seh a dat woman deh a pastor wife. So anytime mi seh bush, him know seh. Don't worry yuh head. Mi a call yuh, 'cause mi miss yuh call. So mi a call yuh. And mi a carry down. So, weh yuh seh mi fi work wid di pastor and share wid di pickney? Yeah. So how much money mi a go get? 'Cause see di likkle dutty drunk a come yah so come gwaan like a seh him waan talk to wi like him a nuh decent pastor. A crosses pastor dat. Mi nah call him Mi nuh know. No pastor. Mi nuh know. But wah him right name? 'Cause mi nah call him no pastor. Him yuh mek mi likkle meat a go weh. Meat? Yeah, man, him a wait fi mi. Yuh nuh go long, man, sir. How much money mi a go get when mi tek care a di pickney dat mi ask, den yuh can gwaan? Oh, how much money? Well, every Sunday, pastor collect offering, so mi know him a thief out a it. How much money mi a go get when mi deh school dat deh pickney deh? I cyaan know. Mi know dat yuh shoulda ask. Mi waan know how much money mi a go get. When mi carry yuh go down deh, yuh ask, but wait till mi go back. And yuh nuh know how much day fi di week mi a go work neither. Mi nuh know. Alright, so when mi fi check yuh back again? Mi a call yuh. Mi just a go. Man, 'cause yuh mek mi foot tired. Mi a go shell pastor wife and come back. Yuh know? Yeah. Memba seh she easy fi breed. Anything weh love do it a bush easy fi breed. So carry condom. Yuh have condom? No, dem deh stop use long time. Yuh idiot bwoy, mi have one. No, mi nuh want dat. Mi seh done use long time. Yuh nah use no condom now? A dat dem bring inna di country fi black people from born. Pickney fi born. So uncle pickney alone, yuh think seh can come? What else can come? Disease, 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 disease. Brute a walk a come up. How long mi did up yah so a wait pon yuh? Nothing but a Kayla down deh a chat. Weh yuh a come from? No, mi did a chat to mi friend pon di road, yuh know. Which friend, man or woman? Huh? Huh? Your husband did deh, yuh lucky him turn back. Your husband was there. So him nuh hear dat too? No, he was preaching and preaching and preaching and preaching. Yuh know, mosquito a bite mi up out yah so long. No, yes, man. Yuh nuh know how thing go. A 5 grand yuh want. I'm come back. Yo! But yuh think mi a idiot, but mi pon road, mi girl was just send mi, mi follow back a yuh. How much a tell yuh lef mi man alone? How much a tell yuh dat? Yuh nuh hear? Weh yuh plan fi go wid him? Nuh half finish house? Listen me. Eh? How yuh plan fi go? Nuh half finish house? Come go down. Come go down. Come go down. Go down. Go down. Go down. So what on there? Weh yuh a do up yah? Are you the mama? Yes. No! Mi really haffi help Bishop. No, man, mi haffi go find mi friend. Yo! Beat yuh mama. Yes, if mi can have it, nobody can have it. And yuh mi seh mi want. Mi nuh want no muggle girl. Weh yuh mean, bo? And yuh young. Yuh nuh know how to cook. Mi can cook, yuh bright, mi cook some food gi yuh fi eat. Bright, but mi can cook. Yuh love chop, but mi can cook. Mi can cook. Yuh nuh know fi clean no backside good. Mi nuh fi clean my backside good. Yuh still a child. Or when yuh 18, yuh still a child. A likkle piece a old dagga dagga man, man. Yuh can, yuh know how fi mind baby? No. So who tell yuh seh mi a go mek yuh breed mi? Mi like a idiot? Yeah, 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 yuh work. Mi did have sex from mi a 13. Mi a big 18 years. Mi nuh breed. How mi a go breed now? If mi never breed then, how mi a go breed now? Eh? Sure, boy, yuh waan go inna half finish house wid mommy. From yuh a 13. Mi nuh like how yuh clothes dem tear up. God have mercy. Help Jamaica and the whole world. Yes. Help Popeye fi fall in love wid mi. Mi plan fi go on obeah man. As your father would say, I rebuke that in the name of Jesus. Rebuke yuh. Yuh bright. Mi a go tie yuh, 'cause mi cyaan have yuh, somebody nah go have yuh, a yuh mi want, a yuh mi seh. Tie yuh mama and yuh pa together. No, dem a garbage. Dem fi dash inna rubbish bin. Good body yuh mi want. Oh, your pastor, oh, your father a pastor, eh? Mm-hmm. I want pray fi people inna di church. Him a talk bout him a pray fi good luck. Him a pray fi riches. Him a pray fi di pickney dem come to senses, and yuh tan so, mi nuh understand. Mi glad how yuh see, because yuh see things that him a pastor, mi a nuh pastor, mi nuh Christian, mi nuh go a church. Mi waan bad, so mi nuh go in deh yet. Mi soon go in deh. Di first thing dem do wrong. It better him go siddung. Yuh know di reason my father go siddung? Every day him get up, him waan preach to people. This, that, this, that, and him cyaan control him own wife. Him own wife a come give him bun a road, and a mi haffi deh come top that. Yuh see, anyhow, mi never want yuh. I never bun, I buy mi a buy piece a something. Yuh buy piece a something. Yuh nah buy nothing yah so again. If mi cyaan have yuh, nobody cyaan have yuh. Anyhow yuh nuh want mi, mi go and murder yuh. Mi deh get rid a yuh. If I can have you, God shall have you. Father God, if he cannot be with me, let him be with you. Kill mi and laugh wid yuh. Oh, mi tell yuh di truth. Between yuh and God, I really choose God. A old footman, yeah, man. Right. No want people born. Come, man, come, come, come. I have to tell yuh. Come see yuh now. Mi haffi get it too. Why yuh walk so slow, man? Yuh put a likkle step and a likkle pep in it, man. Step it, man. Step it. 'Cause if yuh waan discipline people child and yuh walk so. Eh? Yo, yuh think faster di day yuh reach down? Half a year that I get some whap. Ah, she, maybe. Yuh stop chatting, yuh know. Eh? Hi. Hi. A pastor wife. Oh, hello. Your husband supposed to tell yuh about mi. Mi come fi do di job wid di pickney. Yeah, she, 'cause yuh cyaan control di pickney, yuh spoil him too much. Oh, a boy or a girl? Shut up. Girl. Dem did tell mi already, but mi just waan know seh a girl or a boy right now. A girl. So a girl mi a go stay wid. Yeah. So how much days fi di week mi haffi go stay wid a di girl deh? Well, yuh haffi ask him father. So nuh your child too, ma'am? Yeah, but him never tell mi how much. So you and your husband never siddung and... No, mi and him nuh deh. Mi and him nuh. But a fi yuh pickney too. So unu supposed to come to agreement and know seh, well, di person weh come stay wid wi child, she a go stay wid wi child fi 2 day or 3 day or 1 day. Alright, just give him a price. Him haffi pay yuh first week. Just give him a price. Weh yuh seh? Just give him a price. Any price. Any price yuh waan give him. Nuh follow her, no, 'cause as mi tell yuh, she Mister, please shut up. She breed out of school. Yuh can't follow her. Can mi pay that fi yuh? Just give him a price. Yo, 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 wah? Yo, wah? Pregnant. Listen mi, nuh behave like a Spirit Airline, yuh know. Wait deh, before unu go inna dat. Don't behave like a... Stop it nice, stop it nice. Mi know seh a lie she deh tell. No, because him never use no condom. Wait, hold on, hold on deh. Hi. When yuh and him inna business, mi nuh waan hear dat deh part. Mi nuh like people mix up, yuh know, but when mi done talk, yes, when mi know how much money mi a go get fi stay wid unu pickney, yuh can tell mi alone, mi nuh like mix up. That's all, yuh just give yuh a price and him pay it. And yuh nuh know how much day fi di week mi a go stay wid unu pickney? 300,000. A yuh seh any amount of money? 300,000. Mi and yuh a friend from di day mi meet yuh so. 300,000. Simple. Then hold on deh, yuh know seh mi don't like people business. Tell yuh, mi just a while ago. 300,000. Weekly. Man, nuh mek him neighbor dem hear. Pastor must put yuh out. Man, nuh mek him neighbor dem hear. Because I'm young, mi pregnant fi yuh. Hello, tap inna ear. A Spirit Airline, no matter. Shh, tap inna, tap inna ear so. Must stall. Mind nuh mek him neighbor dem hear wi business. Mi nuh like people business, yuh know. But yuh a di pastor wife fi real? We never, we married, but we nuh deh. We nuh deh. Unu nuh deh. From unu nuh divorce, is your husband. Nuh talk to mi, miss. Mi nuh have on no ring, miss. See deh, no ring. So what that? No, this is a normal, see mi married finger here, no ring. Mi tek it and fling it away because mi get pregnant fi Popeye. So yuh waan tell mi seh yuh a pastor wife and yuh bad nuh yards, yuh deh deh wid dis a man yah? Because di bishop mek mi drop out a school. So a di bishop did open up yuh foot dem? Him drugs mi out. Popeye nah give mi something good. Him drugs mi out. When unu a go a school at fi unu age, unu know name drugs? No. Yuh know seh mi nah tell no lie. Mi know seh yuh a big woman now, yuh know. But yuh see dat age deh weh yuh get pregnant, mi nah bother judge yuh. Mi just waan leave it right deh so. Some seh a when 13 and some seh a 16. How much? How much? 16. At di age of 16 yuh get pregnant? I don't believe her. Mi, Tappy Nice, fi mi believe and nuh fi yuh believe. Yuh nuh know weh mi believe seh and weh mi nuh believe. Hello. So, di pastor, before him turn pastor, him come a hospital and come sign him name pon di birth certificate. So, yuh look like yuh did one bad likkle gyal man, so yuh sure seh a fi him pickney? A nuh fi him, mi tired fi tell yuh seh a nuh fi him pickney, a fi Popeye pickney. So a Popeye. Hello! Two times? So a two time pregnant fi Popeye. I don't know you when you was 13. And yuh come sign di documents, Popeye, yuh fi tappy. And that's why mi always look at mi, don't trust yuh. Wait, hold on, hold on. She mad, she mad, yuh know. Mix up, mix up, mix up. Mi tell unu seh mi a beg unu fi nuh put mi inna unu blender. Hello. So, yuh went deh deh wid di man weh come turn pastor. And deh wid Popeye at di same time. And yuh tell di man, no wonder why him lef yuh. No wonder why him lef yuh. So him know seh a nuh fi him child? Him know, 'cause we tell him. We who? We, weh yuh mean we? Then how di man fi deh wid yuh still and yuh gi him jacket? Him nuh waan lef di jacket. Wah so? Him love di jacket. So wah so inna bamboo walk, man? But a fi him pickney. Yuh know, see, wait, hold on. Yuh do DNA? Yeah. When? Ask him when him get di Weh result? Mi waan see result. No worry yuhself. Mi go gi yuh result. Weh yuh get di saliva and di hair? Popeye is not the daddy. Alright, when I get di result, yuh will know. Then yuh nuh get di result yet and yuh know seh a fi Popeye? Because a See, see, see daughter come here. A Popeye mi lie down wid. See di daughter come here. No, inna our market. So yuh talk anything in front of your dad? And never own a market. Mommy. Oi, come over here, so. Little girl, come here. Alright. Excuse me. Good evening. Good. Good evening. Yuh can stand up right here so and nuh go in front of mi eye because mi waan see up there so. Oh, yuh waan see up there so? Yeah, so stand up right there so. And a yuh mother this? This is my man, huh? This is my man. Jesus Christ! Now take mi man. God. What kind of mix up sitting there? What kind of cross is this? Di beat weh yuh get up here road, yuh nuh suitable. Let mi tell yuh seh a yuh pa. I know mi pa. Christ. Woman. Hold on, hold on. Let mi get this straight because mi waan when mi go out a road and a tell di people dem di news, unu just gi mi mi seh it straight. Weh yuh seh, this man is your man. And your mother seh a your father. So yuh a deh wid yuh pa? We nuh deh yet, him nuh waan mi. So why yuh a fight yuh mother seh a fi yuh man? Because mi mother deh block mi traffic. What kind of family ram nastiness? Mi nah block di traffic, 'cause true mi go lie down wid him, yuh come. Cuckoo. Dem cuckoo. Mi nuh understand. How this a man, dem ya, this a family a sound like a seh something wrong wid dem brain. None a dem. Yuh fi own yuh pickney and stop mek other people own yuh. A who she now? But di daughter sound more sensible than di mama. So yuh a deh wid two, dat mother and daughter same time? Take care of who? Yo, mi nuh business wid nothing. If it kill yuh wid it. Kill who wid it? Yo. Kill who? Yuh must change. You? She must be mad. What kind of generation? That's why mi waan help out Bishop so yuh can jape up dat one there. Jape up who? Yo! Yuh idiot. Okay. Just what kind of nastiness yuh put yuhself inna? Who? You. Come, come, go on, yeah, yeah. Then if yuh deh wid man and deh wid pickney. A how this go now? Dem nuh deh, dem nuh deh. Jesus Christ. Mi sorry seh mi come inna this a family, and then a this a family yuh nuh waan mi fi come stay wid. Weh yuh come a come do? Go on inside. Yeah, yeah, go help take care of Sheila and put her in a manners. Go on. What yuh know? Yeah, this year. Come here, little girl. Go on. How much? Yeah, yeah, yeah. Yeah, 18. Go on in now. 18. Go on in. So mi fi come teach one 18-year-old pickney. Can't control yourself, don't touch me. Mi seh go in, come take a. Hello, yeah, there. Go in. If a yuh a him ma. A she a stop. And that's why we get. If a yuh a fi her mother, and yuh stand up and let dem talking deh, police will lock mi up if mi a take care of yuh pickney. No, no, no. Yuh nuh need fi take care of mi. Mi big enough fi take care of myself. Lie. 300,000. Hey, 300,000. Mi is not your mother. God. Good. Mi is not your mother. So if yuh feel seh di way yuh address yuh mama, weh deh deh wid yuh pupa and yuh pupa deh deh wid yuh and yuh deh deh wid yuh pupa, yuh mek di biggest mistake inna yuh real life. Thank yuh. Yes. Likkle gyal, a mi dem a go pay fi stay wid yuh. So even if yuh a 18 or 81, dem a pay mi fi stay wid yuh. Yuh a go listen to mi. I want more Auntie America this time. No worry yuhself, di one deh worse than yuh auntie. One America. Yeah, dem bring someone come beat me. Mi a Miss Universe. Miss Universe, so come beat mi. Put yuh ass over deh so and siddung. Out a order. Jesus. Yuh damn right. Yuh see? Yeah. Out a order. I must prank this. I must prank. Prank. Yuh lick yuh head? Hello. Not yet. Yuh must lick yuh head, woman. Yuh lick yuh head. Siddung yah so, have manners. Jesus. Siddung, have manners. Woi. Go find yuh yard. Hello. Yeah. Nuh talk to mi like that. One more, one more. Have manners, have manners, have manners. Yeah, one more. Have manners, have manners. Yuh out a order. Come on, 'cause we a go. Come on, Miss Pat. One. We a go inside. Go in. Siddung. Don't worry. Come in. Mi can't sit deh every day and yuh can come back abuse mi. One. Yeah, yuh nuh nothing better fi do inna yuh yard. Yuh haffi tek care a yuh pickney, yuh know. Yuh nuh nothing better fi do inna yuh yard. It's a disgraceful. I don't care. Yuh nuh no respect. No, no, no. Yuh remember That a mother. Why yuh nuh respect yuh mother? That is a mother. A true. This is not a mother. Yeah. Gwaan. Mother that. Gwaan in. If yuh were a mother, she would be like that. Gwaan in. Don't worry yuhself. Chat, chat, chat too much. Gwaan in. Don't worry, Popeye. Gwaan in. Come, Popeye. Yeah, yuh sister come gwaan now. I know my sister. Unu a confuse mi. Unu deh confuse mi right now. What kind a mix up this yuh come in? Mi tell yuh seh mi want one job, but mi neva tell yuh seh mi want no whole house. Right. Gwaan home. Mi well want yuh tell mi. Mi a talk to likkle girl. Tell mi seh yuh sorry right now. Likkle girl, seh, "I am sorry." Yuh nah seh, "I am sorry." Jesus, what coulda cause this, God? Yuh want one more buss a turn on? Jesus. Seh, "I'm sorry." Seh, "I'm sorry." Seh, "I'm sorry." Popeye, come with yuh sister now. Who fi sister? I don't know him from Adams. Popeye, come, come, come tek movies. Come, come movies. 'Cause mi nah tek no more disrespect from nobody again. So a true yuh a tek yuh pa mek yuh a talk to mi so? 'Cause yuh feel seh mi a yuh size, mi older than yuh pupa. Him is not my father. A yuh man? Right. Eh? One of dem. Mi have whole heap a dem. Whole heap a man yuh have. At the age of 18. Listen to me. My auntie come here fi try fi change mi, and my auntie give mi bomb full up inna my hand all over the place. And mi still nuh change. It nuh matter how unu do, unu can embarrass mi, mi nah change. Mi done mek up my mind a wah mi want do wid my life, mi do wid my life. Yuh have time a waste yuh precious time come over yah, come talk to mi. Yuh coulda even beat mi. My auntie beat mi, give mi push up. Auntie kick mi inna my belly. And mi nuh change, so wah yuh a go do fi mek mi change? Mi wi salt and pepper yuh crotches. Hot yuh! Cool down. Go left. And it nuh have no cooler cool down because a di real Jamaican Scotch bonnet pepper. Eh, mi nuh business. Cut it out. Out of order. Cut it out. Gwaan home now. Cut it out. Yuh nuh feel like seh Kayla deh wait pon yuh now. Yuh don't know if she a go tek a man. Gwaan done. Tek which man? Talk, watch mi. Get up. Yuh nuh have no manners. Gwaan inna yuh house. Yuh can't tell nothing now. Gwaan in deh so. Mi open di door. Open di door. Yuh nuh have no manners. Go in. Lock back di door. Lock di door. Out of order. Yeah, man. Tell yuh do it. Want mi money now. Mi start work already, yuh know. Yuh look like yuh nuh see. I know mi owe yuh. And yuh put mi pon work. Yuh must see. Jesus Christ. Oh, God. Morning. Morning. Weh yuh mother and yuh father deh? Dem gone a church, gone hustle because a yuh. 'Cause mi never yet see mommy go a church go hustle. She ever tan a yard. Your mother and father gone a church? Yes, gone hustle. And hustle sake a mi? Yes, 'cause dem hire yuh. Yuh know wah? If yuh know mi, mi nah answer da part deh weh yuh just seh, yuh know. 'Cause dem a nuh mi mumma, so mi nuh know dem gone hustle sake a mi. 'Cause if yuh put people pon work, yuh suppose to have money fi pay dem. Mi nuh care weh dem waan get di money from. Yuh shouldn't tek di job. Mi nuh think yuh should tek di job. Da job yah too much fi yuh. Yeah, because yuh waan have yuh own way. But mi different from yuh ma and yuh pa. Anyway, mi a go put down di bag inna di house and mek sure seh yuh nuh lef out a yard. Mi nah lef out a di yard. Yuh seh mi nuh lef out a di yard, mi seh no, mi nah lef out a di yard. Weh mi just seh yuh nuh fi do? Yuh seh nuh lef out a di yard. If mi lef out a yard, lef out a yard from morning, but a true mi a wait pon yuh fi come. Something mi waan show yuh. Gwaan put yuh bag and come back, waan show yuh something. Mi nuh trust yuh. But any yuh lef out a di yard, God, when mi done wid yuh, anytime mi find yuh or when yuh come back, yuh wi see. Now mi serious. And yuh tek it fi joke. What kind a door dis yah? Weh yuh key deh? Yuh nuh need no key fi lift di door. Mek mi come open. Come open it. 'Cause mi nuh understand dem automatic door yah. Mi backside. Hey. Hey, go open yuh bag. Alright. What, what, wait. So Kayla. What problem? Yuh nuh tek out di piss pot from morning? Is it? A nuh mommy piss inna it, a mommy piss inna it, mi nah tek it out. Don't talk to me like that. Mi seh piss, yuh a seh piss. Don't do that, mi ears not size. A yuh seh piss, yuh know. So what? So it mi deh go see. So true yuh mother gone, gone hustle fi mi, as weh yuh seh, a nuh fi yuh. Right. Yeah, a must see mi, 'cause a she a mi ma. Anyway, yuh mek mi lef from so far and come a yuh yard. Come see piss inna chimney. Yeah, mi nuh business. Yuh know seh yuh one nasty likkle gyal. Mi never send yuh inna yuh house. Yuh nuh send mi inna yuh house? No, mi never tell yuh fi tek hijab neither. Yuh see dem two things deh? Mi never tell yuh fi do dat. Yuh pick up dat pon yuh head. A work mi a work, yuh know. So mi nuh business weh yuh waan seh. Whether yuh tell mi, or yuh never tell mi, or yuh deh tell mi now, mi nuh care. No, yuh come pick up work. And yuh know seh, yuh see, by time mi fi put down di bag and turn round and come out back, mek sure seh yuh come in yah so come dash a di dirty nasty piss. Yes. Yuh piss inna di chimney from last night. And mi seh mi nuh piss it, dem ask a question, yuh a pickney? A rent yuh deh rent wid mi likkle gyal? No, mi ask if yuh a nuh child. Yuh a child? Mi have children. Yuh have children? Yes. How much? Eight. Yeah. Oh. That's why dem hire yuh. Fi eight different father. And dem all come from one mother, a wah? Oh. Mi nuh seh nothing. A wah yuh want two fi dat? No, mi nuh want two fi dat. Weh yuh question mi bout mi life for? No, come on, why dem hire yuh? Mi can see seh a so yuh turn up and agree yuh man yuh pad, that's why dem haffi get somebody fi look bout yuh, yuh know. So yuh ready fi come rent wid mi now, Kayla? When dem deh a nuh mother and father. Jesus. Mi see dat two papi show dem deh. Dem go tek up weh dem can't manage. Don't put dem back now. So mi can't rush mi fi put down yuh bag. So yuh want mi case come out? Yuh hand nah hurt, yuh back nah hurt. Look how yuh back look. Look how yuh back look heavy. Kayla, I know dat. Gwaan out a yard if yuh want. 'Cause mi know dat yuh want do. Mi not even a lock di door. Gwaan, 'cause yuh see weh mi go do deh when mi ketch yuh. Some woman mad. No, weh dem come hire yuh for? Yuh nuh rule mi. Mi rule miself. Nobody nah come tell mi weh fi do. Yeah, but no, it time dem tek him money and hire di woman. Mi do to can pronounce di woman name good, so dem tek him money and give. Watch a one yah, watch a one yah. Hello. Hi, good morning. Good morning. How yuh going in di morning? A mi sister yard mi a go. How mi just give yuh mi number, yuh not even text mi so? 'Cause mi nuh member di number. Mi name Shalom. Shalom is Shalom, just never want remember it at di moment. Mi nuh want remember it, a mi give yuh mi number. And everybody mi give yuh number, yuh know. Who, how mi fi know dat? How mi woulda know dat? Everybody mi give mi number fi yuh. So weh yuh a go? Oh, yuh a chat and a mumble fi yuhself, so yeah. Because mi mother and mi father hire one woman over yard deh. A woman? Mm-hmm. For what? Fi scold mi. Fi clean di place? No, not really. Fi mek mi change. Weh yuh mean change? Dem want fi stop tek man. Fi tek man? Of course mi chat to man, so wah mi a do now? Nuh chat mi a chat to yuh. A dat just it. Yuh tek man, mi nuh like dem something deh. Mi can't have woman weh a tek other man. If yuh hold up my thing, a road. No, mi nah tek other man. Anybody mi deh wid, mi tek dem. Mi and yuh never deh at dem time, so dat man nuh bother deh bother yuh. Oh, dat mek sense. Dat mi feel like a have whole heap, have whole heap a man, 'cause dat No, mi nah hold a man. Mi nah likkle thing a road, but still and still, dem have di money. Yeah, mi full a money. So yuh can give mi one money? Yuh call money, like one two bills, $50. Two bills a $50 money, boy. But mi a talk, gyal, mi a talk 100,000, 200,000, dem big nautch money dem mi deh talk bout. 100,000? 100,000, 200. Well, at least something like $3 billion mi have. So, Oh, so yuh a big woman now. Yuh turn big woman from head to toe. Yuh a big woman. So mi tell yuh fi nuh leave out a di yard and yuh finally leave because a yuh mi a stay wid and nuh yuh a stay wid mi. Mi a go up a yard, yuh hear? Eh? Mi a go up a yard. Yuh a go up a yard? Yeah, yeah. Alright. Kayla. Yes. A what kind a conversation dem deh mi hear yuh a hold wid man pon di road? What kind a conversation mi hold pon di road wid man? Yuh nuh know weh yuh just went a talk bout? Mi fi repeat? Mi know weh mi deh a talk bout. So talk bout it now. Mi seh mi ask him fi big nautch money. Big nautch money? Yeah, money. Mi want money. So yuh a meech? Yes. A dem gwaan like seh yuh nuh bad. And yuh bad. No, sir. Big nautch money. Yeah. Look pon yuh too, from yuh born yuh never work. Yuh never tek up a stone or carry a block or a steel. But yuh a meech. And yuh want big nash money. Mi and Misha want big nash money, mi want 100,000, 200,000. Yuh think mi a go to fight? Yuh come like my mother? Jesus Christ, mi think a money when dem ask a dem dat a money. Yeah. Dat can mek yuh live lavish? No, yuh can't ask fi big thing, yuh can't go fi all di millions. Yuh can't go a million yet. Yuh go build some money alone, yuh want, yuh haffi tek yuh time from 100 and go up and start from 50. A seh mi so book Mi know, buss it, buss it, Yahmed. Yuh good man. Buss it. Yeah, man. Wah wrong wid yuh? From di man hear yuh deh ask fi dem deh money deh, him see seh yuh nuh inna fi him category. Mi low class. I don't. Real Yahmed, him But mi still a get di money dem. Mi still a get di money dem, 'cause mi used to boops out one man name Trey, but him nuh live inna Lane again, him lef. Mi used to boops him out and get him money. Your mother and your father know bout this? No, my father know bout this. My father come out a so come ketch mi and di bwoy. Mi lift him up and drop him. Yuh drop your father? After mi nuh business. Mi lift up and put him a ground. Him can't see mi a talk to man and come interrupt mi. Him a see di man all a fight mi. Then yuh a bad gyal, man. Real bad gyal. Then try mi and put mi down a ground too now. No. Wah mek yuh nuh try mi? No. Yuh a one likkle out order gyal. Yuh deh run. Mi nuh tell yuh seh yuh nuh fi come out a yard. Why yuh lef out a di yard? Yuh think go embarrass mi. Mi deh stand up and a listen to yuh and deh tek in di words dem weh yuh a seh bout yuh man, yuh pan bout man and Misha and live lavish style and millions and sitten. Yuh can't work. Yuh piss never bun grass yet. Yuh know seh So a work mi a work. A work yuh a work. A work mi a work when mi talk to di man dem, yuh know. A work dat. Dat tek in a lot of energy fi talk to people, yuh know. And yuh haffi go work for it because he ain't gonna give you anything for free, mi love. So mi nuh fraid fi work for it. Yuh always work for it? No. Dat mi tell yuh seh some a dem. Yuh always work fi it? No. And dat yuh a tell mi seh. Yuh always work fi it. No. Come go inna yard. Go, go. Jesus Christ. And what kind of switch dat? Eh? What kind of, come here. A deh, wait, go, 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 go inna, go inna yard. Go inna yard. Yuh out order now wah? But mi a Mish. A mi waan live lavish. Millions. Millions. Kuyo. And yuh come tell mi bout wait till yuh get a giant. Hey, gyal. Mek mi come back. I know yuh nuh tek out di piss, but watch mi and yuh. Oh, God. How yuh deh? Weh people dem live weh yuh tell mi seh mi can get di work from? Yuh think mi a idiot? Mi hear seh yuh get di work. How yuh waan do? Try fool mi? Eh? Wah mi look like? Wah mi look like to yuh? Eh? Yuh see, true, mek mi tell yuh, alright. A change yuh waan give mi none a di money. Mi get di work, man, but just for now, no. Mi know yuh love bed. Mi know yuh love drink rum. And mi nuh like di people weh drink rum my money, yuh know. Yuh see, if I tek yuh, I tek it go. Yes, yuh love bed. Mi nuh like gi people my money weh drink rum. Mi love gi people mi money weh in need a it and weh hungry and want it. Alright, mi nah go seh mi nuh drink rum. But nuh bother beg mi no money. Mi nuh start get pay yet. See it deh, mi hand empty. A walk mi haffi walk, go down di road likkle while and walk come up back. No, listen now. Mi nah seh mi nuh drink rum. I only tek a one drink now and then. That's why mi nah gi yuh mi money. Mi haffi work too hard pon dat deh likkle gyal deh fi get shilling or dollar. When do already? Mi tell yuh work so hard. What yuh mean, weh she do already? A just easy likkle thing, yuh mek him breakfast and yuh teach him how fi spell cat and rat and sat. As simple as that. Mi fi go tek up dat deh full responsibility deh. Fi teach dat deh big old horse steering gyal deh fi read, spell cat and rat, and turn round look bout breakfast fi her. Yeah. A nuh so it go. Then I work, di only thing mi a do is mek sure seh she have manners and stop chat wid heap a man dem. Mi haffi buss her ass not so too long. Gyal nah no manners. Mek mi all come a di yard and see all piss pot inna house. Dirty piss pot. Lord a God. Ranking piss pot. Chai! If yuh see how di house dirty, mi seh it dirty. I nuh put on fi clean. By di time mi fi go inna house and tell di likkle gyal seh fi stay pon di veranda, mi soon come. Stay out there so. Mi just a go put down di bag. Yuh know, yuh know, listen to mi. Eh? By di time mi fi go inna house and come out back, she out pon di road, mi see her. No, man, I must joke, man. Weh yuh mean joke? A dat she used to. That's why her mum and her pupa cannot manage her. Mi waan di muma and di pupa, di pupa, di muma no, she no business, because di muma, yuh know seh, wah inna yuh cyaan come out a yuh, cause from mi know di muma, di muma a sell and cyaan stop sell. Him cyaan stop sell. Mi nuh know a wah wrong. And Bishop nah function good, cause Bishop a move like seh di daughter a di mother. Right? And di mother a di pickney. But to mi, yuh know, to mi, di mother have some brain problem. Ah, dat mi a tell yuh seh her mentality mash up when time she a di 13. She breed, a so mi hear her grandmother seh. And den it come like di likkle gyal tek after di mama more than she have half her papa attitude, but she have fully 100 her mama attitude. A lucky di daughter, a lucky di daughter lucky him reach 17 and nuh breed. Unless him dash it weh, 'cause yuh know dem a young gyal nowadays, dem a tek pill. When a nuh morning after a mini, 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 mini. Stop chat bout dat, a dat yuh a talk bout mini, mini and morning after. Yuh know mi hear di likkle gyal a chat bout pan phone, Molly. Phone, how dem a plan fi go a party and how bwoy a go buss Molly inna head and one heap a sitten a go galang and dem a go drink Hennessy and one heap a sitten and yuh waan hear dem how dem a pack, dem a go hide and put bath suit inna bag and hide it out a road and den come back and tell dem mother how a shop dem deh go. Dat time dem a hide dem clothes pan road fi go a beach wid man. And from beach to river. So if dem come back alive, hmm? No God. May God help dem soul when dem go, 'cause mi know seh a di likkle one deh weh deh boast pan phone, di same one weh Kayla call, she cannot swim. She's no different from Kayla. Exactly. And Kayla now have one dirty style weh she tek it from her mama fully 100. Deh chat bout sell front and how she gi man front and get money. Eh? What kinda talking dem deh di likkle gyal a hold argument wid mi, big woman a go tell mi bout? Nobody cyaan stop mi from gi it weh, 'cause she know weh she a get. Tell mi now, I shoulda slap out di whole 32 teeth out her head. Yuh see, that's why. Mek she go home back wid so-so gum. To her dirty mama. Mi, hey, yuh see dat, yuh know seh her mother mostly she tek all a dem deh dirty style deh from? 'Cause yuh deh, yuh seh she a sell. Wah she a sell? Nuh must pan di beach she go go sell. Yuh see her wid no item? Eh? Eh? She a sell fish, but not di one weh swim. Not di one weh swim. Yuh mean dat, so dat di fish dem a nuh fin pan it? No. Only bloom grass. So a it mek di pastor go find waka and come cut it down. And bring forth Kayla fi come gi dem trouble. So dem deh look somebody fi come tek out dem trouble. Watch mi and her. Watch mi and Kayla. Wait, hey! Yuh know seh every day when her mama and her papa leave her wid mi, mi haffi give her a buss. Yuh know seh when yuh hear di mama seh him a breed fi mi, a nuh mi she a breed fi. A lie. A nuh mi. No. Sister Suzette husband she a breed fi. Den yuh a go a church weh yuh mean Sister Suzette? A yuh sister? No, a so we call one another when time we go a church. But we talk go a di church and we tell her seh mi when mi go in there, mi see seh di offering nah. And yuh biological sister or yuh church sister? Yeah. So yuh go a church too, Popeye? Once in a blue moon. Di same church weh di dirty foot pastor No, mi stop go deh. All hypocrite and mek all God name like seh dem tek God fi idiot. No, mi stop go deh, so mi seh. But mi go a church once in a blue moon. Mi a plan to marry mi wife soon. And den my sister go, but mi not going there. Nobody nah lead mi to no way to hell. If mi sister waan go deh and nuh stop go deh so till she dead, dat a fi her business, because false prophet dat. Mi waan hear di good word weh come from one good pastor. Yuh know seh mi feel like seh she a sister deaconess, yuh know, inna di church. Yuh know, and go. When she a never deaconess, yuh used to go. Mi go deh, listen. Mi a nuh no member a dat deh church deh. She invite mi her church two time, mi go one and a half time. Mi nuh go two time fully. Because mi nuh stay di whole time inna di church di second day. Mi come out 'cause mi never like weh dem gwaan wid in deh. Some sitten dem wear up yah so. And dat dem a wear nowadays. Yeah, yuh know, and dem Short up, short up. Inna church? Yeah. Dem mad, God shoulda back dem down. And dem siddung a front and open up dem foot and mek di pastor stand up up deh so dem look straight under dem. Yuh can know when, yuh can know when pastor a preach a people and dem. Him tell yuh di pastor jump and a wipe him face and a seh, "Hallelujah! Jesus!" No, another time deh. When time him start preach and a jump up inna him air, him drop di mic fi spite. And di same rag weh him a use wipe him sweat, him drop it fi spite. And den him bend down and tek up it and do so. Under style. Yuh know when dem look? That's why Pastor Jack. Pastor Jack tell mi cousin seh di devil inside a her. Him fi come a yard, come mek him tek out di devil out a her. Yuh know when yuh have her up deh a do sex her off, tell him seh a di devil him a tek out. Yeah. When mi hear my cousin seh him free and him safe and sanctified, so mi seh, Why yuh free and sanctify? 'Cause mi waan free and sanctify too, yuh know. Yuh too? No, mi a tell yuh know seh a one piece a mix up. Yuh know weh dem a gwaan wid inna church. No, mi never know yet. Until when him seh, Pastor carry him a him yard and tek out di devil by lay down pon her. Mi seh, eh, eh. Well, mek mi tell yuh something. Mi nuh waan free and sanctify. If a dat deh church deh, when dat deh pastor deh go a di last church inna di world, mi nah go go. Exactly, that's what mi tell yuh. And mek mi tell yuh next thing weh mi nah go do. If mi haffi go lef from outa road and go inna church go look one man, mi nah go get no man. Why? Mi nah go bother get no husband. Yuh know why? Because it better right now to di way how things a gwaan inna di world. It better yuh tek up one man or one woman outa road weh inna di world and carry either di woman or di man go inna di church and di two a unu try fi serve God from deh so. Because most a di people dem right now inna di church a crosses. Not every one a dem, yuh know. No, alright, listen, no, listen, dat wid yuh, man, yuh drink too much rum. When time mi deh chat to yuh, always a spin round. Listen di truth. Most a di people dem, not every one a dem, because yuh cyaan mix up God good good people wid di old crosses dem weh deh work fi di devil. Mi a chat di devil worshipper dem. A dem mi a talk. Mi nah talk God good good Christian saint dem, yuh know. No, but if mi tek up a woman carry go inna di church, pastor go tek him away from mi. Yuh know what I'm saying? Den a so yuh weak and nuh have no faith. Yuh come like a di man dem inna di boat wid Jesus. Because eh? Oh, he have likkle faith. And when God talk to di sea, he seh, "Be still," and di sea tan up. So yuh a one a dem. When di sea deh roll and deh roll and Jesus drop asleep inna di boat, yuh did deh bawl like a idiot. Yuh fi brave. Have faith, mek it small like a mustard seed. Right yah now, it better yuh and yuh woman lef from road and go inna di church, go try fi serve God. When yuh go inna di church, go to one I will see yuh another day, 'cause my daughter down deh hungry. I will see yuh another day. And mi a come over deh come check it. Anyway, this a conversation a done between mi and yuh, yuh know. Tomorrow, we go continue it. Tomorrow, tomorrow. Because unu love go inna church, go tek up man or woman and seh, "Oh, dem a Christian," di time dem a wicked. Just happy. It's like, see a mosquito pitch in yuh eye. Oh, mi nuh business bout mosquito right now. Mosquito can't hurt mi. Only you alone can hurt mi right now. For me, it's like, I just have one. Mi tell a man, my life is good. Alright, two a unu deh. Two a unu deh. Oh, that concern. No, mi just want know something. Two a unu deh. Oh, that concern you. Mi ask yuh. Kayla can't move sense and she nah sense. Two a unu deh. If two a wi deh. Yeah. Yuh mean if two a wi deh? Mi if two a unu a grind, two a unu a business, 'cause mi see two a unu top a touch and mi see a touch, touch, touch. But mi not, mi not. So because yuh see two a wi a talk, mean seh two a wi deh. Mi seh ask yuh seh if di two a unu inna business, that's all mi want know. No, I just talk, mi and her a talk, man. When yuh seh yuh have a eye pon him. But stop being a competition with people over man. Stop that, so yuh can't have him. No, baby, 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 baby. No, no bother with that. Hold on, hold on, hold on. Your girlfriend? No, hold on, hold on, hold on. No, mi a nuh deh. No, hold on, hold on, hold on. Listen, listen to what yuh want, man. Unu nuh haffi fight over mi. Unu nuh haffi fight over mi. None at all. 'Cause really and truly, mi can't pick. Mi can't choose. And mi haffi win. Mi can't lose. Yuh deh fight? Listen to what mi a seh now. Baby, mi nah fight. Yuh see mi deh fight? Listen to what mi a seh now, man. Listen to what mi a seh. Yeah, yeah, what yuh a seh? Unu can't share mi. Mi not sharing no man. I am not sharing. Mi not share yuh. Di argument done. So, so it's either me. So girl, yuh bright. Yeah, so. Father God, yuh see this? Yes, yes, yuh go mek him jam mi from yuh so. Oi, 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 oi. Unu nuh go off a mi golden brother. Excuse me. Watch out. What happen to yuh? What happen to string bean and tootsie back? What she a try do? Mi nuh know. No, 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 this a one ya. Yuh see mi did tell yuh seh likkle gyal dem a go salt yuh up inna di community and yuh keep on and run dem down. Let mi go. Let, watch out. Let, let. No, no, unu can't do. What yuh a do? Come, you come. Hey! Hello, hello. Hey, oi, oi, come here. Hello, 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 hello. Yuh see, yuh come at di wrong time fi come do discipline. Discipline. Hello. A which school yuh go? Tek him from yah, yuh know. From mi tell yuh. Hello, mi start. Oi, oi, oi. Memba seh mi start work. From mi salt up mi bredda. From mi come over yuh yard, mi start work. My mother, this one. A weh yuh a do, fight woman a road fi man? Yuh blind. Yuh nuh eye. Right. Calm down. Nuh talk to mi. Go home. Don't talk to mi so. Go home. A work. Yuh gyal a tek mi man. Which man? Den how much man yuh have? Beat him, send him a yard. So hold on, hold on, hold on. Yuh, mi nuh need fi tek care a yuh no more, yuh know. 'Cause guess what now? No, I think so. Yuh need fi go a cops. Cops? Yes. Right after mi done a war, yeah, can go a cops. This one mi get chance to grab dat girl deh one more time. But fi yuh age, yuh nuh waan go a cop, so yuh waan go a prison. Mi nuh business weh mi waan go after mi grab a girl yah. Yuh deh deh wid yuh pa and deh deh wid next. Wait. It's not mi pa. And mi am nuh deh. So wah mek yuh deh war yuh mama fi di man weh she deh wid? 'Cause mi mama was start gi mi father bun. And then yuh come a road a war people fi man. Hello, hello, hello. A how much man yuh one can tek? Miss, no, mi nuh waan interrupt. A yuh mother? A nuh mi mother this. If a mi a fi har mother. Yeah. Stop touch mi brother wid yuh soft self. This a pickney. Yuh block yuh brother traffic. Yuh know she nuh like mi. Tuki tuki, why yuh seh mi man? Hold on, hold on. Hold on, hold on. Mi nuh understand this. Hello. Come over here, so miss. She don't like mi, she tek har man. Good evening. Come over here. Mi nuh waan dem assault up mi brother. No man, yuh tek weh yuhself, 'cause yuh a gwaan like yuh waan fi yuh brother. Yeah, yeah. A wah dem want? Oh, wait, wait, hey! Wait, weh di backside? Wait, wait, come on. All right, kill yuhself. No man. Go on, yeah. Look at the girl gone wid di man. Look how yuh mek di girl gone wid di man. Mi a go run him down, yuh know. Yuh lucky di bwoy a come wid discipline. Watch it, watch it. But yuh know, no, watch this, this a big fat soursop fish gyal ya come like a seh she waan tek weh har brother from di two young gyal dem. Wah this, wah this a gwaan? Di way, oh, hello! Di way how yuh deh gwaan, it nuh look like a part yuh deh part nothing at all, yuh know. And it nuh look like a seh a tek yuh deh. It nuh look like yuh deh tek yuh brother out a no danger. It look like yuh want yuh brother. A so yuh pacify things? All yuh? Mek mi come down deh fi yuh, 'cause mi a get pay fi tek care a yuh. I know mi cyaan be this a tree really run weh. Wah coulda cause this? No, sir. I know mi cyaan be this a di man weak. Oi, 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 oi. Wah gwaan? A yuh mother dat? Who, di lady? Yeah. No, mi sister seh mi parents hire one woman fi tek care a mi. Oh, him a chat, but mi really waan inna no conversation. So mi go up a yard still, right? So inna yuh bag deh? Yeah, a full bag full a money. Eh? Yeah, mi sister throw one partner. So yuh can gi mi? Yo. Di bag a money. Girl, yuh a idiot. Yuh know yuh see a partner money. Yuh want fi get partner money, yuh tek and do foolishness. Mi tek and do foolishness, but mi have something better than partner money. Weh yuh have better than partner money? Sushi. Girl, mi nuh eat fish. Do yuh mean yuh nuh eat fish? Mi nuh eat sushi. Mi nuh eat nothing. Gi mi di money, sir. Wah mi fi gi yuh money for? Wah mi fi gi people dem money and then mi go inna problem? Yuh nuh inna problem, yuh sister nah know. Yuh sister go inna problem. Fluffy need fi deh inna problem. So, and since when she start show partner? Yuh know, mi nuh know about dat. A nuh dat mi come yah fi discuss. And mi cyaan gi yuh mi sister money. And mi sister alone look out fi mi a di place. And memba seh a nuh like mi know nobody, yuh know. Suppose mi a go gi yuh all one 2,000, then yuh cyaan find. Mi sister inna problem. And mi go inna problem too. And mi nuh know nobody yah so. Nobody yah so nah do yuh nothing, yuh nah go inna no problem. Yuh nuh know dat. Mi know dat, mi come from yah so. And that's why mi nuh know, 'cause mi nuh come from yah. If mi miss, nobody nah business. Gi mi one money to yuh pocket dem. Yeah, money inna mi pocket, girl. Nah, nothing inna mi pocket. A condom alone inna mi pocket. So condom alone yuh deh walk, yuh deh walk wid condom for? A nuh fi sell, a nuh fi blow a balloon. Weh yuh think mi a walk wid condom? Well, no money. Di condom dem nah blow. Again? Mi a go bout business, yuh know. Mi a go bout business. Yeah, gwaan. Mi see dem a embarrass mi right now. Kayla, wah yuh seh? Wah mi do? Wah mi come yah so for? Embarrass mi dat yuh ever do. Mi ever deh embarrass yuh? Yuh see mi pon di road wid man and yuh come grab up mi like yuh a mi mother. So yuh better than fi get embarrassment? Yes, mi nuh fi get embarrassed. Yuh cyaan waan embarrass mi. When yuh embarrass mi, a run yuh deh run wid di man dem. Yuh a mek di man dem run, and mi nuh want di man dem run. You getting anything from them? Mi getting money, I don't understand seh mi nuh get di money. When dat nah go inna yuh head? You always get money from them. Yes, but since yuh come inna block mi traffic, and I wanna deh play hard. So di time, when time mi nuh did deh fi block di traffic, weh di money dem weh dem give yuh? Mek mi see it now. Look how long di money deh done. Then how much money dem give yuh so? 'Cause look here, weh yuh call money last month? If a nuh real good, good money dem deh give yuh. Why? Weh yuh call money? Weh yuh call money? Tell mi weh yuh call money then. No, wait. Nuh worry yuhself. But weh mi call money. How much money yuh get pay fi tek care a mi? Weh yuh call money? Look here, mi nuh play wid people. Fi mi money weh mi deh get from yuh pa and yuh ma, nuh concern yuh. Yuh nuh haffi know dat, 'cause number one, dem tell mi fi nuh tell yuh nothing because yuh chat too much. So that's why yuh waan go demands money now from man a road and nuh know seh dem wi beg yuh back, although yuh seh wi give dem for free. Mi seh for free. Yuh worthless. A nuh business. Then if a chump change yuh deh get it for, yuh better when just give it for free and done. 'Cause di way yuh call money a nuh money, mi love. So weh yuh call money? Yuh waan come get di type, di amount a money and di type a money weh mi a get? So yuh waan go tax people when mi tell yuh price weh mi deh get now? Yuh go do it too. No, no kiss yuh teeth offa mi, have manners. Mi did come and come, hold on, hold on. No, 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 kiss yuh teeth offa mi, yuh too out of order. Yuh feel, weh yuh feel like? Don't, we are every minute and yuh pull off mi hand. Well, I waan lick yuh over, yuh know. I know dat. Lick mi over. Lick mi over. Every day yuh come and embarrass people pon road. Yuh nah get money. Yuh feel seh true yesterday yuh birthday and yuh reach how much, yuh know, dat mean seh yuh a big woman and yuh fi talk to mi. Listen to me, listen to me now. Take a likkle time and go over go sit down. Mi backside. Every day yuh come and beat up yuh too much fi mi. Mi nah change, yuh know. My auntie done shame mi already and mi nuh business and mi nuh change, so yuh can't mek mi change. Nothing weh dem do cannot mek mi change. All yuh do a beat up yuh stomach. Come out, son. Mi waan talk to yuh. Come. All yuh do is beat up yuh stomach. Mi know, and mi nuh know why yuh a beat up yuh stomach. Mi know, man. Mi know. Mi know. Mi a beat up. Every day yuh get up, yuh beat up yuh stomach. Yes, a dat mi deh do. Yuh stomach well strong. Long time, turn round. What happen to yuh? Nothing nuh happen to mi. Why yuh nuh waan change? Weh yuh waan fi change for? Mi love di life weh mi a live. That's it. Mi done chat. So yuh nuh waan come out to nothing good inna life fi yuh parents proud a yuh? Listen to mi. Yuh just waan walk round and swap yuh front fi money. A my front. Seh mi waan swap it, mi swap it. It's not your front, not mi mother front. Nuh rank wid mi. Out a order. It come like yuh forgot a who yuh deh talk to. Yuh forgot a who yuh deh talk to. Eh? What yuh mean is my front? Seh mi waan and a fi mi front. As mi seh, a fi mi front, and mi deh go swing it, and mi a go swing it back and forth as mi feel like. 'Cause a mine. Be careful. 'Cause di way yuh deh talk, it sound like yuh waan end up fi di dingy balls dem deh. Eh? Yuh nuh have no manners, yuh know? So yuh never see dat? Mi hear bout it long time and mi come prove it fi miself. But mi nah mek yuh nuh mek mi get my money weh mi a work for. Come, go inna yard. Have manners, gwaan inna yard. And stop walk round and a beg, beg man money every time. Bout yuh wi give weh front for free and get money and one heap a sitting and yuh go see mi so. Man, mi tell yuh, mi tell yuh. Go, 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 go over inna yard. Yuh think I shoulda buss yuh head. Yuh nuh have no manners. Have manners, man. Go tek out di piss pot. Yuh too nasty, but yuh come a road and come chat to man and a beg man money and yuh piss pot nuh come out from morning. Nasty Kayla! And den a see mi and mi haffi go under wid yuh. Yuh mama and yuh papa go haffi gi mi extra money, yuh know. Okay. Miss Bishop! How yuh at? I tell mi happy fi see yuh. Happy fi see yuh. Yeah, a weh yuh up so? No, a train, mi a train, mi a exercise. Bishop! Him nuh deh yah. Weh Bishop deh? Bishop gone. Man, man, mummy gone. Dem gone, gone hustle because yuh gi dem woman fi hire. So that's why yuh nah hustle? Yeah, dem nuh have no money like dat fi pay di woman. Di woman expensive. So yuh haffi go work. And di woman beat mi pon di road and embarrass mi. Sure. She embarrass mi. Di first thing di woman come, di woman embarrass mi in front of mi man. Dem embarrass mi again. No, but mi deh wait pon her. Yuh brave enough fi wait pon her. Mi brave enough and I better mi brave enough and mi don't afraid her. Go, go on, go on, go on. Go on. Who she think she is? Every day she come bat up, bat up her chest. Go on, go on, go on, go on. Go on, go on, go on, do weh yuh a do, yeah? But anyways, come like a mi deh now. Sit down, mi talk to yuh. Sit down, mi talk to who? Bout life. Bout which life? But mi waan change and something. What problem? So mi see yuh so far. I don't want to associate with you. 'Cause this is bad. Mi nuh want nobody feel seh mi deh wid yuh. Mi deh deh long time and yuh just a disown mi. Stop. Mi nah talk bout no change, 'cause mi nah change. A yuh mi want. Come here, son. Hello. If yuh need fi stop talk to mi mother, then mi a go beat her again. Listen mi. Low yuh mother alone out of this. Low yuh mother. Don't touch her. Mi seh mi waan find some way out fi obey yuh. Obey mi? Yeah. So a so yuh see it? Because mi want yuh, yuh don't want mi. So weh yuh want mi fi do? Go look school. Go a school. Mi done wid school and mi nah do no sixth form. Mi well alright. Right. Yuh a try broke up my daughter, yuh know. Oh, yuh daughter bad long time. Oh, mi tell yuh this. She a tell bout di likkle old man weh she have down di road a pimp out. Which old man? Di old man done di road. When dem call, she a collect money from everything yuh see her money, ask her she get money from, when yuh see her wid di money, or yuh nuh see her wid di money dem. Alright, nuh seh nothing. Memba yuh seh yuh see her wid di old man, yuh know. I gwine go down deh go thump her out inna her mouth. Pun, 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 Sirita. Wah gwaan? Yuh know, a yuh mi come look fah. A yuh over yah so a try fi call words? Huh? Yeah, when man try call word? Yeah, try call one word yah so likkle while, but a nuh so it pronounce. No, pun, pun, Sirita. Yeah, a nuh my name mi a talk, but anyway, mek it on. Wah happen? Wah mek yuh come over yah so now? Mi come over yah come. Weh yuh come bout? Yuh nuh know seh dem a time a day people dem nuh deh here? Who? A who live yah so wid dem dat? Mi only work here, mi don't live here. So wah yuh mean, who yuh come to? Bishop. Him know seh Bishop nuh deh, a mi come to. So yuh nuh ask Kayla if her father deh here? Mi come knock. Mi knock. Bishop. Him seh father nuh deh. Him father gone work. Him and him mother, because him haffi mind yuh. Him haffi tek care a yuh. Tek care a yuh expense, tek care a she. So yuh have on dem deh something deh fah? Don't touch mi. So yuh bag up, bag up so enough so much. So if yuh come and ask fi her father, and yuh hear seh her father nuh deh here, why yuh still deh here, and yuh hear seh him or she nuh deh here? Mama and Papa gone. Wah yuh deh yah deh do? Why yuh mek mi come see yuh? A wah? Mi nuh get pay yet, nuh badda come beg mi no money, gwaan. A nuh no money mi a beg. Wah yuh want? So wah yuh a do? A mi yuh want. No. Wah yuh seh? Shot her one more again, 'cause him bright. Stop mek yuh woman matter busy, woman. Yuh cyaan do dat. Hello. Yo, who? Hello. Look pon mi good. Look pon mi good. Mi a look pon yuh good and mi a see yuh properly. Yuh think seh mi woulda tek yuh? A true mi so put on so, cause yuh nuh like mawga woman, so mi put on so weight so yuh cyaan like mi. Mi get fat. Yuh nah change her well, love. A she can change mi. Nuh talk to mi so. Good. And yuh weh get di work gi mi, mi wi buss up yuh face inna yard all when yuh gi mi di work. If yuh know mi know yuh gwaan which part yuh go. So wah yuh mean? Wah yuh a talk bout? Wah yuh mean mi nah train her good? Yuh nuh see seh even though she bad like a yaz, she kinda different from how she did see when mi just come. So a so yuh da mek it people dem nuh pay mi, seh mi nah do mi job. No, mi never seh dat. All when a yuh get di work give mi, Papa, please, mi ask yuh fi gwaan. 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 Gwaan, 'cause first of all, it big, big pon TVJ and CNN, and it deh pon RJR and JBC News. CNN seh yuh deh deh wid di muma and di daughter, and it deh pon it seh yuh a her father and yuh a her man. Big mix up deh a road right now. Everywhere yuh pass. And we nuh business. Nobody ears. Look, nobody ears can pass inna peace. Yuh need fi go out a road wid fear. I deh wid she. And di mother. And a regular him come check mi, what him a hide it. See? Mi nuh deh wid she. So yuh waan tell mi seh she a tek life on herself? Lie dat. And di muma, mi nuh deh wid di muma. Buy mi buy from di muma. Him deh wid mi though, 'cause regular him come check mi, him a gwaan like him nah come check mi until him see people, if it tap it, it nuh look good. Wah yuh seh? Him deh wid yuh? Yeah, regular him check mi. But right in front a yuh, him deh disown yuh. Right, when unu did deh. When unu deh yah, him own mi. And when him lick mi at night time, him own mi. I know mi sister, yuh a wicked. Who a wicked? I know mi sister, yuh a wicked. When Papa lick yuh at night time. Yeah, when him come look fi mi at night time. I know. Him own yuh. Mm-hmm. Him own mi up. I know mi sister, yuh a wicked. What kind of story this? Wah unu a talk bout? When night time come, mi and him meet up a bush and we do things. Him know mi dem time deh. But when daylight out, him don't know mi. Hold on deh, yuh pregnant? No, mi nah breed. Who fi breed? Hold on, hold on, hold on, hold on. But how mi fi breed? Mi waan know if yuh pregnant, 'cause mi nuh understand. Any dem breed, him can't come round my pickney. Because yuh can't come round my girl. Hold on deh. Mi talk to mi wife over foreign. Gwaan, gwaan go talk. Okay, okay, babe. Hold on. Okay, hon. As soon as I done, I'm gonna deal with it. Okay, I'm dealing with Punsalita and Kayla. They are mixing up my name, so as soon as I'm done there, I inbox you. Okay? You see you? You see you? A boy a give mi from behind. What all this? I coulda want it. You see you? Come on, come off mi veranda. Weh yuh talk about? Come off a mi veranda, from mi back. My wife. All right, guess what? A foreign. Mi and yuh, we gonna a deal when him gone. Gwaan. Bye. Hurry up and gwaan. Mi and yuh have, wah mi seh mi and yuh a go do? When him gone. When him gone, we mek a deal. Dat mi fi seh. Mi nuh wind up himself, so mi nuh want dat. Gwaan, gwaan, Papa, gwaan, 'cause yuh a news carrier. Gwaan. Mi nuh want yuh yah so. Thank yuh fi gi mi di job. turn up di supper. Gwaan, gwaan, which part yuh deh go? Alright, here I now. Listen to mi carefully now. Yes. Mi see weh yuh mek out of. So yuh don't mek out of paper, yuh mek out of stone. So yuh is a hard nut fi crack. Right. So hear yah now. Yuh see like how yuh mama sell front and yuh tek off a yuh mother and deh sell front too? Mi and yuh a go mek a deal. Yuh see when yuh sell yuh front, eh? Yuh give mi di most a di money and tek di less. And mi mek yuh gwaan do weh yuh a do. And mi gwaan like yuh a behave yuhself and mek yuh pupa and yuh mama pay mi same way. And mi gwaan like a seh yuh change. So when dem ask mi bout yuh, if yuh deh behave yuhself and if yuh alright now, mi wi seh, "Yes, she's a good girl, man, she change and sitten," and yuh gwaan go do weh yuh waan do. But gi mi di most a di money. And yuh stop come a road come bother mi. Mi cyaan gi yuh di most a di money, a 50-50 haffi go. No, listen. But yuh nah do no work. No. And mi do all a di work. Oi, oi, oi. Mi nuh haffi do no work. If yuh waan mi, and it's another job dat mi a tek on, yuh know. If yuh waan mi fi go tell lie to yuh pupa and yuh mama, seh yes, she change. Yuh nuh change fully, but yuh kinda deh change. Yes. And yuh a try fi be a different person and yuh go a one college, go some college, anyweh di college deh, go try get something fi further. No, mi a go back a school. Mi sorry, mi a go back a school. Dat nah work, so dat nah go work. Road mi seh. So yuh waan just tek man till yuh dead? Tek man. Till yuh dead? Till mi dead. Till God tek mi. Alright. So anyway, tek him man dem. But yuh see, before yuh dead, collect him money and gi mi money, then yuh can go dead. No, it nah work so. Weh mi just seh yuh fi do? When mi dead, mi a bring my money wid mi. Yuh full a too much chatting and mi wi nuh bother mek yuh do it. So dat nothing fi do wid mi. When yuh gone a here yah da night time, mi come outta dis. When yuh gone yah so mi come outta dis and look fi yuh pon di road when yuh deh come and start run from yuh, mi start do dat. Like a seh yuh waan mi fi start do living job. If yuh waan do living job, baby, let mi do living job, a nuh yuh problem. Mi nuh know weh yuh a go sleep underneath di bed. Nuh come fi my bed. It nuh matter. It don't, dat, di place weh mi a go sleep doesn't matter. So how yuh have di heart fi come yah so deh come school? Yuh want yuh pickney dem? My pickney dem a big man and big woman. Mi nuh haffi responsible. Yuh think seh if mi, weh nuh responsible fi my youth dem, if dem weh likkle some woulda have time, a so deh waste pon yuh weh nah nuh change a change? In coconut head, yuh think seh mi woulda deh waste my time? Yuh know why? No worry bout my coconut head dasheen head. 'Cause my coconut head tall. Hello, yuh better when yuh have dasheen head, 'cause yuh a real yam head, coconut head. I don't business. Yuh have all kinda head. Mi nuh really care. So if yuh did be one a di head dem weh yuh fi be, yuh woulda be a better person today. Yuh wouldn't walk round and a give yuh front to every man. It's my front, mi give it to dem. To anybody. Not to anybody, just so. No, not to anybody, just di money man dem weh have money. Who tell yuh dat it is right to walk around and give away yuh front just like dat? Because a yuh own. And mi tell myself dat a mi mek dat rule dem. Mi tell yuh dis. Mi used to pimp out dis bwoy name Trainer. Mi tell yuh seh mi pimp di bwoy, mi pimp di bwoy, mi pimp di bwoy so bad till all. Him nah no money left. Every day mi collect amount a money mi did tek from him. And then now, yuh nuh waan see di bwoy disappear. After di bwoy get mi coochie one time, him disappear. So yuh didn't want him get it more time? No, yuh know one reason mi get di one time a through mi auntie dat. Tek mi, fi tek back mi man. No, mi auntie gone, yes. Weh yuh seh, yuh auntie did a tek yuh man? Yes. So yuh go back go tek back yuh auntie man? No, a did my man first. Mi tell yuh how it go. Yeah, one girl inna di lane name Fluffy. Yuh see Fluffy? A Fluffy and him did deh first. Then mi tek him from Fluffy, then mi auntie come tek him from mi, and then mi go back go do things wid di bwoy inna one half finished house weh him claim to seh a did fi him, but a never fi him half finished house, a did Fluffy man house. So yuh nuh have no ambition? A wah wrong? A what kinda room fi rent supply wid him go round, merry go round? Yuh tek him, she tek him, yuh go back go tek him, then him come back and tek her. Of course. What kinda tek and tek a tek each a tek? Mi deh tek man. Dat mi seh. Yuh know seh a one spoil likkle gyal. A nuh business. Yuh spoil, yuh mama spoil yuh, yuh pupa spoil yuh, so yuh feel seh nobody cyaan talk to yuh. Wah yuh mean seh yuh feel free and yuh have all right fi tek any man? Mi tek any man. Yuh going to tek man, tek, tek man, tek and tek and tek until yuh tek di wrong man, until something bad happen to yuh. If mi tek man and mi breed, mi carry di belly. When yuh deh tek di man dem and yuh go breed, wait so till mi get mi pay and plan when time mi nah come back a work come stay wid yuh, and dem pay mi half fi how long mi deh work wid yuh, then yuh breed. Okay. 'Cause dem nah come tell mi seh dem left mi in charge a yuh and mi responsible fi yuh and how comes yuh breed. Mi nah tek up dat deh trouble deh. Right. Mi really waan tell mi. Let's get our words together. I'm sorry. Mi tell yuh dis. Yuh a tek mi fi idiot. No. And mi slowly a realize seh yuh a tek mi fi idiot. Yuh have mi pon di road a daytime, a fight over yuh, deh cuss gyal over yuh. No, mi nuh do dat. Dat a ears gyal at it too. No seh ears bother. Mi nuh know bout dat. But a lie yuh a tell. Mi nuh do dat. Mi nuh mek yuh a fight over nobody. Baby. Every time yuh turn pon di road, a seh, but mi a lady tell di gyal, but yuh can't do without her. Baby. A she di best this yuh ever see. Baby, baby, wait, wait, baby. A yuh mi can't do without. A yuh a best. Yuh nah tek mi fi no idiot. Mi nah tek yuh fi no idiot. A it yuh deh do. No. Yeah, do it. If she come right deh so right now, yuh turn idiot and switch. No, mi woulda never do dat, baby. Mi can't switch. Half a mi nuh like switch. How mi fi switch? Yuh deh go switch. Mi nah switch. Yuh deh go switch. Mi would never switch fi yuh. Watch it. Okay, so mi a idiot. Idiot wid wah, baby? Yeah, yeah. Baby, a mi deh yah so. No, hold on, no, hold on, no, hold on, no, hold on, no, hold on. A mi a tek fi idiot. Idiot how? Idiot how? No chat mi and him deh yah so a chat. We nah do nothing. Yeah, who a chat? Mi and yuh. And mi and who? A wah unu deh so a chat bout? We a chat bout life. How life unfair. How di two a unu fight over money and di two a unu lose. Oh, a expect mi fi believe dat. How we coulda go on down di road. Mi tell yuh dat, yuh. No bother wid dat. Look, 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 no, we nah fi cuss, we nah fi cuss. Hello again, mi tired a dis now. Di neighbour dem tired a unu. Mi nuh. All a di neighbour dem tired a unu. Wah dis a passa passa yah for again? She see mi turn up wid mi man and dem come in. Hold on, hold on, Miss World. We nah fi cuss now. Yuh again? And yuh. Mi box yuh over inna dis, no man. And it come like yuh nuh have no manners and respect. She seh a mi a tek care a yuh and yuh fi come over here, so can mi come now so yuh fi shut up. Right. Right? Wah yuh mean? Yuh wrong from di beginning. Wah yuh mean, right? Mek mi catch mi foot, man. Mek yuh foot stay. If a ants nest yuh inna, turn up in deh, don't catch no foot. Yuh wrong from di beginning. First thing, yuh deh fight over man weh nuh want yuh. Number two, mi woulda act like him. Listen, let mi see how mi fi put dis now. Let mi ask yuh one question. Yuh a yam head? Hmm? Yeah, di back part a yam. Mi nuh care if a di skin top or bottom. It look like yuh a di whole a di yam from head to toe. Because yuh deh fight over man weh nuh want yuh. Right. Eh? Yuh shut up. Shut up fi yuh mouth. 'Cause di man nuh want yuh neither. Yuh nuh see di conversation dem weh mi hear seh unu deh hold. When him nuh see she, him talk one different story to yuh. So yuh think yuh waan lecture him too? And a same thing. Oh, hello, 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 hello. I want yuh, man. So how yuh want man and deh fight man? So yuh feel mi and a batter be wid yuh? Eh? A dat mi a seh. Batter mek it a sense. That's why mek body come tek mi fi no idiot. Him done a tek mi fi fool already. So wait deh, hold on, hold on. So hello, sir. Wah yuh name again? David. Yuh name David? Yeah. Yuh know mi? No, but mi see yuh over deh. Well, my name is Kunsi Rita. Kunsi Rita. Yes. Now, let mi tell yuh something about young girls. Yeah. Yuh see, young girls like dem. Come back over here so. See it deh? Yuh see when yuh behave dem kinda way here? Yuh see seh yuh do so, yuh do so, yuh do it too. No, no. When yuh behave dem kinda way here now, yuh will run weh him from yuh. Yuh lick mi, yuh lick mi hard, mi nah tell no lie now. Shut up. See it deh? Come give yuh one more again. See it deh now? Watch out, watch out. Hello. See, Jesus Christ. Hello, hello. Come back up here. What kinda warmonger? Oh, fine. Get deh, wait deh, wait deh. Wild hog. Wild hog, wild hog, wild hog. Hold him. Let mi go, yuh man. Mek yuh get first time pon road. Yuh can't do dat. Yuh style yuhself. Good one. Hello. Good one. Wah yuh seh yuh name again? Miss Punsi, yuh can't talk to her. Good one. Hello. Let mi talk to di young man inna peace now. Dem likkle young gyal nowadays, yuh haffi know wah yuh do. Yuh can't talk to so much a dem one time. True. Because to be a nice looking and maybe yuh deh give dem yuh money, dem will fight over yuh and damage demself. So please, if yuh cannot choose, leave di two a dem and look another gyal. Yuh have a point. 'Cause dem a damage mi too, yuh know. And yuh turn up mek woman a beat yuh. No, but what kinda man yuh seh yuh be? But mi nuh waan lick woman and go a prison. Yuh nuh haffi lick her, leave her alone. And what kinda licking argument yuh deh pon? Right now. Yeah. Yuh nuh need fi beat no woman because yuh is not a woman beater, but yuh look like a womanizer because how comes yuh wanna live double life? Why yuh waan have two woman? Yuh have a point. Yuh is di problem because yuh inna di midst. And yuh dem a fight over, and if yuh don't stop it, it nah go stop. So walk away from trouble if yuh can, mi love. And find another girl weh live peacefully and loving and kind. And weh nah worry and deh thump thump yuh every minute. Yuh understand? Yuh have a point. Because all dem a crosses yah. When mi tek up work bout seh mi deh come tek care a now. Every minute mi haffi come pon road a part dem. Deh fight man. And dis a kinda relationship yuh want, mi love? Mi nuh want it. Alright, mi son, yuh need fi gwaan and find a different girl. Alright. And stop tell da one yah seh a she yuh love. And when yuh see da one, yuh tell her seh a she yuh love. It a cause problem, conflict between di two a dem. Yuh understand? So, right away yuh can see seh yuh is di problem again. So yuh haffi go deal wid dis a situation and mi cyaan deal wid it fi yuh. Yuh Miss Jamaica. Why yuh Yes, Miss University. Why yuh a fight over a man weh a nuh fi yuh and it is not yours? Yes. Why yuh deh pick up things weh yuh cannot manage? Look pon dis strong young man here. Look how yuh skinny and maga. Can yuh manage? That. Can yuh manage? Mi can more than lift up dat if yuh just let mi go, mi show yuh. It nuh heavy. Mi can more than angle it. Yuh know who mi? A lift up yuh deh talk bout. Anything weh him have deh so or anywhere, mi can tek dat. Hold on deh. Hey, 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 hey. Put on clothes pon di word dem weh yuh deh talk. Because mi know seh yuh cyaan manage dem a kinda strong body man yah. Yuh wi, guess what yuh wi do? So who tell yuh dat? Yuh wi dead. Mi nah dead. Yuh understand mi? Mi nah dead. A so unu likkle young gyal gwaan boast bout unu can manage dis and unu can manage dat, and when it come to di test now, unu lose. So be careful how yuh deh talk round dem kinda champion yah. Champion? A champion dat a fraud. Mi done wid dat. So why yuh love di fraud? Why No, mi nuh love him again. Yuh see, at first, mi used to be a yamhead, mi used to be a idiot. Yuh see, a now, mi stop be a idiot. Why yuh fight over, Gwaan if yuh want, gwaan. over him fi yuh nuh want him? Exactly. Wah mi a fight over? Yuh know seh mi nuh have sense. I gwaan tek yuh advice and listen to yuh. Yuh can gwaan wid she. She done wid mi, she Mi done wid yuh fi true. Come here. Gwaan wid dat. Gwaan wid him. Yuh cyaan believe it. Yeah, mi idiot. Baby. Mi nuh want yuh to come baby mi. Yeah, idiot. Mi listen to yuh now. Mi a sense. I gwaan be myself and tek mi education and go back inna school. Yuh did a good job. My father need fi gi a bonus. Mi nuh want nothing from yuh father, yuh know. Mi a tek care a yuh for free. Oh, for free? And a nuh yuh father deh pay mi. A who? Yuh mother sell pon di beach. Oh, we know dat already. She sell pon di bridge up on di beach, and she always pay mi secretly, but yuh pupa gi mi some money sometime. Now and again, but don't talk. Mi nah talk. Mi nuh have time fi dat. Right now. Anyway, mi want yuh fi tek yuh book. Yeah, mi tek mi book. Start have manners to yuh mother and yuh father. Right. Respect dem. And be a disciplined child. Have some home training and stop cuss off yuh mother. Please, mi a beg yuh. Bad blessing wi tek yuh. Well, mi a go uplift it. Mi a go behave myself now. Weh yuh go uplift? When di bad blessing deh done a tek mi. Yuh a go uplift di bad blessing when it a tek yuh? Yes. Anything weh word one day, mi nuh business. How happen? Gwaan down inna yuh yard, please. 'Cause mi Next time, nuh hold mi hand so tight neither. Nuh hold mi hand so tight neither. Mi cyaan. A nuh mi a talk to. Hey. A yah, a yuh mi a talk to. Mi nuh fraid a yuh again. Yuh nuh fraid? Yuh nuh bad. Yuh nuh fraid a mi again? No. Yuh nuh fraid a mi again? No. Yuh nuh fraid a mi again? No. Eh? Yuh nuh fraid a mi? Yeah, welcome to the end, but not the end of the content. But please remember to like, share, subscribe. Anyway, I want to big up the main sponsor, Cynthia Reid. Big up yourself. All right, now let's big up some other people now. We want to big up. Big up Mother Flex. Big up Empress G TV. And remember, go over to Empress G Popeye Making a Difference Foundation. Please subscribe to that channel. We are helping people over there. And big up Oxtail, big up Active, big up Delroy, big up Simon, big up, oh Lord, big up Ben Boa, big up, there's a lot of people. Next time mi a go big up everybody, mi just write down a name. Mi just try to memorize who inna mi head right now. Peace out.